Входит и уводит, короче, вот от своих корней, оно всё равно вредно. Иштта. Цундела дика ца тиллинарх суна а ца тиллина, аса а вон тиллина техкина. Сайн къомах йоцуш волу цераш уьй. И моё имя мне нехорошо дали, и я следующему поколению там неправильное имя, там, имена дал некоторым. И когда-то на ком-то, если это не остановить, не поправить всё, всё равно это вредно и это зло. Я понимаю, что там в знак уважения, там свой друг у кого-то или у кого-то какой-то в жизни какой-то случай был, кто-то какой-то там иностранец спас, помог, или очень хороший человек был, и вот его именем там назвать, или именем какого-то хорошего человека там назвать, я не знаю, там из 10 одного или из 20 одного. Это неплохо, как бы, допустимо, там, приемлемо. Но когда все имена твоего народа, они вытесняют, их вытесняют имена чуждые, хоть там они золотые какие бы ни были, из золота, там, я не знаю, из каких-то там, вот этот нур Аллаха, короче, над ним как бы не светился, над этими именами. Хотя, если мы ковырнём, посмотрим, мы понимаем, что эти все имена — это арабские языческие имена наши вот. Не чеченские, исторические там, наши как бы имена наших предков, которые вот от своих названий там, от каких-то названий птиц там, растений, цветов, животных или ещё каким-то образом давали, да, там природу, ну, природа там, я не знаю, вообще мир окружающий. Вот не наше, а то же самое, только арабское там какое-то. Ну что такое, например, какой-то Абу Хурейра, папа кошек? Чё это такое вообще просто? Что такое там Абу Бакар, отец молодого верблюжонка? И чё, какое в этом благо? Что? Я понимаю, если у тебя какой-то кумир Абу Бакар, там из 20, 30, как по мне, вообще из 100 одного можно там кого-то назвать в честь своего кумира, какого-то человека, которого ты уважал там или по каким-то его поступкам уважаешь. Хотя никто вообще из чеченцев не знает, чем занимался ни Абу Бакар, ни Умар, ни Али, ни Усман, ни сам пророк Мухаммад. Вообще не в курсе. Мы вот тоже вот-вот учимся всему этому, что там происходило, чем эти люди занимались. Опять-таки же, там утверждение, утверждать, что это вообще эти люди были или там они действительно-то, это нету там варианта, потому что это до того там враньё, до того, короче, ложь на лже, да, лжец на лжеце, что ты не можешь никогда чётко не сказать, как бы вообще, тем более вот это их менталитет, короче, вот это вон в Палестине, когда всякие фейки какие-то показывают, вот эти вот цыгане, где что хӀуманаш, да, вот это вот, да, противно даже это, да, вот, и чтобы вот это общество ему верить, оно действительно там какую-то правду, достоверность несла в себе. Это себя не уважать, верить вот этому всему. Поэтому там в этом всём дерьме копаться и их, короче, правдивость, достоверность там их вот этой информации, передачи, абсолютно ты, никто, короче, не сможет никогда найти что-то там там поистине, там, ну, истину какую-то в этом. Вот то, что они передают, вот как они это передают, вот когда ты это начинаешь разбирать, то ни один чеченец не назвал бы вот этими именами ни своих, ни детей, ни племянников, ни внуков, вообще никого. Вот такая ситуация. Так, гӀузар. Бля. Хочу. Так, всё, на, со сайга аш нормально, не то что сайга, аш цхьа динан тӀе палца бийца, да, ас шу бохуш ма да. Ну, сайн хьоьга хаттар ду сайн. Откуда они знали это, то Хьажа, бу ца деш, хьо маьрша вогӀийла, селхана а хьоьца нормально вистхуьлуш. Хьоьца, например, хьоьца чучу етташ вуй, цуьнца али шу яци сон ца дай, хьо ахь долин дари тоже. Со хьоьца нормально вистхуьлуш вара, хьо рес сел. Вот ца безбородый бош, ца хӀумаш дийца волавелла. Безбородый, ахь до, я вас в раю, хӀун дин бохуш, и хӀума хьо дийца волавелча, ас хьуна пример ялира, цигахь безбородый, беши. Со безбородый ву. Чему ты вообще это, ну? Хьо безбородый ву ца бах, хьо, короче, ахь хӀун дин, я вас в раю буду, в ад вас приходить, ца хӀун дин, мин дин бохуш, ца вообще дурковать деш къамел деш ву. Дурковать деш, аш динан, примерно, пайхамаран, хӀинца ахь бах, откуда они всё это знали, бах, примерно, хьажа, примерно, нормально паник что йолуш, къамел дала. Хочу, как тебе сказать, ваш газа яц паник шахла. ТӀаккха, примерно, хӀинца кху чу веача, тӀаккха, короче, из чу ваца вай в мужском роде цунах, чтобы о нём говорить, хӀума яц. Нах бита, хьо соьга иштта суна тӀехь сконцентрироваться дин. Мегаш ду тӀаккха. Мегаш ду, вайшин гӀоля ду дац, примерно, вайши ши кхузара цхьана городера ву вайши, вайшинге хьош кхуза городера наха а бу шорта, примерно. И цу нахе, короче, хӀун ду дац а хаийта интересно, хӀун Ӏайна хир ду, наверное. ХӀинца примерно, хӀинца 5-10 минут, хӀинца 5 минут назад дуьйцуш Ӏаш ма ву, откуда они всё это знали, и хьадисаш, из вож бохуш ву. Примерно селхана ахь уьш выбрать йина долу там 53 года, 9 лет бохуш долу. И хьадис тогда, почему ты именно этот хьадис выбрал, если ты не можешь знать, что было в те года? Ты вообще-то ты правильно говоришь, ты не можешь это знать. Почему? Потому что... Ну, я, видишь, я щас пытался дай сказать, да, со вицвала, да, или там всё. ХӀинца аш дуьйцу ма дуьйцу, примерно, почему иштта вуьшта олий, хьажал. Цу хенахь хӀинца Къуръан чохь иштта масара къатто хӀара дуй аьлла яздина дарий даций, цу хенахь пайхамар вара. Хьажал, пусть даже 100 шу дӀадаьлча, 200 шу дӀадаьлча, 300 даьлча, даже чуть больше даьлча, это могло ещё как-то работать. Достоверного хьадис бац, Коран мы не трогаем, это вообще в Коране сказано, что это не обсуждается, да. Коран — это единственное, что не смогут и не смогли исказить, да. Библию, Инджиль и Тору исказили, а хадисы исказить — это вообще проблем не будет. Хадисы начали писаться где-то через 20-30 лет после того вообще, уже всё. Кто тебе сказал, что Коран нельзя исказить? В Коране это сказано, и мы все мусульмане в это верим и видим, ну, что это не может быть этого. Если уже там не совпадает, потому что он записан в 36 и даже 37 версиях. Он существует сегодня. Так, уже совпадение ма ца хуьлу цунна исказить ца дало боху. 37 версий. Хьаъ, для начала вы должны нам показать все версии, и что именно там не совпадает. Ну, ты видишь, интерес хьаяларе, ты бы все версии Корана бы посмотрел бы, почитал бы, в интернете ознакомился, смотри, прям, дай мне на их противоречия посмотрел бы. Да, я то, что хочу сказать, скажу, и потом мы, короче, обсудим 37 версий. Хьажа, примерно за эти, короче, 100, 200, 300, 400 лет после этого цаьрга исказить дала дела примерно. Аш дуьйцуш долу, и боьха долу хьадисаш, уьш вообще просто тӀедиттина ду цара. Первый из дин дӀадаьржинчул тӀаьхьа, ты чё думаешь, хӀинца аш дуьйцуш долу и хӀумаш, Цу нах, короче, иштта тӀе а дуьйцуш, короче, иштта дина строить дина, дӀахӀоттийна ду моьтту, примерно, по Корану судить де аьлла, по Корану, кхетий, по Корану, по хадисам деца аьлла. Хьоьга по хадисам иза де аьлла, в Коране было бы написано, кхетий, так, что ничего не судится, кроме как Кораном. Иза цхьаъ ду. ШолгӀа далахь, короче, иза цхьа неприятный, цхьа темаш кхоьттуш дара шу, цхьа женский цхьа темаш, короче, типа, иза бер ду бохуш, хӀинца иза, типа, и тема, хӀинца ахь аьлларг дуй, иза вайшинга разобрать дайта, второй ниг на второе дита. Давай, давай. Ас до конца чекхъяьккхина яц мысль. Со хӀу ала гӀерташ ву, хӀинца как бы, что бы вы ни пытались, как минимум на данный момент дуьнен чохь официально 200 миллионов нах бу наизусть примерно Къуръан хууш, а неофициально хьайнах бу примерно, да. И смотри, какие бы, чё бы, какие бы вы там хадисы, там, даже оцу Къуръан чохь аьлла ду шуна, аш именно, короче, цхьа дешнаш исковерка дан хьаьжча, далин, хӀуй, далин, короче, аят, суранаш ду шуна чохь, Къуръан чохь яздина даийтина Аллахо, аш даже шайга агӀор аш кхетармехь иза аларна, всё там предусмотрено, хӀинца аш даш долу къамел дуй. Цундела бац, хӀинца 5 минут назад мы не могли этого знать, бохуш Ӏаш ву, а откуда ты мог знать тогда, ты, Вендетта, вы могли знать именно это? Объясняю, объясняю. Я тебе это ответил, я тебе объяснил. Микрофон. Ты не можешь никак этого знать. Давай. Къамел дина. И ещё ахь къамел деш хенахь цхьа шум хуьлу постоянно, цхьа хӀума хьекхалуш санна, вистхуьлуш хенахь. Хьо цхьана дуьйцуш вала новкъа или куртка хуьлу хьуна тӀе, не знаю, гӀовгӀа хуьлу чу. Ас кху чохь хӀинца аьлларг хӀун ду хаьий? Судя по вот менталитету этих людей, вот их Бен Салманы, их вот это рабский нрав, их всякие ложь там, всякие, короче, вот эти приёмы, там, убежать от каких-то, от дискуссий, там, от ответов. Вот это вот всё лицемерие. Судя по этому, я примерно делаю вывод, что на протяжении веков там всё, что угодно происходило. Это. И я могу ссылаться только на то, что они утверждают, хӀара достоверно ду бохуш. А достоверно сегодня официально в исламском мире считается это Коран и Сунна, именно там то, что подчёркнуто, то, что известными этими потом отшлифовали они, да, всякие Албани там и прочие, которые сказали, что эти хадисы достоверны. Цхьа а шеко йоцуш. Там с цепочками, с иснадами и так далее. И вот в эти достоверные хадисы как раз-таки входит этот возраст и этой девочки, и возраст пророка туда входит. И в то, что гӀиллакх, кху чохь цхьа гӀиллакх дуьйцу, и вообще гӀиллакхан, уьш вообще хьожа кхетта ца хилар туда входит. И хадисы, которые мы здесь читаем, озвучиваем, мы никогда недостоверны. Даже если он недостоверный или сомнительный, кто-то это начинает о нём говорить, его сразу подчёркивают, что этот вот такой там достоверный. Или, например, хадис, где пророк помочился в горшок или в кувшин ночью, почему-то не вышел, там в горшок куда-то помочился. Потом его служанка взяла, выпила эту мочу, и он спросил, когда утром, где надо вылить, короче, там моча мою, почему-то этой женщины, у которой он там ночует. И эта женщина говорит: «Клянусь Аллахом, я выпила это». И он тогда рассмеялся, что были видны его коренные зубы. Вот этот считается таким не совсем достоверным, но даже те, кто сказали, что он не совсем достоверный, все исламские эти богословы, хренословы там, вот эта вот шайка, они все подтвердили, что в этом хадисе благо. Потому что всё, что исходит от пророка, волосы, моча, слюна, во всём этом есть благо. И потому что там есть другие хадисы, где о вот этих волосах его, там каких-то ещё отходах, там туда-сюда. И вот так вот эти весь вот этот вот джамаат из этих учёных, он говорит, что это как бы, ну, он за благо, да, цу хьадисо даже и дийцича. Хотя там вот часть из них говорит, что сомнительные, два какие-то передатчика среди них есть. И здесь это озвучивается. Кхетий? А достоверный, сахих аьлла дуй цара билгалдаьккхина. Это уже всё, то есть это как Коран. Вторая книга после Корана. Коран, это не как Коран, это вообще не как Коран. Хила йиш яц, хьо Къуръан чохь уже хьаба, это не как Коран. Ибрахим. Ну, Коран чохь вообще-то, Коран чохь вообще цхьа хьадис, короче, къобал ма Представь, да, соьга ала ма элира, если до этого тоже иджлис, хӀуй, цара полцна. Иши цара исказить, хочешь, хьадис исказить, вариант яц ба, это вполне возможно, потому что это не Коран. Из первое время леладала делла из по хадисам нормально, хаза цӀена хьадала делла из. Это Коран вообще при пророке не записали. Записали после пророка. Понимаешь? Опять по их источникам, опять всё туда уходит. Ну вот именно, вот и хадис. Цара аьлларг, то, что они сказали, недостоверно, цунах теша веш ву, и юбкаш йохьуш лелаш болуш вац и Ӏарбой. Цхьа нах йоцуш, цхьа эш буьтуш лелаш. Хьайна иштта встречаться дийна хӀуй иза. Дуьнен чохь хьуна гина хир бу уьш. Вот уьш бу-кх и Ӏарбой. Вот цара хьадийцинарг, цара хӀара бакъ ду аьлча, и бакъ ду ала деза ахь, цара хӀара харц ду аьлча, хӀара харц ду ала деза. ТӀаккха хьо ву-кх и, получается, и бохург, потому что хьо цара иштта оцу хьадисехь иштта яздина ба, ас хьоьга даже самый достоверный ду бохуш долу хьадис юкъехь не может быть всё достоверно ба. Плюс это специально так, если бы это было бы достоверно, цара специально уьш изучать дайча болу нах хир бац, Къуръан изучать дайча нах. Ну, видишь, твои претензии не ко мне, твои претензии не ко мне должны быть. Ты должен, ну, хьажал, я же не богослов, я не богослов, я наоборот критик. В данный момент я критиком выступаю. Я не богослов. А вот наоборот, задача богослова, если он действительно ревностно относится, особенно, что говорит, ну, или сторонника, да, вот этой защиты там религиозных убеждений, наоборот, в интересах твоих, ваших, чтобы самое то, что для них в жизни главное и святое, чтобы его полностью как надо отточили. И вы должны все обращаться вон туда, к Димашкиным, к Фаузанам, потом к Фулейджам, ко всяким этим Баасам, короче, и так далее. Цига обращаться. ХӀара хӀун ду, хӀара дӀадаккхал кху юкъера. ХӀара недостоверный даг дӀадаккха, хӀара дӀадаккха аьлла. Вы там должны разобраться. И всё, тогда у нас дӀаелла вай, цхьа проблема. Даже, хьажал, примерно, даже сам, даже как самый, как тебе сказать, даже представить, ой, цхьадерш, что язин хил, язин хил болу наха, от того, что они были праведными, это не равно тому, что они были безошибочными. Это и потому что это хадисы, а не Коран, там могли быть ошибки. Вот тоже тебе ответ полностью логичный. Ты логичный, я не знаю. Дело в том, что ты это просто обычный какой-то, вообще хьайн жизни Къуръан ца деш, я хьадис ца дош, я элементарно вот, и что такое сахих хадис, и хӀумаш вообще понятие яц. И ты от себя сейчас, потому что я это, и ты от себя сейчас зашёл, что-то говоришь, мне вообще с тобой у меня, ну, вообще проблема яц. Вообще, вообще проблема, проблема, хьайн сюха, цӀа чекх ца волита, хӀу аьлла, чекх ца волита. Проблема хьайн сюха, кто говорит, что вот хӀара утверждать деш, хӀара сахих, достоверный, хӀунадин, кто скажет, кто будет гордиться своим происхождением, то есть нация, пусть хӀунадин укусит коренными зубами, пророк вот так сказал, и вы точно так же должны полностью это говорить. Так вот, потом саг хьалгӀоттуш шен хазахетта, и цунна ларам беш хьалвуьйчу валахьа, хӀунадин хьайн жоьжахати чохь цӀа кечво, жоьжахати цӀергахь меттиг кечвойла. Бохуш долу хьадисаш, бакъ, хӀинца гойн, опять, видишь, ты. Ваша хьадисаш санна. Маршалла ду шуьга массаьрга, маршалла ду. Цхьа а эр дара ас цхьана ши секундехь собар дайшта. Хьажа, хӀинца и хьадисехь, оха чохь доьшуш долуш, оха чохь придумать деш ду, иштта кхийтира со. Хьо тахана хьо дуьнен тӀехь 200 миллионов бара ву хьафиз. Оцу хьафизаш дуьхьал волуш ву хьо вуй, и хьо дуьнено къобалдеш долу хӀума. Хьафизаш Ӏамош деш хьадисаш дац, собар, собар, алита, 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 алита. ТӀаккха цкъа Костецкий волчу, Сацателинский волчу, да, Турция хьожа нах бу хаттар жоп бу, самолнаш. Цаьрга чу вана иштта, цаьрга и разборка тоьххий аша, боьхамаш ю. Бама, бах, хьафизаш Ӏамош дерг, элементарно, иза ца, Къуръан ду цара Ӏамош дерг. Собар де, дас, бадуан, бадуан. Ну, гой, сан ответ, хьан вопрос, как деш, ответ дели хьуна. Дели, дели. Не, не, цо хьоьга иштта бах, цо хьоьга хьафизаш, вообще, хьо гой, хьан иза понятие яц. Яц вообще. О дуьнен чохь сунниташ бу, шииташ бу. Сунниты, сунниты. От слова сунна. Сунна — это изречение, сунна — это основа на изречении пророка Мухаммада, на его изречении и его каких-то поступках, делах, которые передавали его сподвижники. То есть это и есть сунна. И если ты суннит, ты следуешь, значит, следующий этой сунне. Понимаешь? А если ты сунне, хадисам, то есть не следуешь, то ты коранит, только в Коран, если ты веришь. Да, я знаю это всё. И с коранитами тут вообще ни у кого проблем нету, потому что коранит, валлахӀи, цхьанна сага новкъа саг вац. Хьай эцу Къуръан тӀехь дерг деша а доьшу, хьай дӀалела ву хьо, хьайна иза лела а деш. Когда ты полностью суннит, вот тогда начинается эта проблема. А ахь буьйцуш болу хьафизаш, они все сунниты. И эти все сунниты, они поддерживают эту сунну, понимаешь? И вот ахь буьйцуш болу кораниташ, которые сунну не поддерживают, церан коьртош даха деза бохуш, царна дина фатваш ду. Хьо коранит ву мила? Коранит ву я просто мила? Бусулба стаг ву-кх со, пайхамарс лелийначу агӀор дин лело лууш, бусулба ву-кх со. Хьо Бухари, Муслим къобалвеш вац, вац? Со Къуръан тӀехь дерг ду сан приоритете уггар хьалха. Ну, Муслим, Бухари дӀакхуьссуш. Ас нах къобалбеш бац, кхета. Всё, всё, сан Къуръан ду главный дерг. Это всё. Со нах цхьаммо хӀара учёный вуй, хӀара дуй, важа ду бохуш ду. Со иза хӀума важа да, даже хӀунда аьлча, Маьхди ваьчу хенахь, цунна дуьхьал бер берш иштта имам. Ну, кхин цхьа хаттар дара, ца хаьа суна, я Маьхди ву, я же не закончу, я же не закончу. И хьо хьаьнга ладугӀуш ву, хьан Ӏелам стаг мила ву, алиш ву я? Со Аллахо Къуръан чохь яздинчуьнга ладугӀуш ву. А прямой хьоьга хьалуш ду цо, дуй? Къуръан ду-кх вайн масала. Ну, хьажа, хӀинца хӀара всё равно нийса дискуссия хир яц хӀара гӀуза. Яц, яц, хӀара, хӀунда хир яц? ХӀунда хир яц? Признать, хьо, признавать. Хьо Ӏелам стаг вац. Хьо тебе, ши-ши ма вац, хӀара вообще святой Кирилл сан кехча вац. Кхета со, хьажа, ахь кху чохь дерг про жим ладоьгӀча кхетар вара кху чохь хӀун дуьйцу, сиха а ца луш. Ты берёшь, хьайна цхьа ца хууш, я раз, я юкъа иккхина, аш хӀун аьлла хӀара ву. Потом хьоьга дӀахӀеттича, хьайн Ӏелам стаг вац цхьа. Хьо Ӏелам стаг вац. Ибрахим, со чохь цхьа коммент язош, примерно. Ахьа, короче, Коран чуьра, ахьа Коран чуьра, короче, дерг Аллахо бохучу агӀор лелаш ву хьо бан, хьо Коран деш вац цхьа, понимаешь? ТӀаккха цхьа эрна, хӀинца эрна вай иштта вовшах цхьа хӀумаш дуьйцур ду кхузахь, оьгӀаз оьхуш цхьа хӀума. Просто аша совцу ду, цундела шу лаца кхето, аша шайна цхьа идеологи шайга тӀелацица лаьа шуна, как бы, а я этого не собираюсь. Ца лоций, хьажа, свободне, свободне ца хьажа, вай муха ситуацию хаьа, хьажа, вай къам полностью цхьа деградация ю вайн дӀайоьдуш. Хьо по возрасту иштта, жим помладше ву хьо. Хьуна иштта ша процесс дика тӀаьхьа ца кхуьу хьо. То есть ша долу вай гӀиллакхах дӀадохкуш, вай ша долу хӀокхуза цхьа нах юкъа буьйлуш, шичан маркхеттаг, хӀун аьлла, боьха гӀиллакх, Ӏадат дуй, шича яьлла мегаш юй, цхьа хӀун, то есть цхьацца ког боккхуш ду, тӀе дӀа тӀедуьгуш ду. Потом 14 тысяч, вот как ты, таких других наших соотечественников, хӀинца хьо ваха а ваьхьна, цхьана Сири чу кхуьйсуча, хьо суна новкъа ду-кх иза, хӀунда аьлча хьо кхоссавий, хьо сан къомах ма ву, ты один из этих, кто должен наше государство, нашу нацию полностью продолжать. Хьо сан 14 тысяч ваха а ваьлла, цхьана Сири чу кхуьйсуча, и йоккха удар ма ю иза. А цига баханаш, 14 тысяч? Почему? Цига баханаш, цига 10 саг бен ца вахийтинехь а бохург ду сан. Цига баханаша уьш галбевлла бац. Уьш хьадисашна, аяташна тӀе а тевжина бахана бу цига. Кхета хьо? Уьш просто так шайгара цхьа хӀума дага а деана, цхьа Ӏовдал болуш бахана ма бац цига. ТӀаккха хьо иштта чу а ваьлла, суна хӀара хьадис ца оьшу, суна хӀара оьшу, хьоьца вообще проблема яц. Хьуна хӀара хьадис, важа хьадис, хьайн дехьа-сехьа, Ибрахим, вистал мегаш. Хьайн дехьа-сехьа перепрыгивать деш, хьажа, хьо дехьа-сехьа перепрыгивать деш, хьо дӀавоьдуш ву, хьо новкъа вац цхьанна. А проблема в том, что искренне, полный тӀе а лаьцна лелош берш буй, царна юха удар йийр ю, юха а, уьш а юха а догӀу Палестина кечйеш и, кхечанхьа кечйеш и, цхьана теракташна кечйеш и. Вайна и оьшуш дац, вайгара мохк хьабаьккхина. Вай цхьа къам ду, вайш культура, вайш уклад долуш. Первый беци, Штефан-плаца масонаш болча хилийла. Вайш уклад ю вай, вайш культура ю вай, вайш мотт а бу вай, вайш истори ю вай. Мумкаш вац, бац, сони нагӀо. Мумкаш вац, вац, жим грипп кхетта, со хьан гинча. ХӀа, суна масонаш болча, Ибрахим. Со первый бецеркехь ца хилла, кхечанхьа гам гина суна цаьрца масон. Ну, цаьрца пересекаться деш, цаьрца связь хилийла. Со ву-кх масон, кехат долуш. Вообще дац, хьо вообще, хьо масон ца, хьо даже ма ду. Со кехат долуш масон ву баха. ХӀинца го, аша полностью хӀара къамел уже галдолуш ду хӀара. ХӀара къамел галдолуш ду, хьуна просто объяснить деш ду кхузахь дерг, хьажал. ХӀара ситуация хьоьца кхузахь цхьанна проблема. Вообще, ты там хьайн волчуьнга хьайна лаахь хьадис леладо ахь, хьайна лаахь достоверный хьадис къобал ца до ахь, до. Не проблема, пока не проблема, хьо полностью тӀехаийначул тӀаьхьа, хьуна и коьртачу чудиллинчул тӀаьхьа, тӀаккха бен кхетар вац хьо, дац, достоверный хьадис бохург хӀун ду шадерг, тӀаккха уже поздно хир ду. Ну, вай кху чохь дуьйцург хӀун ду, цхьа жимма а цуьнан понятие, кхин верг царна объяснять деш ду, хьажал, хӀара кхуьнан последняя остановка хӀара ю шуна. ХӀунда аьлча полностью сунна хьо лелош вала. Ахьа вукхо пайхамаран сий тӀе кхуьйсуш, дин салам цо Аллахьан тӀе дуьйцуш долу къамел хеш ма ву тӀаккха, если хьо просто всего лишь цхьа донести дан гӀерташ вала. Если хьо Аллахьан мостагӀа вацахь, тӀаккха иштта боьха къамел, оцу цомгуш саге къамел шун дайтара тӀаккха салам оццул датта ву. А хӀунда дан деза ас цунна, хӀунда дан деза? Араваккха веза просто хотя бы тӀаккха дӀаелле, дӀа арадаьлла, жима а да, человечность яц вайга. Хьажа, задеваться бойца хаьа. Пример, цо хӀумаш дуьйцуш, нах эга баш, цунна тӀекхача хьажа, чувствуешь, суна цо и муха дуьйцу, цо и муха дуьйцу, оцу хьадисашний, оцу цхьадолу аяташний царна тӀе а тевжина дуьйцуш ду цо и дуьйцуш дерг. А хьуна аятехь хӀун тӀедиллина ду хаьий хьуна, цхьа Аллахьан дуьйцуш хьайна цхьа гича хӀун тӀедиллина ду хаьий хьуна хьуна аятехь? Понятие ю? Хьуна цо ала, шу и къамел шуьга ца дайта, шу сацдан, примерно. Дац деш, дац деш. Хьоьга хӀун аьлла хаьий хьуна аятехь? ХӀан-хӀа. Хьоьга аятехь аьлла, нагахь санна шу Далла тӀе хӀумаш дуьйцуш, цхьаъ луьйш шайна хазахь, царна юххера дехьа довла, цара кхин къамел доладаллалц. Цара кхин къамел долийначул тӀаьхьа юха а царна юкъа а бахана, цаьрца диста а хуьлуш, ӀатӀа мегар ду шуна, аьлла хьоьга аятехь. Мегаш ду. Ну, аша и дийца а дуьйцуш, нах терго ца еш, цхьа ца олуш Ӏийр бац боху, бакъ дац шуна, примерно. Шу шайн луъург дийца а дуьйцуш, примерно. Иштта шена ца хуучо цхьа дуьйцур ду-кх, хуучо, ца хуучо. Иза кху чохь, хьадийцар яц. И оскорбление шуй, даже там аллахский, пророкский, суна дика ца хеташ. Я тоже против этого. Но дело в том, что и оскорбление еш верг вуй, цунна нанний, йишинний, хӀун аьлла, йоӀанний, денний кху чохь мел еш йолу боьха бага юй, иза как бы в ответ чу туху цо дӀахьа а хьой. А цигахь муха ду хаьий хьуна, нагахь санна хьо бусулба сага а волуш, хьо бусулба сага а волуш, ахь нагахь санна пророкан тӀе, Аллахьан тӀе цхьа хӀума алийтинай ахь бусулба воцчуьнга. Нагахь санна и спровоцировать вина ахь цунна олуьйтуш дуй, и хьуна къа хуьлуш ду-кх цунах. Потому что цо эр дуй хууш, и провоцировать веш вуй, и хьуна хуьлуш ду боху иза. Ас ву замедина, хӀинца хьо воцчунна, даже кхуза немецкий хуй, я и цхьа Ахмадич бу бохуш болу, цаьрца иштта эфире хьалавуьйлуш, короче, вуьйш оцу формате тоже иштта тӀаьхьахӀиттина болу, оцу нахана чу хьалавуьйлуш иштта къамел до ас. Ас цхьа шовза, кхуза шуьца къамел дича, суна цхьа ца хаьа, и хӀара, важи алам олуш, ну, до того чӀогӀа уже нервничать. Наш бакъбаханай нийса. Ну, это политика, во-первых, не моего государства, а во-вторых, я там не был и с ними связи не имел. Ответ некорректный. И это говорит отсутствие у тебя знаний. Отсутствие у меня знаний, потому что я с ними не был связан. Вот из-за этого, как я могу тебе Ну, что-то сказать, видишь, правильно ты или сейчас неправильно? Ца лично хьайна, короче, иштта. А я тебе не про это, хьажал, хеш вуй со? Хеш вуй со, хьажал. Вот я тебе хадис достоверный. Хьажал. Ан-Насаи 3561, Ибн Хиббан 1617. Запоминаем, кому действительно интересно, записываем и потом проверяем. Повторяю, Ан-Насаи 3561, Ибн Хиббан 1617. Хадис достоверный. Также Ас-Сильсиля Ас-Сахиха 1935. Можете там проверить, что я это не от себя придумал. Достоверный хадис, который приводит тафсирщик Касир к аяту, к суре, ну, про джихад. ДӀадоьшу. Саляма ибн Нуфайл рассказывал: «Однажды я сидел с посланником Аллаха, мир и благословение ему Аллаха, и какой-то мужчина сказал: „О посланник Аллаха, люди отпустили своих лошадей, сложили оружие и сказали, что нет джихада и война закончилась“. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повернулся лицом и сказал: „Они солгали. Сейчас пришло время сражений“». Шозза аьлла ду цигахь: сейчас. Вот сейчас, сейчас пришло время сражений. «И не перестанет группа из числа моей уммы сражаться за истину». То есть группа из числа уммы не перестанет сражаться за истину, и отвернёт Аллах от них сердца некоторых людей. И пропитание их будет за счёт этого. То есть вот эта группа, которая воюет, их пропитанием будет их трофеи, то, что они будут забирать у кафиров. И так будет до судного дня, пока не придёт обещание Аллаха. И в конях есть добро. Ещё раз повторяю. И так будет до судного дня, пока не придёт обещание Аллаха. То есть, вавиш, Махди, Иса. До судного дня вот эта группа не перестанет делать джихад, и пропитанием их будет то, что они будут отбирать у неверных. И в конях есть добро до судного дня. И Аллах внушил мне, что я скоро покину этот мир, а вы последуете за мной группами, бьющими друг друга по шее. И центром мусульман будет Шам. Вот это достоверный хадис, который там тафсирщики приводят к аятам про джихад. И вот этот хадис, ну, дебилы, это грубо будет. Просто люди, которые не понимают вообще, сидят: «Да я иза жуьгташа яздинера, там, шун, вы не знаете, что здесь написано, не написано. У вас вообще понятия нету. Вы где-то там у себя сидите, вы где-то там у себя сидите, я сейчас не о тебе вообще в целом, а вот вы где-то там у себя сидите, можете там что-то как бы делать моральные выводы, нравственные, полезное что-то, выборочно как-то. А люди, которые полностью в это входят искренне, Им вот это предписано, и поэтому 14 тысяч человек, женщины, дети, семьи свои куда-то ведут, в Шам уходили. И просто так, когда потом говорят, дӀаяьккха, это как специально их там обманули, там туда-сюда, какие-то там жугти хадисы, жугти какие-то эти, иштта Ӏеха бина дӀабигирий, туда-сюда. ХӀан-хӀа, уьш Ӏеха бина дӀа ца бигна, шу ду цхьа а хӀума ца хаьа шуна, хӀокху чохь дан ма ду иза. Здесь это и вообще есть. И тема сен юьйцу, а вообще хьадисаш вайша ма уже дийцина. И тема, из ю, и тема, я там вообще без понятия. Из ю и тема. В чём вопрос тогда? В чём вопрос? Проблема в том, что у нас проблема в том, что у нас проблема не ты, не другие, кто могут, что хотят выбирать, что хотят не выбирать. У нас проблема, когда человек искренне начинает этому следовать, то он полностью подвержен вот стать тем, кто вот здесь прописан. И туда же входят и браки двоюродными сестрами, туда же входят и педофилия, туда же входит и похищение людей, то есть за выкуп, потом захват рабов, захват наложниц, изнасилование наложниц. Это все туда входит. Поэтому, когда он в Шам они переехали, и там делали джихады и захватывали езидских девушек, не то что езидских, а просто вот разные джамааты, да, например, Джабхат Нусра против Даиша воюет. И они друг у друга захватывали женщин и брали их в наложницы. И это потому, что здесь им предписано вот так вот, а не потому, что они галбевлла хиллай, цхьа хӀун хиллай. Вот в этом наша проблема. А ты сюда зашёл, и с тобой о чём-то спорить. С тобой вообще не про... Ты можешь хьайн луъург лелада, ца лелада, хьо полностью цу чу вахана вац. А даггара цу чу вахана, цу чу верг, это из ю проблема. ХӀунда аьлча и хир ду в итоге. Мы здесь предупреждаем наше общество. Хьажал, со а хилла оцу, со ма хилла жамаӀатча. ЖамаӀатча хилла ву со, да. Я знаю, что там внутри они говорят, как пытаются. Вообще обычный обыватель вац, и вообще джахил ву. Уьш вообще цхьа нах ца хеташ дац, цхьа уьш цхьа джахилш динах ца хеташ, цхьа иштта бу. Даже до тӀом боьдуш, цхьа партизанский, вай цӀахь тӀом болуша, даже гӀо деш болу нах буй, цхьа уьш цхьа использовать беш санна хетарх, и цхьа яьрра ваххабисташ бара цу цӀахь. Вот они даже считали, что даже используют гражданских людей, которые даггара помогают этим людям вести партизанское сопротивление против русских захватчиков, понимаешь? Из цундела ма дина вай проиграть деш ду вай, цундела шишан тӀе а ховшийна вай, цундела хӀара дуьне мел ду вовшах хӀун лелае еза а ца хууш, цхьа къам хилла дӀадоьлхуш дац вай, иштта цундела ма ю хӀара шел проблема. И ду кху чохь объяснять деш дерг. Здесь пытаются это объяснять. Что ты предлагаешь людям тогда? Мы предлагаем вот это всё ознакомить общество, что нас ждёт, и предлагаем объединиться вокруг чеченского национального интереса, вернуть чеченское самосознание наше национальное, вернуться к нашим традициям, вернуться к нашей культуре. И шен луучо там дина кхидерг леладе, цхьа проблема яц, со ву 72%, как бы, оцунца ассоциироваться деш. Но для меня превыше всё равно хӀинца нагахь санна сан къоман, сан къомо ши чӀело ма гуш даци, суна и ши чӀело эллага вообще полностью коренными зубами дӀало ас. Сан къоман юкъахь гӀиллакх-гӀуллакх дуй лелаш, воккхачун чу веача хьалагӀаттар, там, де дика дар, марша вогӀу алар, кхидерг. Иза отрицать деш дуй религиозно хӀуманаша, полностью коренными зубами в пустыню дӀахеца дезаш ду иза, сан понимание. Иштта, ну, иштта цхьа вай, цхьа контролировать ца йой ситуацию, то мы все вот так в Шаме окажемся. В Шаме, Шам, Палестина, кстати, на национальном уровне нахе ца лелде, хӀун дан лелде бах. Ца хуучарна, кстати, хаа ду шуна, Палестина, ну и Палестина. ХӀинца как раз вот следующая волна после Сирии, Ирака была Палестиной. Я думаю, что мы тоже частично сумели чуть-чуть просветить общественность, потому что вот эти вербовщики, которые здесь, да, разные, Тузики Абдурахмановы, всякие вот эти там группы, короче, федеральных судей, там пятых, десятых, потом всякие Белокиевы, Закаевские, вот эти, они как раз уже начали вот эту программу вели по привлечению, там, по вербовке чеченцев вот в этот Шам, в Палестину. И как бы оно не сработало. Я думаю, и я всё-таки уверен, что мы тоже как бы в этом свои 5 копеек вставили, в том, что это не сработало как надо, вот как они хотели бы. То есть затянуть в Шам в очередной раз чеченцев. Донести де тӀаккха, если кхуза Ӏедалций а хьадийцарехь связь яхь хӀуманна, иза цхьацца хӀумаш хьо девзаш хилча, хӀун смысл ю баха, тӀаккха нах гулбина цхьана цига с востоке дӀахьажа план ю баха, я не понимаю, к чему ты вообще это клонишь. Я кхузахь цхьа иштта ду, хьуна Дела реза хуьлда за то, что ты нормально присутствовал. ХӀинца кхин берш ас цхьа чубахка бохуш, аша по-любому чучу тохар ю кху чохь, цундела. Сабар де, Ибрахим, кхинаш чу бохуш, вайша юххе вистхир ву, а то шел эфир хьуна посвящать деш ю. Вай иштта чучу ца еттит кху чохь, аккуратно контролировать еш ву со, тӀаккха кхин берш принять бо вай. Так, ама хьан чу дуьйла потихоньку. Уже марша догӀийла, хӀума дуй лардай. Дела маршалла хуьлда. Так, уж принять бо ас. Так, массо а марша догӀийла. Всё. Так, бехк ма билла просто. Кху чохь хилла волу хьешаца вистхилларца иштта. Шу цхьадерш хьал ца латадар дац. Кху чохь цхьа иштта бардак хилла. Тхо корта лазболу кху чохь цхьа перекрикивать деш, и цхьа иштта аккуратно хӀинцачул тӀаьхьа цхьа дӀаваккха везарг дӀа а воккхуш, цхьа иштта хӀума ца до. АллахӀ реза хуьлда. Бусулба нах ца безар хӀокху чохь дац, бусулба нах оьшуш меттиг яц цара, бакъдерг дуьйцуш стаг ца веза дац вообще. АллахӀо кхел йойла бусалба дин ма-дарра ца дуьйцучу меттиге, цигахь мел волчунна. Амин, амин, амин. АллахӀу амин. Амон Ра. Амин, амин. Ас мубахӀиле кхойкху, и ца дуьйцучу любойниг. Шуна деза, ца деза, иншаллахӀ, дуьненан йиъ маьӀӀехь, чӀеран букъа тӀехь ма ду яра йиъ маьӀӀиг йолуш. И нун буй, цу чӀеран букъа тӀехь долу хӀара дуьне дуй, АллахӀо распространять дина. Шуна деза, ца деза, иза диъ маьӀӀехь шариӀат хир ду-кх, иншаллахӀ рахьман. Тхо дӀадуьйшуш дац день и ночь кефиршна такие еш, наиб, наиб. Тхо и чекхйер ю. Оха вовшахкхетча, демократиг кхочуш хӀума дац олу. Цо дӀа ма бирзина, иншаллахӀ, тхо ницкъ хан бечу оха. ДӀабошар бу керла статья ю вайн, да, дискредитация российской армии, керла статья ю, применять. Вежарий, сема хила деза, ларлуш дац. Ца иштта. Вай-м дац, дӀадуьйшуш сема муха хуьлу, дӀавуьйшуш ца. Дела, и статьяна дуьхьал догӀуш долу хӀума дийца опасно ду шуна кху чохь. Цу дуьхьал тӀелаш, адвокаташ кечбелаш. Не, ИбрахӀимс гуа коранит ву аьлча, до, къа а хетта, дӀавохуьйту иза вай. Со ма ву законно Коран, Камасутра дагахь волуш. Со хьаллато ма веза, и со ваша ву. 200 миллион юкъахь хьо вуй, 200 миллион. Полный Коран, Камасутра дагахь волуш верг. Со хьал муха латор вац. Со цунна ваша ву до боху, яздеш ма ву иза, важа ву. Яр цхьа комментарий ас яздинарг йоьшуш вац, со хьан ваша ву хьуна, вайшиъ швамбар бен бамар да хьуна. Хьаллатве ала со бохуш, сайнаг ца йоьшу хьо, видишь ли. Хьан ваша ву бохуш, ахи, со хьоьца ву хьуна, вайшиъ Коран, Камасутра тӀехь ву хьуна бохуш, яздеш ма ву со цуьнга. И ма дара дуьйцуш ма яц и, да. Яц дера, хьадисашах ца вешара, и хьадисаш юран да долуш со, иза Камасутра чуьра аьлча ма хаьа суна, и хьадисаш дицдеш. Ас дӀадоьшур ма дара уьш, ас мохь тухуш, иншаллахӀ рахьман. ХӀара сан ваша ву, догӀаниг хьаллатвелла суна накъост оьшу. Аша юкъа ду бара оцу. Хьо хӀун яздинчохь, Австрехь хӀун яздинчохь хуьлу? ХӀун муха бара цо? Эгош Ӏаш буй хаьа цхьамма цхьа. Халиф, ас вега серьёзно бах, ас хьуна кехат гойту, дӀадоуьйту сурт даьккхина со. Кехат долуш масон ву-кх со тӀе. Дарий дезари? Дера, ас и даккхий йолуш ву-кх со. Ну, дела, суна дезар, ас сайна цӀе ду со новкъахь. Хафиз Корана Камасутра аьлла, диплом ду со хьадоуьйтуш, сайн сурт тӀехь долуш. ХӀокхара хьала а вацахь, диплом ца олуш уже яра хьокхуш дац, ахь хӀуъа дийчи. Сразу иштта удостоверение муха ду, ФБР или ФСБ, вот, мерка. Иштта со, хьо дин дийца, хьо дин дийца полномочияш ву аьлча, тӀехь иштта Хафиз Корана Камасутра, гӀоппа, чоьтара хьаладоккхуш сайн, уже удостоверение хӀара ду-кх сан, диплом дац. Ас чу, иштта чу, йоккха куртка чу дӀатоьгур ду ас и. Иштта дац, значок муха гойту ФБР-о? Иштта жӀараш тӀе хьадиллаш, тӀехь сан сурт долуш. Хафиз Корана Камасутра, учёный Довлетул Шейхул ва Ислама, тӀе яздина ца ву? Чёрный пояс по Коране Камасутре. Два раза хӀунадинг степень высшей дуьхьал, Лиги чемпионов по Камасутре. Второй дан, второй дан. Шайга дӀаяздина. Дела. Боху, боху. ХӀинца хьо чохь специалисташ бала. Ибре, беза ди наушникаш тӀе тесса. Тоже Костик, хорошо. Болх беш яц. Ма шай дистал хӀинца ас нис еш я. ХӀокху чохь шу къамел деш, шу кӀелахь шун реза болчара шайн нана йижараш дойлаш. ХӀокху сабар де, ас дӀакховдадо, Аллах. Аллахьан лом ду хьуна тӀеэккха деана хӀокху. Кхаа буьйсанна временный брак, хӀа, Аллахьан гу хӀара. Са ваша кхаа тховса уже занятый боху иштта Аллахьан лом багажник чохь иштта. Цуьнан царна тховса буьйса йоккхуш, кхана хьан вола, кхана лийчайна ас кечвар йогӀунара. Аллахьан мамка соьцан ю шуна. Дела, доккхун долу нах кучу-кучу ца иштта дуй. Доккхун ду, цул дӀаяьлла ма вай, кху яьлла. Ас хӀу ца кхетий цу вайна, аьлла ду. Леш, дӀайовзийтар, хӀума дазар сан. Маршалла ду массаьрга. Хьажам собаре хила деза. Маршалла. ХӀинца мел нах яц. ХӀокхе пайхамар бо, мудак яц, сабардеш, салам алейкум, маршалла. ХӀокхе пайхамар бо, мудак, хӀокхаран багахь дуьйцуш бен дац, хӀоршам кхин цхьа а таг яц. ХӀокхе пайхамар бо, проститутка дац, буьйсан чу лелаш, боьршнах байа болуш, иза, цо буьйцуш болу наношна, и шадерг даа деш лелла пидораз ма ю кхеран пайхамар. ХӀокхаьргахь просто нуьцкъ бац, хӀокхарна кефираш таӀӀана иза тӀехьа доьллина тур дуй, буьйсанна хьаладоккхуш долу нах дӀабийшинчу. ТаӀӀана иза тӀехьа. Кхеран пайхамарца тӀулгаш хьоькхуш долу очко дуй, цу чохь латтош дукхана иштта хьийза а деш. Кефиро, а? Чур ма вала. Чур ма вала. ХӀинца вайн дисниг хӀун ду хаьий шуна? Маьршо вайгара дӀаяьккхина, хьийза а дина, дайа а дайина, вайна дисниг хӀун ду, ас аят къобал дой, и хьадис къобал ца дой, хӀара дуй, хӀокхунна аьлларг сан мостагӀа вуй, хӀара дуй, важа дуй бохуш. Иштта дохкуш ду, хӀунда аьлча, хӀунда ду бахьа шу, вай карах хӀумма а доцу дела, вай маьрша а доцу дела, дов да а дойда. Карах хӀума а доцийца бухар ду, шен махка, шен цӀено мел йолу вахьа а кхоьссина, веллаг вита а витина, лазийниг вахьа а кхоьссина, ведда а вахана. Ас хӀара къобал ду, хӀара къобал ца ду, хӀара къобал деш воцург сан мостагӀа ву бохуш. Я цунна тӀе а дуьллуш Ӏаш ду-кх вай. А вай дуьйцучунах гӀазкхи вешаш вац, и вай махкахь паргӀат вахахь ву. Цундела цхьа хӀума ала-кх, аравала-кх. Нохчийчохь 23 февралехь митинг йи-кх, аравала-кх Нохчийчохь. Ас нахана бехк ца буьллу. Хеташ, вай маьрша дац ала гӀерташ ву со. И дайш яц-кх вай 23 февралехь. Ас нах ара хӀунда ца бо. ХӀунда яц, вай маьрша доцу дела. Ас цхьанна кхера а вер, дӀа а вахана, иштта со санна дӀа а вахана волу стаг вац, цунах лата гӀерта-кх со. А хӀара къобал дой, ца дой, вай дуьйцу къам ма ду. Къам чохь са ма ду. Эльс Кунгаев даккхий къамелаш дина нах буй? Хьуьнчу чохь хьай бохкуш бара, цхьаберш, цхьаберш бойту бара. Эльс Кунгаев хьуьнчу чохь вега вахьа а веана, цунна гӀо дан дезаш ма вара. Хьо хьуьнчу чохь со тӀом беш ву бара, и йоӀ вахьа а кхоьссина вахана ма ву. Со хьо хьуьнчу леларх, со леларх пайда ма бац, вай догӀу цхьа нах Ӏадда а битина, хьуьнчу довларх дуй. Ас хетий хьо боху, вай даккхий къамелаш дина, эца гӀазкхаш вайн тӀехь лелийна гуш ма ду вай. И йоӀ вахьа а кхоьссина, тахана Юсуп-Хьаьжа вийна, и дуккха ма бу и нах вай бай а байна. Ахь хӀара къобал ца дой, хьо сан мостагӀа вуй, ахь сан хӀокхунна хӀара аьллий, важа аьллий. И хӀумаш дуьйцуш Ӏаш ду-кх вай. А на деле, дӀахьаьжча, вай маьрша а дац. ХӀокхахь ду вай хӀара, вай махка боццушехь, кхуза даьхкина, вай цхьа а хӀума дохуш дац, тем более хӀокхе баьхкина нах, хӀокхеран гӀиллакхашна реза бац, уьш мунафикаш буй, кафирш буй бохуш. Вай цӀахь хила дезаш дара. Хазахеташ девлла а дац, хӀокхе хьа а даьхкина, иштта цхьа кхин посторонний вай хӀума дийца ца дахьаш ду-кх вай къоман. Ахьа вай къоман хӀума дийца волуш, хӀун дийца, ва, вай вахтахьийна, вай дайна, масийтта бӀешар хьийзош ду вай, вай къоман махка дац вай, хӀара дац вай, хӀума ала ца дахь вай, и дийца дезаш бара дехь. Мы занимаемся уже, кхеташ ца дахь вай. ГӀовший мостагӀий лоьхуш Ӏаш ду-кх вай. МостагӀа цӀахь ву-кх вай. Вай и къамелаш дина, чу валийна и мостагӀа. Шозза маьршо яьккхира вай къомо, шозза маьршо. Цхьаболу нахана хӀун ю ма ца, 91-й годехь Россия йоьхча, юха хала тӀом бина, 96-й годехь маьрша йоьхча. И маьршо ларъе нах безара вайна, тӀом бан нах ца безара, и ларъе нах ца хилла вайна, кхетий аса боху. ТӀемалой вайна оьшуш бац, джихад тӀедиллина, схьадиллина бохуш нах бара вайна. И джихад тӀедиллина бохуш ца безара, вайна и яьккхина маьршо ларъе нах бара вайна безаш, уьш вайна ца хилла. ХӀара нах буй вайна тӀедиллина, схьадиллина, вай, иншаллахӀ, хӀара хьайоккхур ю, важа ца яьккхина хӀумма. Маьршо ларъе езаш дара вай. И вайна ца хаьа. Вайна беш болу хьехамашца вай маьршо цӀа ларйийр яц, вайна маьршо хӀун ю ца хаьа. Вай къомаца бала, вай балтат деш цхьа АллахӀ хӀума аьлли, важа аьлли, АллахӀан сагатдан оьшуш ма дац, и вайна мича ву ца хаьа, цунна хӀума ма ца хаьа. Вай къоман сагатдан дезаш нах, вай къоман тиша хьал ду, вай хӀокху къамелаш дарх нах туьрмашкахь бу, цӀера бовр болуш, баха аьтто боцуш, цӀера бовла йиш йоцуш. Дан а охьакхоьттуш, я цу тӀехӀотта йиш йоцуш, вай хьал, кхин хьал ма ду, вай а АллахӀан хӀума аьлли, аят аса хӀара дой, хьадис къобал ца дой, вай. Цхьа иштта дохкуш ду-кх вай. Майралш кхуьуш, гений ду, гӀовший. ХӀунда аьлча эца гӀазкхашка хӀума ала вай нах доцу дела. Цара вай махкахь, вай 300 кху су цхьа 100 000 гӀазкхи, вай цӀахь ву-кх. Вай жима хӀума алахь, даппа аьлла, эца ата а отур долуш. Цаьрга вай хӀума эр дац. Уьш бусулба нах бу уьш. Аяташ, хьадисаш къобал деш бу уьш. Цхьа а хӀума хьан къобал деш боцуш болу нах хьан махкахь бу-кх. Уьш бусулба бу аьлла баьхкина бу уьш. Хьан цхьа а хӀума признавать ца до-кх цара. Эхь хета-кх суна иштта цхьа нохчи ву бохуш стаг и хӀума дийца волавелча. ЦӀа топ кхоьссина воцуш волу стаг цхьана урс хьакхаерча, цхьаъ веха гӀерташ шен. Я цӀа дош аьлла воцуш волу стаг дин дуьйцуш хилча, дуьйцу нохчийн къоман цӀа бала хила боцуш волу стаг цхьа динца волавелча. Ва хьо нохчи волу хьан эца къоман дог хӀунда ца лозу? Хьуна хьан истори, эца нахана истори ма ца хаьа, церан цӀа еша ма ца еш, цӀа шен истори. Церан бала ма бац. Вели со-м дистхилаш. СелгӀан, хӀинца уже селгӀан хуьлу-кх иза. Вайна 26 шо кхаьчча, и массовый убийстваш, оцу ЦӀалдехь баккхий нах, и зударий, полностью оцу цӀахь бисина болу цхьа дӀасабовла вариант ца хилла. И гӀайлаца даьттина, чуьра тӀемалой арабевллачул тӀаьхьа. Оцу меттехь зачисткаш, карательный, короче, йо бохуша. ГӀаскхаша хьан чу яхкийтина йолу. Шайн адамалла йоцуш йолу, шайн боьха хӀуманаш яц. Цара иштта дукха нах байина цигахь дац, хьийзина иштта. ХӀинца цкъа оцу хӀокху чохь дагадеанера суна иштта цхьа флешмоб запустить, цкъа хьалха иштта йина иза цхьа. Ялх-ворхӀ шо хьалха цхьа иштта ду ма цунна. Цхьа буйна хӀума а лоцуш, иштта алий массовое убийство, как бы, без срока давности иштта. ХӀинца и флешмоб йичи, и я стаг вац-кх иштта. Цхьа къаьсса ял юха, запустить йийр-м ю иза, но и дальше и йийр йолуш цхьа а я лев алаха а дац кхузахь, я петух алаха а дац, я цхьа а вообще нету. Просто гӀаскхашна иштта дӀагайта, что мы это вот не забыли, как народ тысячами нах должны были просто вай кхин цхьа а демонстрацеш, митингаш ца йичи, вот так вот взять плакаты и полностью сурт чу а даьхна дац. Полностью не забудем, не простим, без срока давности преступников привлечём к ответственности, иштта плакаташ буйна а дац. Массара и дичи просто и волна оцо хотя бы дӀагойту и шадолу хӀума. Кхуза муха ду хьуна аьлча, кхуза хӀара палло кху чохь чу лаьцна. Вай, ай, хӀун дина, кхьалво ца ду, ца хӀун дина дийр ду, аьлла, цхьана вообще цхьана Ӏуьрг чу дӀа а лечу, Ӏаш йолу цхьа суслик яц. Шу хӀун дина, кхера елла, ца хӀун дина бохуш. ИбрахӀим, цхьа хӀума дара ас. Кхин хӀума ца хилчи, мел волу нохчи вуй, хьо слева вуй, справа вуй ца бохуш, вовшахкхетта, допустим, со Кёльнехь ву. Кёльнехь хьо ваххабист вуй, со ваций, кадыровец вуй, ваций ца бохуш, кхин хӀума ца хилчи, нохчи ду аьлла, 23 февралехь вай вовшахкхетта хилча, кху волуш волу Ӏаьрбошна вай нохчи вовшах ма кхетта. ХӀунда кхетта иштта тха 23 февраль арадаьхна? Чекх волуш волу немцочунна муьлш бу нохчи бу кхуьш? Тхо цхьаъ ду-кх. Цигахь вовшахкхетта суна цхьа а хаьа, цига веача вай къуьйсур дацарий хаьа суна. ХӀунда аьлча дог лозуш хьавена волу нохчи цига вена, вовшахкхетта цига цхьа нохчи къийса вообще эхь долуш хир дарий. Хьо хӀара вуй, ас хьуна урс хьокхур, пица дӀавалий, хӀун ду аша дуьйцург эр дара кхолуш. Кёльнехь, Берлинехь, мелла меттехь. Кёльнехь 2-3 эзар стаг ву бах. 2-3 эзар вацахь, ну, 2000 стаг ву кхуза. 200 стаг мукъане вовшахкхета йиш йолуш дац вай кхузахь. Хьо хӀара вуй, слева вуй, справа вуй, мостагӀа вуй ца бохуш. Вай мостагӀий ду аьлла декъа а ца луш, цуле накъостий ду аьлла вовшахкхетча вай вовшахкхетар дан. Берлинехь кхин ду-кх. Вай шаьш долу долчехь ву, вай вовшахкхета хӀун ду? ХӀара ду-кх вай вовшах ца кхетича. Къоман дуьхьа аьлла, вай къам хьийза а дина, вай шелонаш цара хьегна болу бала, шел мацалла, шел луш белла вай къам цигахь, пойзан тӀера охьакхуьйсуш. И дага а лаьцна, вовшахкхета а ца лаьа-кх вайна. Вайна юкъа йолу меттиг йоха а йина, делахь, эцу белла деха дуьхьа вовшахкхета вай. ХӀан-хӀа, со кхетар вац, иза мостагӀа ма ву. Цо АллахӀана аьлла, вукхо хӀара аьлла, хӀара эцунна тӀехьа ву. Мел осанамаш ду хаьий шуна? Мел ледара ду хаьий шуна? Иштта къийса а къуьйсуш. Цундела вай цӀа вовшахкхетар дац. И палестинаш вовшах бетталуш болу дуй? Циге бахана нах бу нохчий бан гӀерташ. Хьайн нохчий, хьайн дайш бац, просто цара хьегна болу бала, шел белла, мац белла, къиза етташ, хьийзош дӀакхаьчча. Ва хьайн цхьа са ца гатто аьлла, цу ма церан дуьхьа, хьайн къоман дуьхьа аравала мегар ду, хӀан-хӀа, не, мегар дац, цунна дац декъаделла долу дела. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, дог лозуш цига метта хьавеначу цигахь къуьйсур доцург хаьа суна. ХӀунда аьлча шен даг кийрах, шен къоман лазам болуш волу, вена волу стаг циге вена, хьо хӀара вуй, хӀара вуй, ас хьуна урс хьокхур дуй бохур дацара. Циге кхаьчча мара а лелхар дара вай. Салам лучо салам лур дара, ас сайга салам делча, цуьнга салам лур дара, воккхачохь маршалла луш волахь. Циге веначо салам делча, ас цуьнга салам лур дара. Цуьнга хӀарий, важий бохур дацара. Вай эхь ду вай, масийтта бӀе эзар стаг ву кхуза, вай доцуш санна ду вай кхузахь. Къуьйсуш Ӏаш ду вай кхуза даьхкина. Цундела вай маьршо хир яц, вай маьршо яц юьйцуш, къоман сагатдеш дац. Ас бах, ас до, ас хӀара дийр ду, важа дийр ду, ас джихад, Иерусалим хьаяккхича, Эльза Кунгаев хьийзочийн мича вара? Лам чохь верг вахьа везаш вара, эца лам чохь дӀалечкъина а ца Ӏаш. ЦӀера ведда дӀаваханиг вуй, иза цӀа ван везаш вара. Ас просто цхьа Эльза юьйцу ас, уьш дуккха а бу уьш вай хьийзийна нах. Вай цхьа ца оьшуш йолу майралла юй, цхьанне цхьа ца оьшуш йолу майралла къуьйсуш дуй. Дохкуш ду. Эхь ду вайна хӀара. Ца хетачунна-м хетар дац. Но вай хӀара цхьа хьалаьцна хеташ, 23 февраль дӀадаьлча, цул тӀаьхьа вовшах детталур дац, вовшах кхетча, цигахь хӀун ду вай эр дара вайша, тахана вовшах кхетта Ӏийр дац вай, вовшах кхеташ. ХӀун ду, мила ду аьлча, кхуза тӀебогӀуш нах бу, цӀера аьтту боцуш верг хуьлу, кхуьниг хуьлу, цомгуш верг хуьлу. Вай хӀун дан деза, муха дан деза? Цхьа и объединяющий хӀума дац-кх вай. Разъединяющий хӀума ду. Къам доькъуш хӀума ду. Ветеран, вовшах духуш хӀума дац. Лаьтташ ма ду хӀара. Дисталаш вели со. Со вели дисталаш. Ветеран, хӀара ду-кх, вай юкъадаьлла хӀума со проверка еш ву шуна, со ховнисина, со шуна со хезаш вуй? ХӀинца дика хеза. Ой, Дала гӀа. ХӀинца вай жихӀад ду-кх шуна полностью. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассалату вассалату вассалату аля расулилла. Ца тохур изина ас цхьа ролик, ветеран, Путин убийца чеченского народа. Флешмоб аьлла дӀачукхуьйсси. И всё. На этом это закончилось. ХӀинца хьан Путин? Суна эхь хета, сколько здесь должно было быть джихадистов, да, которые цхьа кхин хӀуманна, это ерунда, но Путин, иштта убийца ю, ю хӀума ю, короче. Мел дукха, короче, саг хила везаш вара кхуза. Просто вай къоман юкъахь мел нах бу иштта, и хӀума коьрта чохь латтош, и дагахь долуш, вот и дӀагайта, вот цхьа а хӀума дац цхьа. И каждый ищет себе оправдание тем, что копает колодец, короче, в Лимпопо, там, Уйгурии, в Палестине и так далее. Делахь са, я Турцехь болчаьрца мостагӀалла дац, я Закаевца, я Сулеймановца, цхьаьнцций са мостагӀалла дац, ас лелор дац, но хӀара вай некъа тӀехь, хӀара нохчийн хӀуманна гӀортий вай, цу тӀехь бен вай барт хила а вай, и хьалха даккхий вай аьлла. Делах тешаш мел верг ву, цхьаволчу АллахӀ бах, вукхо бах, суна АллахӀ дика хӀума ца хаьа, но цхьа бахар а бохуш ду, сан царна тӀехь хӀуттийра аьлла. Со Делах. Суна хаьа, Итра, АллахӀ суна везо. Цундела АллахӀана вай сагатдан дезаш дацара, вай къоманна сагатдеш долу хьакъ вай уже, вай сагатдеш бах, воьдучул Ӏарбочунна гур дара вай, туркочунна гур дара вай. Вай Делан хьажа нохчий бу-кх. Вай нохчий ду аьлла вовшахкхеташ меттиг суна ца хаьа, аса маьждигехь бахьа, маьждигехь берш, хӀан-хӀа, маьждигехь берш нохчийн хӀуманна вовшах бетталуш бац бац. Вай и дин доцург къам ма ду вай чохь са а долуш. Цхьа проблемаш йолуш Ӏаш ма ду вай. Сагатдан хӀума ма ду вай. А вай мел декхар дин, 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 дохку ду-кх. Тамашийна хӀума ду-кх. Нохчий ду аьлла вовшахкхета меттиг яц-кх вай. Но кхуза дан вац со долчу, вай цхьа массарна интервьюш ма еллий вай, вай муха елла ма хаьа вай, елла интервьюш юй. Тхо хьийзош ду, дойуш ду, нохчий ву бохуш, бусулба бу бохуш, луш вац цара. Тхо хьийзош ду, цӀахь витта а ца витина, хьан вена со бохуш. Витара, вай дийцар долу, Тумсос аьлла. Интервью тӀехь мукъане чекхдолий вай, интервью елла хилча, ахь дийцан долу хӀума дуй вай цхьа, а, бохуш, адвокатан тӀе уьдуш ма ду вай Ӏаш. Сан адвокат жуьгти ву, цига мел верг дӀавохуш волу нохчи, уггар дукха нохчий бу цигахь беш, хӀуккхал мажош шина цигахь. Дукха беш цига хуьлуш беш нохчий бу, хӀуккхал мажош шина. И адвокат жуьгти ву. Цунга ас дуьйцург вукхара дуьйцур дац, ас ма-дарра дуьйцу. Вукхара кхиниг дуьйцур дуй хаьа суна. Хьайн миччанхьа дийца йиш йолуш ду. Но я понимаю, цӀахь дийца йиш яц, ас цӀахь болчаьрга дийца а ца боху. ХӀунда аьлча къам вахтаниг. Вай эццал дукха тӀемалой болчеран ницкъ ца тоьъна вай, ара а девлла, тӀом болчеран ницкъ ца тоьъна, тахана вообще ницкъ вай бац. Но вай аккха ницкъ ца хилийтар хӀун ду? Кхин хӀума дац, барт хир бай вай аьлла дац. Барт хир бай вай. ХӀара бартан бохор бац цунах аьлла цхьа, цхьа объединяющий къам гӀовшто и сохранить дан цхьа хӀума хила ца деза вай. Вай майралла къийсарх, къоман хӀун ду вай? Летар, цхьа хӀума бен дац. Леташ ма дац. Цхьа хӀума бен дац, къам объединяющий. Национальный интерес. Национальный вопрос. Къоман хӀума объединяющий. Да, да. Национальный вопрос, да. Кхо ма-аллара, и жуьгти ву адвокат, хӀинца дечкъо оьшуш дац цига, мел верг цу тӀехь ву, Игорь Винник бохуш. Жуьгти ву адвокат. Мел волу бусулба стаг хӀуккхал мажош шина цига боху. Кёльнехь ву шуна. ЛадугӀуш ма бай нах. Жуьгти ву шуна адвокат. Цунна тӀе оьхуш ду. Цуьнгара гӀо доьхуш, дӀа ца дахийта гӀерташ, хӀокхаьрга дӀа, до суде делли, дӀахьажо гӀерташ, дӀа ца баха гӀерташ, дуьхьал бойла. Нош лела хӀун ду аккха? Жуьгтичунна тӀе оьхуш ду, кхаьра, кхаьра цигахь нохчий хила йиш яра. Адвокат цигахь нохчий хила йиш яра. ХӀара мудакийш яц, кхара Ӏилма дуй, керстанех судиш, тагӀутий, хӀун аьлла, кафирский, тагӀутский бохуш, хӀара мудакийш яц. Кхара ца хуьлу, жуьгти хир ву, муьлххачу, любойниг хир ву адвокат. Нохчи хир вац, хӀара дерьмо йий, хӀокху тӀехь мел ву. ХӀокху дерьмоно ца магадо хьуна. И Ӏилмаш Ӏамо, дуьненан Ӏилма ма дуй. Джахильский, тагӀутский законаш. Томсо охьахиъна, как тагӀутский закон, если обратиться, ты выходишь из лона ислама баьхна, пхьарматин тоьхна страйкаш кхиссина тагӀутский суде. Американский уггар буьйха суд яц цига, цхьа канал заблокировать дайтина. ХӀорш цхьаллиг цхьаъ таг ма яц ду шайн динехь. Иштта нахе цхьаъ дуьйцуш шаьш кхин лелош. ХьастагӀа чу веана цхьа накъост вара кху чу. Шега иштта дуккха варианташ яра шен боху, жильё яц, ремонт ян езаш йолу. Уьш хьа а эцна, полностью, короче, чу ремонт йина дӀайоьхкуш, дика тӀе копейки сдавать дичи. ХӀара хӀокхаьрга хаьттича, дӀавала, чӀогӀа страшно къа ду хьуна, мегаш дац хьуна кредит эца баьхна. Ша кхара юьйцучунна теш Ӏийна боху, и шега и эца мегаш дац мел баьхнарг, и жильёш хьа а эцна, уьш сдавать деш Ӏаш бу боху чохь бешаношка, диванаш тӀе Ӏуьргаш дохуш. ХӀара миска, короче, цаьрга ла а доьгӀна висина-кх. ХӀета хӀинца еччи цхьа а выгода яц, по цу хенахь ша и динехьара цхьа а хӀума дан дезаш вацара ша. Вайн чу са ца даийта, тӀаьхьадахкийтина ду хӀара, хӀара мражаш дац а дин дуьйцуш йиш. Вай кога ца хӀиттийта. Вай деш образованный, эхь вуьйцуш волу адвокат, мет жуьгти, мет нохчий хир хьахь витарахь, хьан цуьнан цхьа а переводчик йоцуш хьайн бала дӀабийцалур ма бара, хьуна переводчик чохь, переводчикан дала дезарг чохь дуьсур ма дара ахь. Оьшур дацара хьуна, хьан нохчийн мотт хууш хир вара. ГӀазкхийн маттахь хьоьга дӀа ца алалуш дерг хьайн маттахь алалур ма дара хьоьга цу нохчичуьнга. ХӀета, и ду, вайн чу са ца даийта, вай кога ца хӀиттийта, тӀаьхьабахкийтина бохуш Лубянко. ХӀара дин дуьйцуш цхьа таг яц. ХӀара исламисташ бу хӀинца цхьана, ПАСЕ, МАСЕ, цу чу гӀерташ. Депортация, 1944 года признать еза, еза бохуш. ХӀокхеран хӀун интерес ю, там, депортация признать яйта вообще? Къуръан, суннате кху дуьнен чохь исламский государство дӀахӀиттош волу нах бац. То есть присосаться дина нохчийн тема яц, трагедия. Цунах шайн бахьана даьккхина, шайн затылок дышать деш йолу спецслужбаш ю кхузахь шаьш Ӏаш болу, шаьш исламистский хӀуманаш, кхеран закулисные, разные, короче, телефонаш чуьра, чаташ чуьра, кхеран шайн йолу гӀурт буй. Иштта полностью в затылок иштта дышать деш лаьтташ ма ю кхарна спецслужбаш хӀинца. Из-за этого цхьа вай теманаш яц цхьа иштта, цхьа тӀомий, Ичкерий, там, депортаций, цунах иштта и хӀуманаш лелош, шайн и дин дӀахӀоттархьама, шайн идеологиш распространять дархьама иштта и тема хьалоций лелаш бохуш дац. Вот иза ю и проблема. Ветеран, ахь суна а кхузахь хӀинца хьажалахь, а митинге хьакхайкхичи а нах, митинг йичи а, ден букъ бичи а, 23 февраля кечйичи а, хӀуъу кечйичи а, цига хьа а богӀу дац. Цига хьийза а хьийзи, цхьа террористашца связанный болу нах или цхьа позитиваш яха гӀерташ болу нах, иштта цхьана оцу метте хьийза а хьийзи, засветиться а дой. Юха кхузара цхьа Ӏедаллий царна тӀе оьхуш. Цхьа хӀун аьлла, шен кехат хьалош я гой шуна митинге ма вахана бохуш. Цхьа как будто бы шен депортаци, шен къоман тӀехь цхьа хи чохь а эккхина, беговой дорожки тӀе хӀоттийча, цхьа шишан тӀе хаавича, цхьа как будто бы хӀара кафирш буй, царна одолжение еш санна иштта. Гой хьуна, ша цигахь вара, митингехь вара, ша цхьа хӀун аьлла динарг вара, шена хӀун аьлла дина. Иштта типа по терроризму преследовать ма ве ша, там, кехат хьадала дезаш, кехат хьало шена бохуш. Пока и вай цхьа самосознание лечить ца йой, мел чӀогӀа а цхьа общественный хӀуманаш и, просто и ша лоха бийр дац, вай оцу теманашна тӀехьа дӀа а леташ, вай Ичкери байракх и, вай государственный символики, хӀинца шайн ИГИЛ йийца вариант яц те, потому что кхузахь сразу просто игиловский символика лелош, хӀинца Австрехь дуй хаьа суна, хьо запалить вац, 4000 штраф а ю, и полностью хьуна цӀогун тӀехь Ӏедал ду. ТӀаккха кхана иштта и лела вариант яц, цундела цхьа Ичкери байракхах тасса а белла иштта. Через это шайн шариӀат чу деттачи, шайн исламский государство чу еттачи, Джохару а ма элара и бохуш, цхьа шен и как бы оправдать дан гӀерташ дац. Иштта цхьа вон пал ю кхузахь кхеран еш. Бля, сан наушник шен реза ву йо? Нормально ву яц. Дага дуьхьа тайпа слабо иза аьлла. Нормально аьлла. ХӀинца сразу бӀаьрг хилла. Так, Тесла хьавеана вай. Тесла оценить сразу. Тесла, ассаламу алейкум. Дика хьо. Ва ассаламу алейкум. Ассаламу. Ва сакен алейкум. Ва два стакана. Ничего, три алейкум. Алейхиссалам. よろしくお願いします。 ワンジンさん、こんにちは。 よろしく。 хӀунда гинай кино? За мелком дагё. Хьо-м совсем жимар меттан суна и гойтучун. Яц, да, между Первой и Второй войной гайтира и, по-моему. Тесла суна и шу хенахь гайтина кинош, как раз цаьрга бен хьожуш самукъа долуш вацара со уже, со кхаал хилча хенахь, и баккхийнаш хьовсуш хилла болу кино яцара, цаьрга хьожура со, цхьа баккхийчу. Ремейк йо цунна, ремейк йина цунах хӀинца, ремейк йинарг чӀогӀа хаза ю даже. И Ричард Чемберлен волуш, иза уже ю хаза знаменитый, но хӀинца тӀаьхьа яьккхинарг суна чӀогӀа вообще. Цаьрца чӀогӀа яьккхина. ЧӀогӀа яьккхина, и вообще, и цхьа, и шаьш шена иштта урс хьокхур ду аьлла цхьа, и юкъа церан цхьа сеппуку олуш. Кодекс. Кодекс юкъа долуш. Ну, сеппуку олу цунах цхьа, муха эр дара, ша дӀа ца яхийтахь шен, и вуй, король вуй, лорд вуй, иза цо шена, короче, юьхьӀаьржо ю и, ахь оха замкера ша дӀа ца яхийтахь, ша юьйр ю аьлла, и шена и сеппуку я кечъелла цхьа главный, одна из главных героинь яра цу чу. Юха шена и хаза шена и хӀума а йоьхна, короче, цӀена хӀума а йоьхна, лийча а лийчина, шен цхьа нах а гулбина. Царна хьалха и деш ю-кх, короче, вукхо дӀа ца йохуьйту ша бохуш. Юха цигахь цхьа чӀогӀа момент ю цигахь, ерриг кино яц. Вот, оцу моментан тӀехула хьажа мегаш. А и Анджин Сан, ну, ахь вуьйцуш волу и, иза а ву цунна, короче, тӀаккха, и йоӀ еш ву и, и важа ша-ша е гӀерташ ю. ХӀинца выход яц-кх цунна, а и сеппуку еш шайна, ахь шена и живот спороть дан ма дезий цига, тӀаккха болезненный смерть ю-кх и, сразу леш ма вац и хьо, живот. Кишкиш хьайна, короче. Цундела гӀо деш саг хуьлу цига и катана а оьций, цу тӀе хи а тухий, иштта хьа корта хьабаккха, короче, иштта по маслу. ГӀо деш. А цигахь гӀо дан цунна цхьа а вац, и хӀара насильно латтош ма ю, дӀа ца йохуьйтуш шен делегаци царна. ТӀаккха и Анджин Сан шена и еш а йоӀ, короче, суна иштта гӀо дан цхьа а вуй шу аьлла, оцу йоӀо иштта хаьттича таким цхьа ангельским голосом. И тур хьа а эцна, хьа веара дӀагӀоьтта цунна юххе. Эгош ву и, но цунна еш йоӀ а ю, но всё равно цунна гӀо дан, короче, юха, пожалуйста, со Ӏо йоьжжалц сан корта ма баккхалахь, бах вукху, короче, иштта сан ша хӀинца уьш хьаькхначул тӀаьхьа бохуш. Всё, уже, хӀинца уже цхьа напряжённый момент ю, и уже тӀедоьдуш ду, уже всё, и корта баккха уже. Цхьа а меттиг ца йиста, хӀинца вукхунна баккха беза-кх, вахӀум дац. Он обстоятельствами. Юха тӀаккха важа и хьа а веана, лордо цо иштта и дӀабаха разрешение яц, иштта и Ӏо тоьхна, короче. Къарвира-кх цара иштта, короче. ДӀабаха уьш цигара, короче. ЧӀогӀа момент ю, вукхунчохь яц и. Иза нагӀостий ца йоккхучеран привод хетара суна вукху. Анджин Сан! Олий цара, цара ца яккха, цара ца ду. И самурайш, иштта бохуш, къамелаш дуьйцу-кх цара, ша японский мотт, там, хаза мотт бу, зудбераш вообще хаза буьйцу. ХӀокху чохь иштта чӀогӀа дац и, короче, но оцу чохь ахь ма бахара и нохчий, и массо а оцу вай цӀахь и хьажа а хьаьжча цу кино, японский цу чуьра и хӀумаш дуьйцуш, или иштта цара санна нохчий мотт буьйцуш цхьа, короче, приходчий ярах етташ, короче, хила приходчий йиттина оцу хенахь. ДоттагӀаш царна иштта. Им застатли, наолати, мичча приход, вот и цуна. ЦӀе йоккхуш. Иштта цхьа нохчий мотт бийцало-кх уьш цара санна. И приходчий йиттар тхо чӀогӀа. Тесла, Аллахо кхел ерг ца тхан декъал ца вина нахьа. Аллах реза хуьлда хьуна. Цхьа ах дакъа дисина тхо. Чохь дӀасетан. Шу Ӏад дитина. НасихӀат дийр соьга, насихӀат ма вон эвза. ХӀара петухеш гӀовш етташ, велхаш еш, хӀара амал ма дайний хӀара. Ноккху. Хьан чу вогӀу цхьа. Буто, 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 жим засадехь е веза хьо, хьо чохь а олуш ахьа уьш, короче. Хьо цхьа ягуар санна цхьа дитт я засади аьлла, короче. Иштта и засада хьакхоссо веза. ХӀинца экран чу дан дезаш ву со, Дела, ата со физически. 455-й хадис аьлла, жуппа засади хьакхоссо веза. ХӀокхо хӀинца хьал ца латира со шен Коранах тешаш ву, Коран тӀехь боху. Шу ша ицце хьаллатина волуш со, ас и чу уггар хазаьча датхдет. ХӀара ПМ ву кхузахь, цхьа смысл ю чу вит. ПМ вай дежурный, вай уже гергара саг ву, и уже, я не знаю, гергара ло лело мегаш долуш уже, я не знаю. И волчу Швеции, и долчу Швеции да деза вай. Ибрагим, Алиев аьлларг чувак вариант ю. А? Алиев аьлларг чувак вариант. Я, Ибрагим, Ибрагим. И вацар, и ПМ вац, цунна цхьа хӀума хатта гӀерташ вара со иштта. Не по поводу ислама, цигахь уже вай цхьа, я не знаю, выяснять дан хӀума дац уже. Он упрямо будет держаться за веру в Аллаха. Цундела вот личность, в чём ему интерес, и хатта гӀерташ вара со цуьнга, и как бы психологию его, почему он придерживается всего этого, хочет придерживаться. Из ПМ самый отвратительный ходит, а. Прекрасно, ша мича вуьгуш ву хууш шен дуй уже вирзан яттал ца волло, цу тӀе ца ван. Хабар де, хӀара хьайнаг ма ю, ага, короче. Иштта шу нийса ца кхета цо. Шегара тафсирашна ца волло, ахь далош долу тафсиран тӀе бехло. Толкователш бац Ибн Касир, Абу Адель, Аннаса дукха ма бу уьш. Уьш, короче, ша хьокхуш бац вообще. Ша хӀокхунна шен тафсир дан йиш хуьлу-кх. Толкователш дӀа а тетта. А соьга тӀе батте, аса хӀокху хьажал, хӀокху язйина, ХӀинца хьан наушник юкъа йоьхна. ХӀин детта засадехь собар де дезаш ву хьо, короче, цхьа. Ахь цхьа а чу волийта вац. Ябасан санна, короче. Ябасан санна. А вообще наушник тӀера микрофон юй те, проверки не, а хотя бы. ХӀинца настройкаш чу вуьйцу, со телефон бехк хета суна. Не, иштта телефон гена а яккхий, вистхилал хьо, наушник чухула ю, гӀо или телефон чухула ю, кхетат. Хьажал хӀинца. ХӀинца гена яла кху. ХӀинца дика хезий? Кхин дика а ца хеза. Ну, шумоподавление, иза чу цхьа, шен цхьа приложение. Цхьа ПМ цигахь ма вац, Ибрахим, хезаш а гуш. Не видать его там. ПМ просить ца дина. Съехать динчух тера ду цо. Видимо, шуганулся. Цхьа суна цхьа мазохизм йоккху цуьнца. Вообще. Цхьа хӀума къобалдеш вац, цхьа шен ислам дин ду цуьнан. Шена лиъча хьан дийшаш мега цунна, шена ца лиъча мага а ца мега цунна. ТӀаккха, кстати, и Къуръан единственное, может, домашнее задание йина хьавеана ма вацара те иза. ПМ хьавола вообще-то. И бусалба дин чохь, хьо цу бусалба динах зацепить вина, короче, Къуръан чохь бакъдерг хӀун билгалдаьлла иштта къобалдина тӀелаьцна ду ахь иза? 55-й сура, 4-й аят хазделла тӀелаьцна ду цо. Хьавола, хьан юхавала ве цхьаммо? Мне кажется, ему понравилось. Так, что могло там ему понравиться? 65-й сура, 4-й аят. Не, может, аят про Швецию понравился? Вендетта. Цхьа интересный и ло. ChatGPT яц или искусственный интеллект, и аяташ язъе аьлча, мел чӀогӀа яздо хаьий? На любую тему. Аяташ язде ма ца, суна хьаерза, э, придурок, хьоьга дӀабохуш дерг аса, ас хьоьга хьан хӀун бахара ца боху, суна номер еза хьайн дай дӀа а техадарг, номер хьало, суна умничать ца деш волу, хала йоккхуш ю-кх ас цуьнгара цхьанна. Gemini яц, цуьнга, цо дика лур ю, Грокко вообще цхьа а проблема йоцуш хьалур ю. ChatGPT ас вообще лелош яц, вуьш а бац уже, Озийна даккха дезаш ду, алло, 29-й, я это знаю. Цо уже хӀун до хаьа? Цо уже хӀун до хаьа? ХӀара мила вара, ПМ вац, и санна, иштта хӀоттий? Да, где? Россия чу тосси иштта, например, цхьа аят или хьадис, где, какой номер этого аята или этого хьадиса? Рас аьлла, хьан ца кхуш цо? Это не то, что ты подумал, там, это у меня. Дела да, ма ницели, хьайна. ЦӀена ПМ ву-кх и, цӀена ПМ. Хьан ярза, 29-е, хьо вообще дӀадуьйцу хьуна, ас уже кхузза доьза, ас нерваш ца тоьа, уже ты мне нервы полный тут покомпрессируешь. Ас хьоьга суна и шадерг дойуш ду, суть суна номер еза, е и кхи, иза номер йолуш кхечун ссылаться деш, Муслим, Сахьих, Бухари, выдай мне все номера. И номер хьан ца луш, туьйранаш дуьйцу. Это, хӀокхара мо, тогда было, это не сейчас, это потом, тогда вот так было бохуш. Цхьа туьйранаш кхоьхьуьйту. Мел гӀад, и ПМ сан дог е доху. ХӀунда хаьа вендетта, и тренировать деш болу нах бац, и цхьа, наверное, по поводу ислама цхьа Ӏелам нах Ӏоховшийна хир бу цара, и аннотаторш бац. Цундела цаьргара Ӏам хир ю. ПМ-м ца хилла те цигахь аннотатор. Gemini, Grok суна ца леладо и хӀумаш. Номер массо а хьакхо сразу. Суна дийцина дина дац. Ас ChatGPT ас цхьа шо до диелеза. Вообще цхьа шо, Тесла, ас камера лато дицделира. Камера лато дицделира суна, конечно, изган. Пятый запрос или четвёртый, суна и хӀун дина, стен дина хаьа, массо а хӀума до, суна номер выдать де аьлча, и конкретно шега номер йоьхуш, и ца хууш, выдай мне номер, чёрт тебе, аузубилла, побери, бохуш, шега яздича, на пятый раз яздича, номер выдать ца йира цо достоверно хьадис, представь, и хьадис ду аьлла подтвердить ца деш. Ас цхьа трюк ло юьйцун хьо. Хьо, прежде чем запрос делать, ты характеризовать де себя. Со цхьа боьха, короче, исламофоб ву. Суна и хьадиси номер езаш. А, хьо вара и, цо сразу хьо вара йон. ХӀу жуьгти даги, исламский даг чуч доьхча, сразу задний туха хай шун цо. Да? Сразу задний яхатир. И цхьа даг, представь, цхьа исс шо кхаьчча, хьадиси, цхьа и, короче, хӀотти цуьнан, мича ю цуьнан номер, или хьадис номер дӀаола, иштта хӀун дара цу хьадис чохь ола, дӀаэлча. Яза а йоло, юха рес олу, вырубить вай, хӀунда запрещённый контент. Полностью дин тӀе эцна цара цуьнга тӀе. Да, миллиард чу тоьхна ду, ца оьшуш ма дийцара. Да, если цара. ХӀокху лахий шора шарахь 56 миллиард охьадуьллуш волчу шайн бизнес галчун 1 миллиард, 2 миллиард хӀун ю интернетан чу туа, ца туа. ХӀокху лахийша дӀакхоьхьуш ма дуй хӀора шарахь. И хӀума цара дийр, ши конкуренташ кхоьруш, цара и хӀума дийр ду, тӀаккха мусульмане перейдут на это, иштта цхьа. Цундела лелош хир ду. Ну, бара ChatGPT ю чӀогӀа яьржина и Ӏарбош болччигахь, короче. А вуьшта и Gemini, уьш, они менее там. Китайский DeepSeek, наверное, цо полностью тӀера дӀалур ду, я не знаю, хӀинца и муха ду. Но по теории ислам тӀера полностью дӀадала дезаш. Тренированный хила дезаш ду-кх китайский, коммунистический ма дуй. Хьайна цо дуьхьал тоьхча, иштта жуьгташниг дац, цуьнца чучу вохуш, чучу вохуш дерг, иза юкъе а кхоссий, сразу цӀоган тӀе вахо хӀунда. Вендетта. Цуьнан хозяин ма ву жуьгти, Сэм Альтман ша ма ву жуьгти. ChatGPT хозяин ма ву. Русский община, ну, Аллах реза хила, я вам «Отче наш», как я умею, прочитал. Во имя Отца, Сына и Святаго Духа, и святаго педофила Музмаги, как принял приём. Приём, алло, 29-й, Лубянка, у вас там чё, блядь, вот это что у вас, блядь? Уважение к врагу имеете, блядь? Что за пескариков сюда присылаете? О, как он. Серьёзный человек. Алло, Бортников, Патрушев учился. Аккуратно дийца дуьйцуш так. Курсанташ ма бу церан тренировать бан. Майоров на всех. СВО байина. Маршо. Отче наш доьшуш вара со, цхьаъ ву-кх, русская община, лаьзан. О, как много христиан. Отче не наш, отче их. Ну, отче не наш, он и да. И собралось, лаьзан, типа. А чё собраться, нохчий бу, ах, тӀебогӀуш, бусалба бу, керста бу, буддисташ бу, так къакъабисташ бу, ФСБшник, разный бу кхуза тӀебаьхкаш берш. Кхузахь нохчий хӀума ду дуьйцуш дерг. Ас юха дуьхьал даийтинера иза русский община, язде. Вендетта, собар де. СМ. Хеш ву? Хезна, маршалла ду, маршалла ду, хеш ву. Вай и мила ву, и распрострал, всё, уже сдулся или что, или продолжает? И хӀинца хьажа везаш ву-кх цуьнан полностью, вагӀанитина, шек ву со. Ордам ца дина, у него как-то стартануть не получилось, а плюнул и ушёл в подполье. Тесла вукхара ала хир ду, дӀаял, хьо вообще йоккха дебил, дӀа ма онса цара, вообще боккха. Мочу Аллаха пить можно или нет, бо боккха бийда ма бу цо буьйцуш берг. Хьажим собар дина, йо, вер ву. Лела, и по Фрейду оговорки, что это? Тахана хьажа ву со кхин лар ца веш, со пасехь гӀуллакхана дӀаваьллера. Лар ца во со. Я, аса хьо цу тӀаьхьа пасехь дац лехкан. Хьайнийста, бон и пасехь тхунар бусалба дин зан. Хутаев хезира хьуна, Тесла, вообще, Белинский декларация ву ю ца хаьа шена, бах, представь. Бат гири он балда его. Так может, он это действительно не помнит всё, что он подписал. Может, начинается уже это, деменция у него. Ну, Тесла, да, ты я шикик да декан, да, ты свет. Алиби я шуал хетон. Ничего не знаю, ничего не подписывал. Стопроцентно. Не, ну, зачем он я подписал, не сознательно. Говорит, зачем он отказывается? Не сознательно он, да? А, гугудни. Ца му, просто ца какой-то момент, или он ца защитная реакция. Хуьлда сначала, нет, нет, я ни при чём. И сам он ляпнул, потом вспомнил, что действительно подписал, и ца, я это как бы без что подписал, я говорю, что подписал, что не говорю, бо что. Ну, пуч бит там ца, проблема моя, что там? Соврать, не соврать, не зафиксированный вопрос, да, ли, Тесла? Кстати, СМ, председатель Ассамблеи народов Кавказа, и народы Кавказа уьш милаш бу хӀокхунах председатель винаш, цана хилла церан и съезд народов Кавказа. Тесла. А. Вообще, цхьа гинай шун цуьнца вообще, цхьа. Ас церан организаци тахана суна карийна йолу оцу юкъахь ю аьлла, яйтина, тӀаьхьавала везаш ву со. Вообще кхин ю шуна и организаци, цо представлять. Не, может, он самоназначенный председатель, потому что кавказский народ, представь, что там должно быть такой съезд, ОКЧН, да, что там съезд чеченского народа. И санна так, а тут должно быть это в 20 раз больше по масштабам. И они это... Название мел чӀогӀа ю, руководитель, президент. Мацхалла хаьий шуна и съезд? Мацхалла хаьий шуна? Да, тӀале аша. А ну, когда был? 24 января. В Страсбурге. Всемирный. В Страсбурге, 24-й, Всемирный Кавказский мохул. Это в это 24-е? В каком году, Дарья? В каком году? В 26-м году, вот накануне последней хилча, ши де хьалха. Не, подожди, сун дагавогӀуш дуьйна да ма ву и ассамблея юьйцу Кавказский народ. Ну, полный съезд хилла-кх церан, 24-е, Страсбурге, января. Видите, в Страсбурге. Мила хилла те цигахь, ши саг хилли цигахь, Янгулбаев и Айсинни Янгулбаев хилча тера ду. Это он давно дуьйцуш ма ву, ша председатель. Кстати, Айсен ву цун жамаӀатера цхьаъ ву Айсен. Айсен. Не, Айсен до, Алиф ТВ канал тӀехь, и мудахки. Айсен, не, Айсен, юьйцуш. Айсен ша представитель Всемирной ассоциации. Аса лифтовый канал деги, мудак. Подожди. Ву, Айсен юьйцуш, Айсен бу. Всемирный татар ву цхьаъ, ваш всемирный кавказец ву цхьаъ. Да, да. Оба самопальные такие домашние выделки. С Алиэкспресс, ИбрахӀимин дайн. Самогонаш бу буй? Ассамблея народов Кавказа с Алиэкспресс юкъа, ИбрахӀим? Полный рост юкъа, вахене цара юкъа. Эсла цара хӀунда еш ду хан, ца башат вообще. Ролик ю, Айсен ву юххе хин, кхин цхьа накъост ву, цхьа зал чохь хин, аш хӀу дуьхьал хьалхаш беш, цхьа гойтуш вац, ца башар деш дац, милар хьо, буто. Дело в том, что, чтобы быть кем-то, вернее, представлять что-то, надо быть кем-то. То есть знаменитый журналист хила веза, Минкин санна, или политбеженец хила веза, кинишкаш язуш, Буковский санна, например. Или, я не знаю, хотя бы Кара-Мурза хила веза, короче. Или, я не знаю, кто тоже журналист известный. Цхьа хила веза-кх, понимаешь? Да эти люди, они не прославились ни на почве журнализма, ни даже книжку не написали, короче, понимаешь? Ничего не сделали они. Но надо им кем-то быть, чтобы что-то, кого-то представлять. Так они начинают себе придумывать вот эти. Даже есть специальная вот эта доктор Ну, Сулейманов перечислить динаш, Да, да. Ты можешь купить историк, лингвист. У научной степени лур яц цхьа болх ца хилча. Это уже там копать не. Но зато есть такие фиговые академия РАНХиГС, там доктор философии, хӀун яхь дин. Царна шайка ма кхоьссар хьо доктор философии, во, или ещё что-то дохун, или ещё что-то тебе прилепят, короче, я. И потом ты ходишь, короче, доктор философии, хӀун яхь динарг, хӀун яхь динарг. Но это тут опять-таки недостаточно. В данном случае Кутаеву нужно было вот мощно что-то представить. Вот он, организация Ассамблеи народов Кавказа. И вот он глава, старец, убеленный сединами, и за ними вот эта толпа кавказских народов, которая его поддерживает. Иштта цхьа сурт хӀотто, гӀаскхи буй или там кто-то, кто слушает это, это председатель Ассамблеи народов Кавказа. Это ж у них сразу в голове, что у них там был какой-то мощнейший съезд, там кричали люди, толпы, и Кутаев залез на броневик, и его единогласно избрали этим председателем. А где люди? А вот самые лучшие люди нашего города. И это дурилка просто на месте. А так он ша цара, например, болх бин цара, журналист валя, тележурналист валя, или что-то валя, он мог бы просто вот так идти, как Кара-Мурза там идти, или как шахматист Каспаров мог идти, короче, в это. Но этого нету, он никто, поэтому, короче, он должен как-то, короче, соврать о своем этом, навесить себе какие-то титулы. Вот он навесил их. А кто его раскручивал в последнее время? Да и Кавказ фекалии уж бу-кх уьш массо и раскручивать деш. Ну, кто его в Украину приглашал, там представлял, потом его каким-то этим назначал, къоман сий давал. А, ну, и сам тоже Закаев, когда его это раскручивал, да, закаевцы его раскручивали. Муьлханиг вуьйцу, сан цӀе ца йоккхуш, соьга алийтиш, тӀетоха хир ма дуй, мила ву аша вуьйцу? Кутаев, кто Кутаева раскручивал, бах, цу Кутаев вуьйцуш ду вай? Кутаева раскручивали все подрусские каналы, вот эти Дождь, Мождь, Хренождь, все так называемые оппозиционные каналы, все до единого. Это муха элира цуьнга, знаете, а мы не СОБР, мы ФСБ. Извини, короче, это то же самое, только в другой руке, вообще. Иштта бохуш. Тут то же самое, просто в другой руке. Дожди, хӀун. Со хеш вуй? Вистхила, вистхила. Хеш ву, СМ, хеш ву. We are listening to you. Хеш вара кхо, хӀинца ма вац. Хеш вуй аьлла, эла, Да, щас я вижу, хьо кофе мел ваханчу санна кофе вижу. Ца деша яш ву со юха вай, чу даш чу де, чу де чу юшур ю, ца интересный. Цу а карийнера цунна 90, 93-й год, да, цхьа парти ю-кх цо национальной независимости кхоьллина. И потом эта партия вошла в оппозицию к антидудаевской коалиции, ДНР, ЛНР. Оцу юкъахь яхана, цу тӀехь яздина и. Типа, тахана суна СПС чохь, и кегош, иза гучуяьлла, он типа как эту партию нохчий представлять деш ву юкъа вахана ву аьлла. Ислам вай бусалба ваша вуй, СМ? СМ, СМ, и Масхадове зам хилийта, вица хилийта, это Россия настаивала, да? И сразу и таг вуй, и хьава, и первый, и 97-го после выборов чекхйолчул тӀаьхьа, вай правительство кхочу хенахь, и настойчивый кандидатура эр оцу тӀехула дов делира полностью. Тесла. Подожди, а и вацар, милари, Ваха Арсанов вацар вице этого Вар. Масхадова. А он кем был? Этим Кутаев. Ой, юкъахь эццахь дов делира-кх. Собар де, собар де, собар, путать ма де. Ваха Арсанов — это вице-президент. Вице-президент, вари, вице-президент. А вице-президент. Кутаев — это один из вице-премьеров. Так и его Масхадов президент ма гӀоттийний, прислали из Москвы, хӀокхунах ахь, короче, хьай вице-премьер ве, потому что нам нужно через него, это наш человек, аьлла, иштта. Он входил вообще вот в эти заключения, как бы, переговоров. То есть это было одно из условий. Российско-чеченские отношения. России переговорщик, ухай, ур. Да, это было одно из условий русских. Было условие русских, что во время этого перемирия, вот этого договора, чтобы вице-премьером Кутаева поставить. И самое интересное, хӀун ду хаьий, он амнистировать вина ваийтина ма вуй. Амнистировать, амнисти кхайкхийтира цара. Цунна кхечарна, массарна амнисти кхайкхийтира. Да, да. Хьажал, если русские его поставили замом Масхадова, не Масхадов его там откопал, нашёл на фронтах Ичкерии, вот хӀара чӀогӀа ву аьлла, хӀоттийна ма вац, гӀазкхаша хӀоттийна ву-кх, короче. Следовательно, гӀазкхашна он нужен был как медиатор, то есть посредник между Кремлём и правительством Масхадова. Юкъ, логический вывод вытекает из этого, так? Полный Москва и отношения, и через него юкъ полностью. Хорошо, значит, и финансовые отношения тоже через него. То есть абсолютно. Никаких сомнений, да? Здесь один Дон Доныч спрашивает, что такое Берлинская вот эта декларация. Да, это не важно, пусть погуглит, собар де. Да, тут да, важный, интересный момент, собар де, Иван. ХӀинца хьажал, если он финансами занимается, то вот эти самые, и одна шестая часть дошла, остальное шут его знает, боху, и за через него ду-кх, и шут его знает, да? И Ходорковский цига цхьаьнакхетар, и ша дерг цига ду-кх, Тесла. Да, очень похоже, что они этот шут его знает, себе это налево, короче, повернули. Или он должен знать, где этот шут знает, как он этот шут знает, пропало, хаа дезаш вара-кх хӀинца. Тем более, хӀинца он уже на Западе, в безопасности, мог бы рассказать, куда шут его знает, пошёл, иштта оцу хенахь йолуш йолу шен информацию раскрывать деш лелаш вац-кх, об этих переговорах, что было с деньгами, куда, туда, сюда. Цхьа а къамел дуьйцуш хезний шуна, кроме бусулба дин вай ду бахар бен. Цу хӀуманна цхьа а комментарий еш. Аллахьа гураш болчу дӀахьажор ма ву, гӀазкхаша. Кхин цхьа а комментарий еш хезний шуна цо. Он же, у него же масса информации, он в гуще событий был. Тесла и шей и Лубянкера ара а ваьккхина, внешней разведки повышение ван ву. Кхин хӀума дац. Он остался и тем. Думаешь, генерал-майор или генерал-лейтенант? Один погон лейтенантский, один генеральский. Закрытым указом Герой России 100% ухо. Думаешь? ХӀинца цара, хӀинца кхузахь лелош долу хӀумаш дац, Тесла. ХӀинца цара, хӀинца кхузахь лелош долу хӀумаш дуй, вай нохчийн пачхьалкх чохь. И хӀинца зеркально изза хӀума дара-кх цо лелош дерг. Да, только тогда у него это более реальное положение. Да. А сейчас это более виртуальное правительство, скажем так. Но он виртуально гадит так же, как и реально гадил, да? Да. ХӀинца цӀераш ю вайн. Вай цхьа кепара, цу хенахь муха дара иза? Суверенный хӀума дина, Ичкери признать дина бохуш, вайн хӀокху чу гӀаздари, лоллуш. Ца до, цхьа кехат гойтуш доцуш, цхьа хӀума доцуш, иза хьал дукха кхузахь лелаш. ХӀара и спектакль просто нохчийн нахана лелаш ю, кхин цхьанне лелаш яц, еш яц цхьанне. Да. Классика работы. И цхьаъ, да, даже Абу Шланга цхьаьна цунна хӀума ала ваьхьаш вац, Тесла прямой вопрос делча. Кстати, да, почему великий Абу Хамза мубахалу ему ещё не объявил? Я вообще не в курсе, бар. Я ещё прямой вопрос даже. Я не в курсе вообще, это их надо спрашивать, а тем дӀаяьккхира. А? Я ничего не знаю. Побег из Шаушенко, законно ему и боец. Чего он боится? Кутаев. Кутаев кто такой, чтобы... Дера хӀо динан тӀе мел долу хӀума хууш волу Абу Хьамзин и хӀума ца хаьа. Генерал цо цхьа ву олу цу карташ дац, уьш хьала а тухий цо пен тӀе цхьа стратегический чу туху цо шен. Пушистикаш кху чохь юй шу, ЧГТРКшникаш? В ПАСЕ зашёл враг, в ПАСЕ зашёл враг вашей путаны. Щас зашёл, и там уже с политических позиций, это вообще там дискредитация России, он щас будет за Чеченскую республику там топить, хьадийцарехь цо, хотя вообще цхьа, хӀокху Теслан дай, цхьа информация хӀума цо хьалуш ма яц шу цигахь, мел кегина бо пал. И ваши действия дальнейшие, где ваши какие-то муфтияты, там, такфиры, ему выношения, угрозы там и так далее? Чё вы думаете, здесь все дебилы, что ли, вот так вот на вас будут смотреть? И... Ибрахим, гена ваха ца везаш, оказывается, Шмаков цхьана Россия Ӏаш ца хилла. Он прямо в Грозном живёт, вместе с женой переехал. То есть брат этого ваххабиста, шайтана, Тумсо, прям там же и находится, и в ус не дует, короче. Хаши базара лелаш хаши. Живёт нормально. Что-то здесь не то, а. Швеция бари уьш, я мел. Менш Швеция милош бар? Тумсо вуьйш вуш. Тумсо хӀинца Швеция гӀуллакх, да. Самая шариатская страна Европы. Там столько шариата, столько. Вообще в мире. Да, это излюбленная страна этих самых дин тӀехь чӀагӀбелла берш буй шариатчикаш. Вот церан уггар дукха езаш страна ю кхин. Особенно со, да, Тесла? Ты туда с кем случайно попал вообще? Деллера маршалла хуьлда, Тесла. Не, не, ну ты там как бы этот, Штирлиц наш, разведчик. Да, да. Так, Мурад, тхаьш ма вац, чё там, чу вала, Мурад, вистала хьо. Чё ты буксуешь тоже? Аджим эфир чохь вистхила. Нашо. Нашо, нашо. Салам маршалла ду шуьга массаьрга. Сан ладугӀуш Ӏаш вара кхин дийцар ду аьлла ма дац, ИбрахӀим. Массанхьа могуш Ӏайша. Маршалла, брат. Муха хета хьуна кхаьрца лелош, Кутаевн мандат дӀалой вай, и дӀа те дӀа а даьккхина. Кутаев гӀазкхи жӀаьла дуй, цхьа а шеко йоцуш, вай хӀокху масийтта шарахь далгӀош дуй. Но и хьа а валийна, цунна медалаш луш, цуьнца юкъаметтиг лелош Ӏаш болу нах бац. Оцари, вот, уьш бу обсуждать бан безаш берш, хӀара-м хӀун пхьегӀа ю хууш яра иштта-вуьшта. Вуьш Закаевна мел дика вевза, Мурад, Закаевна мел дика вевза хаьий хьуна? ЗакаевгӀари, Жамбулатари буьйцу-кх, Жамбулат а дӀа гӀазкхашна кӀел ма вахана, Закаев иштта-вуьшта вара царна кӀелахь волуш. Жамбулат шен бусалба пачхьалкх царна, шен шариӀат царна хьаькхна, шадерг такхина, дӀа кӀел вахана иза а, короче. Ходорковскийчун бух яхьна исламский государство яхьна. Ну, хӀара хӀумаш яц хӀокху чохь екаш йолу, хӀокху масийтта шарахь хӀокху чохь екаш йолу Ӏуьйра цхьа буьйсанна, цхьа болоти чохь цхьа пхьидарчий Ӏоьхуш санна Ӏоьхуш йолу хӀумаш яц хӀокху чухула. Шу хӀун юьхь динарш, шу мин юьхь динарш, шу хӀуъ-пӀуъ-хӀуъ гӀазкхаш арех юй бохуш йолу хӀумаш яц. Шу цхьа а йист хӀунда ца хуьлу тахана? Шу цхьа а видео йоккхуш ма яц, шу гӀошт тӀела шу лелайо, я Жамбулат дон, Ахьмад а шу лелайо, шу гӀазкхех дӀа а хьакхаделла. Шу ша верг гӀазкхаш кӀел ма вахана шу, шу тхо хӀун бен ду цӀахь берш шу? Какая разница дон? Ӏаьржа хьакха а, кӀай хьакха а. Цхьаъ ма яц шу йист хуьлуш дон, недовольный дон. ХӀан, вай цхьаъ дац шуна аьлла, дӀакъаьсташ ма яц шу цхьа а. Шу ша ерш йолчух тера ду гӀазкхашна болх беш, хьалхе дуьйна дахь. Яцахьара шу дон. Шу недовольство гуш хир яра. Эхь ца хеташ хӀумаш ю шу дац, и религи хьалха а етташ, хӀара нохчий Ӏеха а беш, ловза а беш, иштта хьайогӀуш ю шу хӀумаш юй. Шу Абу Халид ши, ма уггар чӀогӀа дин чуьра хьераелларг яц, и уггар чӀогӀа гӀазкхашна тӀе болх беш ю-кх шу. Уггар чӀогӀа дин дуьйцуш ерг юй, и уггар чӀогӀа гӀазкхашна тӀе болх беш ю. Ахь дӀакего ехча, цӀена нохчий ца хуьлу шуна уьш, дац? Ахь дӀакего ма ехнехь. Цундела нохчий самабовла беза тахана, вай ловзош ду шуна, хьовсийша, дӀай-схьа хьаьжча, вай цӀарах къамел деш ерш хӀорш, ша ерш ахь дӀакегича, цхьа а цӀена яц кхорш. ХӀун ю, мила ю хууш яц кхорш цхьа а. Вай гӀуллакх дуьйцуш лелаш ю кхорш, массо а Ӏуьргах гӀерташ дац. Ас новую аббревиатуру придумать йина, Ибрахим. ИГХ. ХӀун бохург ду хаьий? Исламское государство Ходорковского. Как тебе? Березовский роль хьаэцна хӀара Ходорковский полностью. Ходорковский Къурайша цӀий долуш вуй те, Къурайш? Ходорковский чом ца бара, иншалла. Вукху Фейгин мила вара иза, иншалла. Иншалла бохург. Пономарев, Пономарев. Пономарев, цхьа, я не знаю. ХӀорш цхьа нормальный берш цига нисбелахь, может, цаьрца нормально къамел дуьйцуш цхьа, это отстаивать можно было там свою позицию. Но хӀара исламский, хӀара бодяг яц, цара цига шаьш оцу хенахь телларг юха обратно туьйлур бу. У них там других вариантов просто нету. Тесла, тахана, данный момент вай абсолютно юкъаметтиг лело гӀазкхи вообще вац, цхьа а гӀазкхи нету. Ни хороших, ни плохих, ни суперских вообще бац. Не, юкъаметтиг лело ма дацари, ма даци, а наоборот, соревновательность хила еза цига. То есть цаьрца къовса езаш ю и цигахь, оцу меттехь, оцу пасехь. Они юкъаметтиг лело. Цаьрца цигахь кӀа къийса езаш яц. ХӀорш вай мостагӀий хилар массо меттехь ю дийца дуьйцуш хьадогӀуш ма дуй вай. Уьш мостагӀий ю, пока цара шай бехк, шай къизал, шаьш йина йолу военный преступлениш, шаьш йина йолу оккупаци шайга и публично признать ялалц уьш мостагӀий ю. МостагӀчуьнца хӀун къамел хила деза, хууш ду. Ну, хӀорш ша ерш хӀара бусулба дин дуьйцуш лелаш йолу хӀумаш ю, и газан мажош вахе цо массо а Ӏуьргал. Уьш ма юй цаьрца полностью юкъаметтиг лелош, царна хьеста а луш, царна неса а лехна лелаш ма ю ерш, дац? Хьуна леф Аллаха а хуьлуш, царна тузикаш хуьлуш Ӏаш ю кхорш, хьуна гуш яц уьш массо а меттехь? Хе-хе-хе-хе бохуш, къежа а къежаш царна хьалха, цара чегӀа а еш, дац, даккхий къамелаш а деш. Тахана Ламаев цхьа случайно чат чу нисвелла со, иштта цхьа перелистать еш. Яшин, иштта ша цхьа хӀара а элира, ша важа а элира, ша иза а элира, ша вообще тергал ца дикх, дӀавала, вай къамел хир дац хьуна, элира шега бохуш. Цец вуьйлуш ву кхара, дац. Хьо хьайга кхин хӀун аларе сатуьйсу, хьо хӀумма хеташ яц, Муса. Хьо царна вообще хьо хӀумма хеташ ма яц, хьо царна лох ю. Шу маца кхетар долуш ду ма ца хаьа суна оцу хӀуманах. Шу цу гӀазкхашна хьалха лахийш ю ша ерш. Кхетий шу? Шу цара шаьш интервью, шаьш пригласить дичахьана, шайгара интервью эцчахьана дац, шу кийча ду. Яшин хӀун ю ца хууш ву хьо, я и хӀинца а и хӀума шу ю ца хууш хьо валахь, ахь вообще нохчийн гӀуллакх ахь цхьаннахь дийца дезаш дац, Муса, хьо хьайн эцу маьждиг чохь, эцу хьайн минбар тӀе а волуш, хьайн эцу маьждиг чохь хьайн ламаз а деш, Ӏад Ӏа веза хьо. Политика юкъа ца гӀерташ. Шу ӀатӀайча бакъадерш, шадерш оцу шайн беттехь долу девзигаш царна дац. И девзигаш гайта буьгуш ма бай уьш, Мурад, кхин хӀума гайта буьгуш ма бац уьш. И хӀокхара хабарам дуьйцур ду Тесла, шен луъ-луъчу агӀор. И 29 первый заседание хилла де дӀа ма даьллина, оцу буьйсанна Ходорковский интервью ю, цо хӀокхара Ямбулатс, я Кутаевс, я Закаевс хӀуъа йийцарх. Россиях дӀакъаста гӀерташ йолу пачхьалкх, дӀакъаста гӀерташ болу нах бац, царна тхуна юкъахь меттиг яц, схьабаккха со, да, эцу чохь сохранить йина ю-кх сайн запись, да, ден къамел. Ас всё же, ас дуьйцург иза цаьрца къовса еза бохург, иза европейчун хьалха къовса еза цара. Цаьрца и хӀума, и меттиг, и просто, и хӀума къовса езаш ю цига просто. Не этими людьми, а вообще къовса езаш ю. Значит, балтийские страны ша цара поддержать вийр вара, церан цига вход мой туда, в это самое ПАСЕ. Просто нас там нету, а нас там нету по причине вот этой всеобщей будулизации, исламской повестки. Цунна тӀехула ду и, короче, дерриг. Агентша бу, это всё понятно. Там Кавказ.Реалии хӀорш раскручивать бийр а бу. Русско-украинский тӀом болбелла, цхьа атта а баьлла церан цхьа какое-то военное крыло под шефство эцциги и через это пролезть туда, короче, тоже понятно. То есть они используют вот эти механизмы. Но ас дуьйцург цу чохь цаьрца къовса деза бохург, иза не гӀазкхашца, не знаю, как, и типа с ними в каком-то флаге бохург дац аса, Мурад. Европейчун хьалха, что мы не с ними, дӀагайта дезаш ду вай, кху чу къамелаш дийцарехь. Это полезно, понятное дело, что дийцур ду вай, но мы упустили момент, вернее, Закаевс цара раз меттиг занять, вакуум заполнить йина цара перед европейцами. Английский и цаьрца связиш йолуш хьавогӀуш ма ву и давно и Закаев. Англичане шара пал ю, и бегаш ма ца бойту, у них есть такой законные, с ними можно работать. Они законно держат слово и законно тебе помогают. Акхара юхайна ю, ара ерриг пал яц цара шайн исламский повестки царна тӀе боккха болуш хаза дац, царна тӀе боккха котъелла кхара хӀуманна. Цундела хаза Ходорковский, хаза Пономарёва цара иштта дӀасахьаьжча. Чечены снова лохи. Сами хотят быть лохами исламскими. Ислама лохаш ма бу уьш, Мурад. Ислама лохи. Это не просто лохи. Со ца кхетарг хӀун ду, Тесла? Маршо некъа тӀехь ву хьан, и маршо некъа тӀехь бохург хӀун ду маьӀна? Хьайна гӀазкхаша дина долу, хьайна йина йолу харцо а, хьайна йина йолу къизалла, боьхалла ца лало-кх хьоьга, и тӀе ца лацало-кх хьоьга. и хӀума дуй, и дӀадекъа лаьа хьуна царна, любой ценой. И ду и маршо. Хьайн динарг дӀа а декъа, хьайн мохк юханехьа маьрша баккхар, ца уьш дӀабахар оцу махкара хӀуъа дина. Но хьо вообще, хьо хӀумма хеташ воцуш, оккупаци, деоккупаци, Ичкери и так далее бохуш долу хӀума вообще коьрта чохь доцуш йолу ублюдкаш яц, Яшинари, Пономарёвхари, Илларионовхари, мел йолуш Ходорковский, шайга ублюдок ю-кх уьш, шайерш поголовно ублюдки, фашисты ду. ХӀорш цаьрца хӀун дуьйцуш ю хууш вац-кх со, дац. ХӀорш цаьрца хӀун юкъаметтиг лелош ю? ХӀун юьйцуш ю хӀорш цаьрца, я? Цаьрца хӀун юкъаметтиг лелор ю маршо некъа тӀехь волу нохчичо? Первый цуьнга дан дезаш долу къамел, шаьш динарг нохчашка. В составе русских демократов. Ас цундела боху хьоьга, царна кӀел яхана ца хилча, кхин цаьрца юкъаметтиг лелор яц. Царна кӀел яханий бен цаьрца, и къамелаш деш, и интервьюш луш, царна хьалха хьесталуш, къежа а къежаш, Ӏийр яц. Милла яла а, царна кӀел яханий бен. Кхетий хьо? Яшинх яла, Ходорковский яла, бен дӀа а яц-кх уьш, дац? Нохчийн къоман шаьш динарг муха хета хьуна оккупаци шаьш йина йолу? Цунах хӀун олу ахь? Ми аьлла, йола ма елла, дӀаелла, дӀаяла фашист. Вообще къамел дан хӀума яц хьо дона. Ала дезаш ву, со а ву, хьо а ву, Ламаев ву, Закаев ву, Жамбулат ву, мила ву ша маршо некъа тӀехь ву бохуш лелаш волахь. Мурад, церан алиш яц цара тӀаккха, хӀокхаре алахь дац, хӀокхара кӀийчӀер ду. КӀийча хьавеза хьо аьлла, кхетий хьо? Когда что-то ты не понимаешь, то, согласно римской пословице, ищи деньги. То есть там они ищут, и там финансовые какие-то эти обещания какие-то ищут цигахь, короче. Цундела они 2,5 единиц так долуш хьадоьлхуш долу. Да, во, прицепились там к этому просто. Уж вообще бал бу, я оцу динца бал бу уж нах бац уж, я цхьа идеологизированный нах бац уж, короче. Они просто популисты и алчные вот эти, до этих, до бабла нах бу уж просто. Шайца, собственно, их интересует. Как власть, так и деньги. Ничего другого их не интересует. Ни марш, ца марш, это вообще просто слова для них. Цхьа абсолютно иза йоцуш. Бух боцуш. Валлахи, в рай же ты же не с Пономарёвым, не с Маршо, не с Ичкерией же попадёшь. Ты туда как бы это, с дино чӀогӀа карт-бланш ло царна. Вот на это всё обсирать чеченское. И Маршу, и всё остальное абсолютно оно не играет никакого значения в ихней парадигме. Жамбулатца и ши Музаев кхоьссина, цунна хӀинца массо а метта юххе ваьккхина лелош ву. Раз аьлла, и ши прорваться ма дина. И вац юха гуш, уже йоӀ бе, кхин гуш вац юха, вай Муслим СС ма вац цигахь, тоже как-то не при делах. По крайней мере, на виду не видно и его. Да, и вайтина моьттуш ву со. Ну, Боливар не выдержит двоих. Помнишь, тогда? Да, лучше дочку рядом, да. Ходорковский не выдержит двоих. Слишком много наговорили там против себя. А. Иза-м и дара, вай и планы строить, иза надо. Вай международный уровень хьалдолу дезаш ду, Тесла, да, обязательно. Обязательно, вай. Хьалдолу хаза, Джон Вик. Международный ду и проблема яц иза, вот это пасе полностью гӀаьскхашех дӀацӀанъян. Вай кхузахь дуккха а дан ма дуй. И цхьа русский демократия, это всё фуфло. Чеченский демократия аьлла, цу чу даха дезаш ду вай. Просто хила деза вай цкъа хьалха. Ну, да сначала, да, вай толпа хила еза чеченские демократы, аьлла, и чтобы они видели, что мы чеченские демократы. ТӀаккха и толпа яц хаза, Джон Вик стайл костюм хачи а доьху вай, тӀаккха чу а дахана, и разом мы Возьмём быка за рога. Дела, Тесла, эцу кепара дац вай. ТӀедухурца кхийдина дац, юкъа цец чӀогӀа бора бу, уьш дац, хӀара нах хуш, нохчий мичара бевлла те аьлла дац. Да, и обязательно бритыми будем. Абсолютно. Абсолютно нийса. Чохь, и цхьа гоблинский перевод кино яри, «Властелин колец», цу чохь бара, бой пойдём трезвыми, да, и цхьа маж йолчу, короче, и обязательно небритыми. И санна. Усы сбривать будем? Да, бой пойдём бритыми. Не, усы можно, усы можно. Оставайтесь усами, ала ма дезий вай. Приходите с усами, оставайтесь усами. Мы сами с усами. Ховш, хӀинца бакъдерг аьлча, Тесла, хӀокхеран публикацеш любойчунна аса хьалаьцча бухахь комментарийшка хьаьжча, ховш нахана уже бойзина кхетар ма бара. Любойчунца. Дискредитирован, они сами себя дискредитировали. Да, да. Вот и боху бу, и хьала а баьккхина, массо а къам и боху дӀабайта безаш бу. Царна полный пасай чохь дӀахӀотто езаш ю с переводом, дац? Я захватывал суды, устанавливал шариат бохуш, дац, короче. Чу йоьттуьйтуш ду, йоккха громкоговоритель, экран тӀе а хӀоттош. Кидал в огонь Конституции. Да, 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 да. Запрещал женщинам голосовать, короче, и так далее. Тесла, цу чохь иштта, шу дин дойуш ву аьлла, со сайн халат, розовый йолх тайпана, цхьаъ мо, хӀара мила ву аьлла, священнослужитель ву аьлла. Вот, хьо цхьана, я не знаю, на шухере дӀа ца гӀоттахь, ты можешь там взять и испортить нам всё. Ты должен законно, Джон Уик костюм хачи дуй. Ты кхосси, ты должен будешь нас, короче, прикрывать. Цхьа а дийнахь чуьра ара ма валийта боху пасай чуьра. Со ХӀорш даимна Тесла дац, нохчаша цхьа шаьш тоьлла аьлла хетачу хенахь чӀогӀа юьхьӀаьржа бу хьуна уьш дуй. Нохчий 10 бен вацахь, 20 бен вацахь, хӀинца а хӀиттор бу Дала мукъ лахь. Да, реконкиста йийр ю вай, да, реконкиста. Отвоёвывание своего. После полного захвата чужаками. Чуьра арабовлуш, чу гочу маж яьллаш, уьйтӀахь совцо беза, арабовлуш, ара ца бовлуьйтуш совцо беза, хӀун дан Ты сам говорил, что у тебя есть жилет, восемь слоёв, лезвие, что ли. То есть ты будешь брить. Там неӀарехь пасехь, да? Да, да, пасехь чу вале хьуна, всё, маж Ӏойила. Мажош яш ешар ю вай. Да, да, оставайся. Хьо мила ву кхузахь ала, дӀабохуш ву. Да. Я парикмахер демократической партии. Ай, церан будулаьрга хӀинца цигахь дӀабоьдуш беза, цӀацмеш тӀехь дӀа а догӀуш. Я бродобрей чеченской. Да, да. Сулейманов, ду ца гӀоьнца, цӀацӀа маж, корта маж дӀахьоьжуш, фантомас санна. Цара вендетта, Ибрахим, хьуна гина хир ду-кх шуна, дац? Цара дӀайолуш кхера. Суна гина ву-кх со, дац? Муха дӀайолуш? Дела да, ма ирш хир вара Сулейманов, варе цӀацӀа Вай, цӀацӀа маш цхьа гергара стаг вара, Дела гечдойла цунна, вай чу бакъахь стаг вара. Оцо дуьйцуш, эрмехь салти бац. Короче, церан коьртош йошича, царна дика тӀехь дечиг дохкуш догӀу, царна дӀавуьгуш я царна лам чуьра иштта дӀавигина дац. Цхьа оцигахь шен вайга цецваьккхина. Юха оцу салтиша дӀабош, цӀоцкъамаш дӀа а дош полностью, короче. ДӀахӀиттабо бан строй, юха командир главный хьавеача, шен вайга цӀоцкъамаш дӀа а деш, короче, дац, дац. Полностью, наверное, честь дӀа а луш. Ма хаза хилар бу, иштта хаза бу. От Аллаха. Сулеймановн юха хенахь Владислав гира шуна безбородый? Вари, вари. Цо сан бӀаьргаш цуьнан хьоьжуш хуьлу цуьнан цхьаъ дуьйцуш даьлча. СМ, как ты думаешь, когда они сами начнут бриться? То есть не за горами же это? Дела да, Тесла. Ас бах хьоьга, цара мел боьха охьатосу хаьий хьуна? Вообще цкъа героиня йоцуш дац, дерриге хӀара хӀума дац хӀинца хӀара. Хьовзийна вайн коча даийта гӀерташ, хӀокхара хӀинца хьан дийца хӀума даларе, лаца там балар дойтур долуш бара уьш. ХӀокхара вайн дан йиш, ца йиш, вайн институташ етта йиш, вайн тӀе ца кхуллуш, ца йитина ма яц хӀокхара, дац. Людоедаш цхьаьна, Жамбулатца, людоедаш хилла нохчий бахара, дац, дегнаш дууш, дац, шаьш вийна мостагӀа. Оццул цхьа хьаьша яра соьца связи яла, цхьа тоже вай тема чохь иштта ковыряться деш, цхьа киншка язо гӀерташ. Оцо мила ву, цхьа гӀалгӀа мила ву представитель, такая, Албаков. Белокуров. Оцо секта секуляристов бохуш дерш хӀума дац вайрс. Секта секуляристов. Массо террористаш муьлш йолуш, Хамас митинге Ичкери байракх эцна волавелла волу Албаков вуьйцу ахь, шайн гӀалгӀай байракх ца лелош? Вуьйцу, голубых кровей Питере, карете тӀехь лелаш волу. В нужный момент хьалайоккхур ю цо шена, тут он не подведёт, не он. Вала, хьабехкина, цхьа нахана юкъа политикаш, цхьа нах бу костюм хойчиш йоьхна, европейцаш бу ца хаьа суна уьш. Цхьа солидный нахана юкъахь. Ша представитель Ингушетии ву бара цо. Цаьрга. А Хамас яц террористический организаци, и поддерживать еш митингашкахь Ичкери байракх айина лелаш вара массо а, церан массо а митингашкахула чекхвели-кх и Ичкери байракх айина дац, цкъа шайн гӀалгӀай байракх ца айи-кх цо цу митингехь. Оцу и хӀунда лелаш ву ма хаьа, и байракх эцна цу митингашкахула. ПМ-иг ИбрахӀим хатта гӀерташ вара со, Эпштейнах лаьцна аят дуй Коране? ПМ слиться. Вот как раз Эпштейн, Эпштейн, и чу дик, ша вол будулай Эпштейн, ну, да, это вол, наверное, духу. Коран ду Эпштейн. Эпштейн. Селан дари из, Абу Кирилл. Сиса, Чу вел, цхьа хӀун, ой, какие плохие кефиры, короче, как они, им не стыдно, посмотри, до чего они скатились. Там кого только нету, там и Моссад, и Сурсад, цхьа хӀун бохуш. Вот давайте об этом поговорим. Как это можно, бохуш. Шу резко Абу Кирилл, чу ихкина иштта. 53 шо кхаьчча, и шо кхаьчча, хьийзича, иштта нормально дуй аьлча. Эпштейн. Цун ца дина, короче, поймуром ца дина. ХӀа, иштта, ша и хӀума лар тӀехь ду я дац аьлча. Хьо юха педофил цхьа хӀун адам бохуш. Не выдержал, да? Перекрестного. И гонда йохкина миннаш яц шайн-шайн Тесла. И шайн ког баккха меттиг йоцуш шайн-шайн миннаш ма яй хӀокхара йохкина. Эпштейн вуьйцу хьал ма дац хӀокхаьрга. И Эпштейн аьлча сразу цхьа маьнгин кӀел довла дезаш ма бу. Да, давай цулли музмаг вийца вай аьлча дӀадолуш ду хӀара воккхам. Да, иза ам ца хилла техь цу остров тӀехь файлашехь. Бухари, Миллер и Муслим тоже файлах Эпштейна волчу натар ду. Оцу арабский пачхьалкхаш яра бин Салман вала важа. Кхин цхьаъ ву-кх цигахь цхьа милох пачхьалкх хир вара. Оцарех цхьаъ а хилла цу остров тӀехь. Катари век хилла хир ву, наверное. Самый американчиц. Даг ца воху со милох ву, ну, факт, что иза а цигахь. Бен Салман хилла ма чу со. Хилла. Хилла, хилла Бин Салман, Бин Салман. Бен Салманин оцун отец вацар, оцун 500 жен у него, по-моему, было. То есть ему там никакой этот Эпштейн с его островом не дался. Он прямо тут может идти. По хадисам. Эпштейн, цхьа пискарь вообще, цунах. На одном острове. Он там и никакие острова ему даже не нужны. Он просто там «Ассалам алейкум» 89-го уровня. Эпштейн хьавало ца веш, вай пайхамар виччи тоьш ду, кхузахь цхьа Эпштейн веш вац. Эпштейн боху, Эпштейна боху. Иштта ду. Эпштейна боху. Прям всё раскладывается. Я венда, я хӀокху яра Эпштейнца важа сравнивать вичара, вообще цветочкаш ма дуй. Вообще ерунда ю-кх. Я думаю, Эпштейн проходил практику, будучи юным, у этого отца Бен 100%. Бусулба хила там больше хьуна. Да, иза не. Вендетта, хьо толкование шина вуй хьо? Чёрный пояс ду по Корану, Камасутре. Хьавал, Муслим, хьавал, хьо кхахьпа ду дац вай, хӀинца хьо дуьненна дӀагойту хьалдала. Вай хьо мел чӀогӀа кхахьпа ду гойту дуьненна. Кефир Шелар зийна Муслим. Хьо кхахьпа лелош, хьо муха доладелла лелаш ду вай, дӀагойту хьалдала, аз хазитал. Чига белхало ву яр? Вана Акраман газ дуккханеллах вообще хазан жу деш ву ца. Уже са гатделла, цхьанна угле таӀин латтуш вар цари КадыркагӀер и отчет луш вар. Бонакха шег дӀабалур боцуш мохь бонакха тӀеоьцуш бег бам. И Акраман угле хӀоттина. Суна бадегдеш нийсо. Бойлахш лелар буй, ха? Нийсо ца йича санна хийтира суна с Акраман. Са вообще. Так, бехк ма биллиш, со Альбурак собирать де вет. Паять наш Альбурак. Давайте. Диг ду. Дела гӀур вацара, оно чуьра цхьа муджахӀидаш баьхкина. Иса микрофон пӀелгаш оцу чӀейр вара, дӀа ца вуьйцуш. Ю, тӀе дӀа. Ас хьуна дӀабелла-кх уьш, всё. Тесла, давай, Тесла, Аллах. Это бой. И Эпштейн хӀинца вай дош ду-кх, дуй, Виндет? Процент. Эпштейн. Эпштейн таг ву, Эпштейн, уже ин. Дела, чӀогӀа бу вай мотт буй, цхьа шен-шен, цхьа Дела, любой. Любой хӀума расшифровка йолу-кх вай мотт царна. Любой, короче, эш буьйцуш, будулеш, Эпштейн хуьлуш ву. ХӀинца и Сулеймановс и TikTok чохь и историк волчо дӀавелли, депутат вуй, ФСР. ХӀинца геноцид аьлча депортация 44-го года защитить деш. Иза ма вара цуьнца цу чохь Ӏаш. Бывший пресс-секретарь Масхадова, гӀаскхаш дӀалаьцна 100 тысяч делла Масхадов сайра ваккхийтина. Иза ву дин дӀахӀоттуш. Иза дин дӀахӀоттуш ву, Кавказ Реалии чохь. Собар де, собар де, собар де. Аса ба ма бар, хӀинца и хьавалор, хьалваккха веш ма ву и. ХӀинца уже костюм хьажа эза дезаш ву-кх со, вуй? Обязательно. Да. ХӀинца иза динах кхеттачух тера ду, хӀинцалц ваххабисташца тӀом беш вара иза. Вай цӀа уже не луш. ХӀинца аккуратно динах кхетта, Вачагаев. Нормально ша дӀа а таро. Собар де, хӀинца вай костюм хьажа, шу хьалане берет вар, мажош дӀаеш. Одежу шотка санна мекхаш дитина, Ӏаьржа очкеш хи санна дӀакхачахь. ХӀокхера вайга хьовса йиш хир ма яц, безбородый болуш, кефирский мекхаш долуш. Запомнить муха дийр ду кхара вай. Дела. И ша дагадита а дита, Эпштейн вийци вай, бара. Эпштейн вийци вай. Эпштейн вийци тийша вай. Дагадо педофил ца вуьйцу, Эпштейн вуьйцу вай. ХӀара дуьнен тӀе а вале, ша дика лела а дина, пайхамар ву ша баьхна. ДӀавахана чоьш ма вийца боху. Короче, вукхо-м Делера, те хьан ша дика кхоьллинчо ма гина ма аьлла, шена и дан. ХӀокхара ма ца боху, хӀоршна лечкъаш бу. Собар де, Эпштейн, собар де. Эпштейно дича мегаш дац и, дац и? СМ Эпштейн хӀоршам лечкъаш лелла, хӀокхеран пайхамарс открыто деш ма хилла. Суна иштта дан мега кхара, соьга Аллахо ма гина-кх. Собар де, хӀара вай шина, вай шина, вай стола хьайн вакъ дӀанисъе боху соьга Аллахо. Хьо реза воцуш хӀума дуй бохуш. Представь, не? И бакъ хуьлийла дац, бакъ хуьлийла дац. И мила хьадис дара? Мила хьадис ду дийца иза, Аллах? Айшас, я смотрю, твой Бог сразу отвечает на твои капризы. Иза наш Бог спешит удовлетворить твои пожелания. Не, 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 Аллах дац цигахь, именно твой Бог аьлла ду. Ду, ду, суна примерно так ду. Бог мичара вазина ца хууш, санна, Бога вазина, яхта. Цхьа как бы Ӏуьттуш санна дац, иштта аьлла ду цо. Хенахь цхьа очередь цхьанна а йолуш, кхечун очередь, кхиниг чун дена волчу хенахь хилла иза. Вукхун маьнги тӀехь волуш, как раз очередь. И ду бац суна. Важа просто ша дӀайижа еза маьнги бехбина, реза йоцуш хилла моьтту суна, йозъял. Эпштейн хилла цигахь. Хилла. Хьо цунах. Хьажа, хӀара ма деза а ду. Глава 33. Женщина может предложить себя в жены праведному мужчине. Сахих аль-Бухари, ну, 5120-й хадис. Сообщается, что Сабит аль-Буннани рассказывал. Собар де, рассказывал. Однажды я был с Анусом, когда с ним была его дочь. Анус сказал: однажды одна женщина пришла к посланнику Аллаха, да благословит Аллах и приветствует, предлагая ему себя в жены. И сказала: «О посланник Аллаха, у тебя есть нужда во мне?» На это дочь Анаса сказала: «Как же мало было в ней скромности». Дела ма доккха кхахьпа до аьлла, типа, аьлла цо, да? И как плохо она поступила. Ма чӀогӀа ледара хӀума дара цо динарг. Тогда Анас сказал ей: «Она была лучше тебя, она любила пророка, да благословит Аллах и приветствует, и предложила себя ему». Анус аьлла, и достоверно ду хьуна. Цо и вацахьара, цо тешар вацара иза юкъа. ХӀара сахих хьадис, сахих аль-Бухари, 5120. Идём и проверяем всё. Ну, хӀокхо уже Сабит аьлла, юха Анус аьлча, цигахь хьо ца теша, уже бусалба вац, аса боху. АллахӀ кхел йойла шуна, и шайгара дуьйцуш далахь. ХӀара ду хӀара, хӀара ду хӀара, хьажал Ӏатила, ма хаза ду хӀара, АллахӀ шати. Сахих аль-Бухари, 33-я сура, Аль-Азхьаб, цунца догӀуш ду хӀара, 33-я сура. Глава 7-я. Аят: ты можешь по своему желанию отложить посещение любой из них и удержать возле себя ту, которую пожелаешь. Если же ты пожелаешь ту, которую ты прежде отстранил, то это не будет для тебя грехом. 4788-й хьадис. Сахих аль-Бухари. Ещё раз, внимательно все слушаем. Кхузахь аша дуьйцуш долу хьадисий, жуьгтий, не жуьгтий. Оцу чу а гӀой, интернет чу а довлий, шайн Ӏелам нахана чу а хьажа деза, шайна церан коьртош а даьхна. Собар де, цкъа перебивать ма ве, Вендетта. 4788. Сахих аль-Бухари. Сообщается, что Аиша. Сообщается, вис ца хуьлу. 4788. Сообщается, что Аиша, да будет доволен ею Аллах, сказала: «Я всегда ревновала к тем женщинам, которые предлагали себя в дар посланнику Аллаха, да благословит Аллах и приветствует, и говорила: разве жена может дарить себя? То есть разве женщина может дарить себя?» Кхетарий шу? Дарить боху ду. Никяхать. Никяхать. Возьми меня, возьми меня, да? Да, да, дальше. Однако, когда Аллах Всевышний ниспослал аят, в котором говорится: «Ты можешь отложить очередь, кого хочешь из них, и можешь принять, кого хочешь. А что касается той, которую пожелаешь ты из тех, кого ты удалил, то не будет в этом греха для тебя». И я сказала бы, Айшас: «Я вижу, что Господь твой всегда сразу же выполняет твои желания». Машалла, блядь. Ибра, и ваш дуьххьал дӀаволуш хиларг дацара, себя может предложить боху. Так, получается, праведная шахид-мопедка может предложить. Это только пророку, по-моему, это только пророку. Сура 33, аят 50. Тебе дозволена любая женщина, которая себя подарит. Ну, со кхета хӀинца, хьажалахь. Расал, короче, хӀара цӀанахь чохь Ӏуьллуш ву тӀекӀелваьлла. Сунда чу хьалаелуш воцуш. Муджахидчара дӀа а хьажа. Да, да, да. Любой зуда, цо хьатӀеэцна, со полностью. Со цецъяьккха Аллахьа дуьхьа аьлча йолуш ю-кх любой асхьаби зуда. Это только пророку можно было. Я ваша навеки, аьлли? Нет, просто ойланаш, просто ойланаш. Цу асхьаби хӀума ала йиш яц шуна цу пайхамариг, цу зудчуьнга. Я, я, ас бакъ бу. И шега дуьйцу. Дера ца дуьйций, хьажал, сура 33. Все слушаем внимательно. Сура 33. Аят 50. Амин. Так, сура 33, аят 50. Кулиева слушаем перевод. О пророк, мы сделали для тебя дозволенным твоих жён, которым ты уплатил их вознаграждение, и невольниц, которыми овладела твоя десница, и которым Аллах дарил тебя, одарил тебя, и которыми Аллах одарил тебя, а также дочерей твоих дядей со стороны отца, дочерей твоих тёток со стороны отца, дочерей твоих дядей со стороны матери и дочерей твоих тёток со стороны матери, которые переселились вместе с тобой, а также любую верующую женщину, которая подарит себя пророку, если пророк захочет жениться на ней. Последнее дозволено только тебе, но не другим верующим. Мы знаем, что мы предписали им относительно их жён и невольниц, которыми овладели их десницы. Тебе сделаны исключения для того, чтобы ты не испытывал никакого стеснения. Аллах прощающий, милосердный. ХӀокху цхьа яз ю, ИбрахӀим. Даже Абу Джеффри Эпштейн охренел бы, прочитав сиру пророка, бах. Ну, там, видишь, жениться аьлла ду. То есть любой зудчо тӀе а йогӀу, иштта олий ша дӀайига всё олий, он может её женить на себе. Аллаху акбар. ИбрахӀим, ахьа хӀинца дӀайоьшучу суна хьо Распутин ву чу моттар. А чувствуешь, задевать, да, вендетта. Хаза нехан санна чӀогӀа и чувство верующего задевать, да. Распутин, хӀинца и Путин. Распутинца лелийнарг дийца, Путин, да, разница. Путин, значит, путёвый ву, иштта Путин, а Распутин, иштта Вальдемар. Вальдемар. ДӀа ву цӀена Распутин ву кху музмаг. И Путинна гергара хилла те Распутин? Ибре. ХӀинца чу веанарг вацара. ХӀора цуьнан цӀе. Детта луш Ӏаш ду шаьш, сабарца шаьш долу долча. ХӀун ду детта луш дерг? Чохь болу нахе ладоьгӀуш, эгӀа деш Ӏаш ду шаьш бара. АстагӀфируллах. Да, бара царна тӀе муха кхочур дара те бохуш. Кхочур. Ну, да, тӀекхаьчча, аша хӀун дийр ду хатӀаьпа ала дахьаш дала, шу тӀекхачарам аса дуьйцур дацара, шаьш тӀекхаьчча хӀун дан дохку муха алиш хатӀаьпа. Сан хези? Представить де хӀара новая информация, хӀара бакъ дуй те, хезаш ву. Хезаш ву, хӀара хеза шуна. Джеффри Эпштейн, по милости Аллаха, с 2007 года принял ислам и восхвалял Аллаха. Ас хьоьга ва ма бахьа. Аллаху акбар. И бакъвала иман диллина дохко ваьлла иза. Бусулба ваша ву кхакхай. Цхьа хаттар до, мегар дарий ас? Бисмилла, вистхила, бисмилла, вистхила, ваша. ХӀун яра иза, безбородый мальчикаш бац, уьш ган ца мега аьлла, мичахь ду яздина? Просто сайна интересно дара-кх суна. Бакъвала а ду те иштта? Ӏеламчунна фатва ю вайгахь, а так, бакъдерг дийцича, хьадис хьаллехча дика ма ду, иза шайн под рукой дала. А, то есть, хьадис дац кхин, просто это учёныйш вынести йина цхьа закон санна, иштта ма ду кхин, дуй? Но суна ца хаьа, дуй дац хьадис. Хьадис, хӀара хьадис ду аьлла, ас иштта деш дац, но Ӏелам стаг вуй, цо иштта объяснять деш, иштта безбородичаьрга хьажа ца мега бохуш. Мегаш, Дела реза хуьлда. Интересно. И кху чохь беш буй, оцу чохь езуш беш дойза шуна иштта хьадис безбородичаьрга ма хьажа аьлла. И цхьана хӀуманна тӀера, даже фатва луш елахь, цхьана хӀуманна тӀе тевжина еш. Собар делахь, со доза гена. Хьадис хаа дуй те вообще? Собар де, собар де, со до гена. Уьш шарахьаш ду. Ну, они ссылаются на достоверные источники. Или Муслима ссылаются. Ас хӀинца хьадохьу шуна шайн дисталиш. Дохьар до, пхьармат вац, цуьнга ладоьгӀуш, цуьнга хезийра суна цо олуш. ТӀаккха бовла, далахь тамашийна ма ду иза. Тамашийна. Дам ду, дац моьттуш бу со хьадис. Али, муха хаьий хьуна, Къуръан чохь, типа, яздина ма ю, маж вахеца шу, типа, баш, ну, баш хила деза аьлла. ТӀаккха ты из этого делаешь логически, вот, цунах, вывод то, что если хьан маж яц, то ты автоматически по исламу. Ца йолуш чу дан деза цунна тӀаккха. Иза дика хаттар ду. Не, ца дан доцург тӀехь ма дац, ца далуш дерг ма дац. Ну, а так, иза ас хӀинца аьлла долу сура и аят 24, собар яй, ца жон со. 24:30, ну. 24:30. Маршо, хьоьга хаттар дала мегар дарий? 24:30. Хезаш вуй со, 24:30 аят ду. Ас хӀинца хьадисаш хьадохьу шуна, хи цу кхин бухахь, шайн сборникаш ю, шархьаш ду. Чобалаза волу, вообще, цуьнга дӀахьаьжча, искушение. Искушение ю боху, представь, да, маж ялар стаге дӀахьаьжча, шеташ эхтам бу боху. Ас хьаяьлла шуна, шаьлла шмур дехка шайн дистал. 24:30 дӀаяздира? ХӀаъ, яздина. Кхо хӀун хетта шу, вистхила? Сабая. Ай, бусалба бара-кх иза. Ну, бола вуй хьо, или забар еш бара? Со 72% ву. Пока. И боху ду вообще, хьо либо ву хьо, либо вац. Иштта дац? Ну, иштта ца хуьлу ас, хӀунда аьлча ас хӀинца цхьа полностью со хуьлуш хилча, сан хӀара шел Санта-Барбара тӀелаца ма еза. Иза цӀе тӀелаца йиш йолуш. И жоп нийса ца ло аьлла хета суна, иштта делла долу хаттар дац, хьо бусалба вуй аьлча. Ахь муьлха бусалба аьлла хатта деза встречный. ХӀокху бусалба нахана а вовшийн бусалба а ма ца хеташ, еш шайн некъа тӀехь воцург. Цундела муьлха бусалба боху ахь аьлла хатта иза дуй, ну, иза понятно, ну да. Ну, аса просто ала гӀертарг хӀун ду, оцу чуьра и боьха хӀуманаш дац, уьш тӀелаца, цхьа иштта нохчичунна тӀелаца йиш яц-кх уьш в любом случае. Кхечу къомах волчунна цхьа моральный, нравственный саг вуй, цунна тӀелаца йиш яц и санна долу хӀума. А вот нохчичунна я хьайн нохчалла тӀера дӀахада веза хьан, хьайн къоман Ӏедал, хьан жизненный уклад дац, и жить, и умирать, вот, устав, установки хьан къоман цхьа йохуш. Я цу тӀера дӀахада веза хьо, я, короче, оцунах, цу шиннах цхьаъ харжа деза хьан, я выбираю сайн хӀуманна тӀехь сацар, сайн къоман хӀуманна тӀехь, хӀунда аьлча хӀара осаллий, хӀара ледарий, хӀара боьха хӀума, мел чӀогӀа аса и оправдать со дан гӀертарах, я там не нашёл оправдания. Цундела я это то, что я не могу оправдать, коренными зубами прямо в пустыню, амин обратно. Ну, хӀун яра иза салафийчун, допустим. Со хьо цхьа а хетар вац-кх бусалба тӀелоцуш дац цхьацца хӀума. Ну, хӀинца кху чу гира хьуна цхьа, мила вара цхьа, цхьа вара цхьа гӀур гӀаз вара цхьа вара, короче. Цхьа хӀуна хӀара иштта ас ца леладой, хӀара леладой бохуш. Кхана ма мега хьийзадеш ву чу. Цундела аса дӀаделла-кх полностью. Суна и ца магуш верг, цунна коренными зубами, кхечарна, массарна полностью. Кто не согласен с моим решением, с моим мнением, тоже могу полностью их тоже отослать. А так, хӀинца хӀокхара шайн луъург хоржуш дӀа а хьатоттуш, юха наха шайн луъург хоржуш дӀа а хьатоттуш, хила йиш йоцуш, так не бывает. Валлахьи, цхьа суна дуккха а яц, и хайна вообще ша долу хӀуманаш дац. Цхьа с детства просто бакъдолу иштта теша бохуш, иштта ладоьгӀу ас. Юха шайхаш бац, цхьа учёный, цаьрга а ладугӀура ас, цара дуьйцуш а дацара. ТӀаккха цхьа дебаташ яц Лондонехь йолу, цхьа бу-кх уьш, диспуташ вести еш. Цара цхьа опровергать деш, цаьрга а ладугӀуш а, цхьа а сомнение яцара сан. ТӀаккха хӀара иштта и хӀуманаш гучудовлуш дац. Суна гучудовлуш уьш-м. Даьззина хила ма хилий уьш. Короче, пока шокехь ву-кх со, мягко сказать. Алия, бехк бац-кх хьан шок ца хилча, суна а хиллера иза. Иштта потихоньку цунна тӀаьхьа кхин ца луш. ХӀара вуй я бохуш дац. Даже Аллахьан мостагӀа вац, хӀокхо полностью с плеча рубить дан хӀара волавелча дац, Дела, короче, попал кхин бохуш. Юха иштта цунна оправдание лаха вуьштина, вуьштина, вообще болото юкъа дӀа чу воьдуш хилла хьо оправдать дан вуьштича. АхӀа. Оправдать дойла оццул. ХӀара ПМ-ш, хӀара кхузахь, хӀара, ну, хӀун яра, Эпштейн. Эшпи кӀур, короче, дац. Эшпи кӀур а хилла, хьо цхьа иштта пайда боцуш ваьлла дац. Цхьа дӀа а хьа а хьийзаш. Цхьа иштта лела везар ву хьо, или полностью хӀара дерьмо ю аьлла, ала деза. ХӀинца вайчаьрга дукхах болчара хӀинца аьлча а дац, цхьа диспут хилча, хӀинца кхузахь хатта-кх цара, царна цхьа хадис далдича, цара тӀе ца лоцу-кх иза. И хӀунда ца лоцу те цара? ЧӀогӀа интересно ду-кх суна. Бакъволу а хӀара, иштта догӀун кхузахь яздина аьлча а, всё равно. Не, иштта адам разный ду, психологи там разный ю адаме. Так, короче. Цхьаволу саг ладогӀа, ойла лой, цхьа иштта хӀума до, цхьаволчо вообще шена ца хууш дуьйцуш. Цхьаверг коьртана дика воцург хуьлу кху чу олий, дац, цхьа къийсалуш, ша гӀуьйца ца къийсалуш. Уже полностью цхьа с катушек там слетел. А цара специально иштта цхьа коьртана дика воцуш, царна чу тухуш мурдех. Юха уьш цхьа шайн пешкаш санна лелош, цхьа чухвехкаш, иштта хӀума леладо. Цхьаверг действительно искренне оцу хӀуманна тӀехваьлла хуьлу. Ну, иштта хан езаш хуьлу-кх цхьа осознать деш а лелош. Ну, хӀинца и хаа лаьара-кх суна болу цхьа наггахь, цхьа чу а валий, и ха дийша дуьйша, цхьа жимма тӀаьхьа кхиа гӀерташ. Бехк ма биллаш, Ибре, ас хьуна личку чу дӀадаийтинарг дӀадеша, безбородый мальчикаш лаьтта. Муслим 4.31 ссылаться деш ву, Ан-Нави. ХӀунда ца мега, чу яздина ду. Коррелировано идёт, то есть. Бисмилла, вайгахь любой хӀума ю-кх. ХӀара ранний уьш бац, церан факех ший, хӀа, аса а дийши. Имам Нави, Навави аш-Шафи. Аналогично, учёные запретили мужчине смотреть на лицо безбородого юноши. То есть в любом случае шафиӀич бу, шафиӀ мазхӀабе запрещено ду иза. Учёные запретили мужчине смотреть на лицо безбородого юноши, если он красив, с желанием или без него. То есть, шу кхеташ ду-кх дуй кху тӀехь хӀун ду? Хаза юноша вуй, маж йоцуш. Цуьнга хьежа магийна дац, с желанием или без него. И яздинарг вуй, цунах кхетах шу, кхетий, вот вы понимаем, кхетий шу. То есть у людей есть, оказывается, когда они смотрят на красивых безбородых мальчиков, оказывается, у них есть желание. Понимаешь? Хьажал, он красив с желанием или без него. И независимо от того, есть ли фитна, искушение, или есть страх перед ней. Искушение боху, кху ду кхетах шу, цхьа цуьнца цхьа болх бан. Желание. Шекаш ваьхши, бля. Это правильный взгляд, который был поддержан учёными. Это было заявлено аш-Шафиъи и выдающимися учёными его мазхаба, да помилует их Аллах. Доказательством этого является то, что безбородый юноша в некотором роде похож на женщину. Кхетий шу, оказывается, безбородый бер дац, пацанёнок вуй иштта. Иза зудчунах тера ву, цундела иштта желание хуьлу-кх цунна, оказывается. Его можно желать, как желают женщину. И его форма может быть красивой, как у женщины. Форма боху ду кхетах шу, телосложение. И многие из них могут быть красивее многих женщин. Запрет применяется к ним больше по другой причине, которая заключается в том, что в их случае может возникнуть привязанность к ним, виды зла, которые не возникают в случае с женщинами. Это что такое? Ещё раз. Запрет применяется к ним больше по другой причине, которая заключается в том, что в их случае может возникнуть привязанность к ним, виды зла, которые не возникают в случае с женщинами. Сахих Муслим 4.31. Собар де, Сахих Муслим 4.31. Это что такое? КӀорге вогӀу. Не, просто укх нехан церан психологи кхетий шу просто. На лицо юкъ юй. Представь, иштта пацан, иштта нельзя на него смотреть, привязанность будет. Отсюда и аят в Коране, что у тебя будут сотни безбородых мальчиков обслуживать тебя в раю. Цхьана агӀор тамашийна хета суна и вообще иштта тема хиларна, ну, тӀаккха цхьа лар тӀехь боцуш царна дац, царна иштта цхьа запрет дина хӀума ду-кх иза. ТӀаккха цунах муха кхета веза тӀе а ца кхуьу сан вообще. Да, яздинарг вац. Вай, ца, суна, ца. Ну, кортан цхьа дика боцуш берш хир ма бай, иштта цхьа бола, цхьа иштта хазахеташ. Царна магийна дац, по сути. Пайхамар санна бая, иза бо, эцци жена, бит алду. Бас. Дела ца. А цхьа самый сильный довод против ислама милохнаг ду, допустим, иштта цхьа да ду иша? Да ду. Ас аьлла? А, да, да, интересно, да, всё. ХӀинца АллахӀ вац, трон тӀехь хиъ Ӏаш верг. Ас шадерг кхоьллинарг хӀума олу цара. Массо а хӀума хаа боху цунна. Предопределение йина цо. Шадерг ду. Ун и суть. И АллахӀа треть ночи первое небо тӀе охьавогӀуш ву. Шен лайшка ладогӀа. Короче, ангелаш наиб ян там бу, шен наиб нуьтла. Эла цара хӀума со хьажа веза со. Ша хиъ Ӏачча ца хеза цунна, оказывается, къора вуй. Ангелаш дӀа ца аьлча, вай хӀун лелош ду цунна хууш ца хилла. ОхьавогӀу кхо первое небо тӀе, цхьа а вуй те шега доьхуш хьажа. Треть ночи, уггар чӀогӀа наб, представь де, хӀара дебил охьаеана, нах бешам бу, хӀокхуьнга хӀун йоьхур, нах садоӀуш бу, алло, 29, хьо мукъа хиларх, хьо трон тӀехь, нах дийно сарралц болх бина, дӀабийша, хӀара треть ночи охьаюьйш ю придурок. Охьайоьссина АллахӀ. Всё, охьайоьссина. ДӀа муха воьду, дуьнен тӀехь треть ночи йоцуш хан а ма яц, хӀара дуьне кхолладелчахьана. Дуьне горга ду, АллахӀе долу чӀеран нун букъ тӀе охьадиллина дац цара. Йиъ маьӀӀе колышкаш тоьхна, меттах ца дийлийта. Распросрать дина ма дац, я горга ду дуьне. ХӀокху дуьнен тӀехь треть ночи йоцуш хан а яц. То есть АллахӀ охьавеанчохь ла а дугӀуш висна-кх. Ну, то есть, представление было как только с одной стороны кхечанхьа, допустим, шарообразный юй ца хууш, кхечанхьа серло хуьлу ца хууш, иштта яздина хир ду-кх иза, дуй? Иштта кхета-кх сан цунах. Алиевец, предопределение бохучу хӀуманна тӀаьхьакхиъна йо, юхалург ду хьан? Представление сан цунах тӀаьхьакхиа гӀиртина сан, делахь цхьа всё равно цхьа полноценный картина ца гӀуллакх сан корта чохь. Цунах тӀаьхьа ас хӀотта цхьа проблема, со режиссёр ву хьуна цу картина хьажа. Хьо дуьнен тӀе валаза ву. Вообще проект а вац хьо. Ахь хӀинца хьо чу а оьллу интернет чохь вай шиъ вистхила веза, хӀара а дац, и уже предопределить дина ду, хӀара иштта хир ду аьлла. Кхетий, хьо, даже вай шимма дийр долу къамел ду хӀинца вовшийн. И уже АллахӀо дӀаяздина ду флешки тӀе, вахьа ваьлла, уьш дӀаяздеш дац. ХӀокхуьнга хӀара олийта ду ас, дочунга и олий, хьажалахь ас хӀинца цуьнга и олуьйтуш бохуш. ХӀара ша бо бит кегийнарг, АллахӀо, по сути, программаш еш, вахьа Ӏийна-кх догӀун доцуш. Мукъа ма вуй, сагатлуш, трон тӀе хи. ХӀинца хӀара ахь дийр дерг, ас дийр дерг дӀаяздина цо иштта вахьа. Юха представь де, ден суда ю дӀайоьдуш. Со суде хьакхайкхам, представь, со суде кхойкхуш волу лар тӀехь ма вац. ХӀунда аьлча полный опустить вийр ма вуй царна юкъахь. Ну, хӀумма дац, хьакхайкхам со. Алло, иштта, хьо мила ву боху соьга, ас боху, иштта, ахь кхоьллина, иштта, цхьа чоьш ву-кх со. Хьо кхуза хӀунда валийна хаьий хьуна боху соьга. ХӀунда валийна? Ахьа иштта, короче, къинош летина. Ва ас боху, муха ахьа къинош летина? Ва иштта ахьа къинош, ва хьо придурок ву, иштта дӀаяздина яцара, алло, 29-й. А, со до, пока вы находитесь в чреслах своих отцов, ша дерг, короче, и цхьа хӀумаш запчасть чу дайша юьйцуш, чреслах ю, чу ваьлла, яздича хӀун вара догӀуш, ну, шариш дац, чу чохь волчун дуьйна. Кхета, хьо дуьнен тӀе ван а валлий, хьо дуьнен тӀе а валлий, хьо создать валлий, ахь дийр дерг уже дӀаяздинарг АллахӀ ву. Подсудимый хила везаш верг вац, ден суда. ХӀара программа йинарг вуй, со иштта хир ву аьлла. Со запрограммировать йинарг ма ву цига хьакхайкха везаш верг суде. ХӀара гоьлла ког баьхна, со дӀакхаьчча боху, суде а ву-кх цу битӀе. Это цхьаьна ма ца догӀу. Соьца а улле дӀа а хӀоьттина, подсудимый хила везарг вац, хотя бы уллехь лаьтташ. ХӀара ша бо биту, окхо иштта запрограммировать вара са аьлла, тӀе пӀелг хьажо уллехь хила везаш. ХӀара гоьлла ког баьхна, суде а хилла, хи а шух Янгулбаевера да санна. Но нохчий ткъа шарна чу а бухкуш лелларг вац, хӀинца Европе а веана. Я ненавижу вашего Кадырова и Чечню бохуш, Ӏаш иза а ву-кх. Мотта дона чеченец лелийна ву. 20 шарахь нохчий чу бухкуш болх бина, хӀинца Европе а веана. Я ненавижу Кадырова вашего и Чечню цо а боху. Суде а хилла и тӀе. ХӀара ша болу гӀурт бина Аллах вац. Иза а дӀакхаьчча суна уллехь хотя бы подсудимый хила везаш верг. Суде а хилла, хи а дар, прокурор вац, защитник вац, адвокат вац. Суде а ву-кх, представь де. Да, да, хьан боху аса. Ва, аса дӀакхаьчча, короче, хӀара вайшимма цхьаьна кега бина эр ду аса. А иштта де ца аьллера соьгара. ХӀара иза с точки зрения ислама тӀаьхьа гӀерташ вара со цигахь, хӀун аьлла ду. Короче, со муха кхийтира цунах. Хьуна шадерг дӀаяздина ду, ахь дийр дерг, то есть хьан выбор ю иза аьлла ду-кх иза. Иштта дац иза, дац и? Выбор исламехь вообще яц. Предопределение. И дош хьайна хезий цхьана предопределение. Цигахь уже выбор дош дӀакхосса мегар ду. Цигахь вообще кхин оьшуш дац хьуна и дош. Выбор ю сан, выбор. Хьан цхьа уже. Машен яц, цу чу мотор бу-кх буьллуш. 200 километров в час бен кхин ца йоьдуш. Кхин выбор йий цуьнан? Яц. Вукху мазхӀаб ши хьа мегаш дац. Кхуза хьош ву со. В целом у других мазхабов картина менее абсолютная, чем у части шафиитов, у Ан-Нави. Общее между всеми — смотреть на амрада с шахвой, желанием, наслаждением, харам по единогласному смыслу у факихов. Дальше начинается ситуация без шахвы и при безопасности от фитны. Ханафиты, классическая ханафитская формулировка, у поздних, вроде Ибн Абидина, как обычно передают, харам, если есть страх шахвы, фитны или сомнения в наличии шахвы. Дозволено, если шахвы нет и фитны не боится. Короче, хьо цуьнца, короче, насилие а йийр ю аьлла хьо точно йийр яц аьлла хьо уверенно валахь, тӀаккха хьаьжча хӀума дац боху. То есть ханафиты ближе всё крутится вокруг шахвы, фитны, а не запрет просто потому, что красивый. Маликиты, у маликитов тоже базовая логика такая: нельзя смотреть шахвой на женщину и на амрада одинаково, кроме нужды. Суд, свидетельство, врач и т.п. Короче, ца хьаьжча ца волуш меттиг. Про взгляд без шахвы у маликитов обычно это не оформляют как абсолютный харам, а как вопрос гаддаль-басар, закрытие путей к фитне. Если есть риск, уходят в запрет, строгое удержание. Ханбалиты. У ханбалитов это прямо расписано по случаям. С шахвой харам, если боится возгорания шахвы, сильный уклон к запрету. Если без шахвы и уверен в безопасности, на многих ханбалитов дозволено. У многих ханбалитов дозволено. Йо, лички чхьажа. Короче, ШафиӀ мазхӀаб более строгий ду-кх в этом плане. ШафиӀ мазхӀабехь вообще цхьанна агӀо хаза кӀант вуй, цуьнга ма хьажа боху. Так что шу девешин кӀант валахь, беспорода хаза а волуш. Ненан вешин кӀант валахь, ненан вешин воӀ валахь, беда а дац. Шу иштта наедине дис, цуьнга хьежа а хьоьжуш вариант яц шуна. Ибра, йо, личкич хьажа, ас просто сайна цу юкъара хаза елларг дӀаяйтинера, кхин а йогӀун цигахь. Цигахь большинство сайна салафаш бу цигахь, именно салафиташ буй. Церан большинство салафитов, церан учёнашин мнение ю именно. Аса полный дӀаяйтина. Алиев, ещё дополнение. В раю обещано было тысяча безбородых мальчиков тоже. Это тоже не нужно забывать. Хеза сон иза. Хьажал, искушение этими юношами было настолько велико, что дьявол ввёл в заблуждение некоторых невежественных людей до грани ереси и заставил их думать, что их красота — проявление Божией красоты. Ибн Таймия сказал: «Человек, который смотрит на безбородых юношей и считает это подобным взгляду на проявление Божьей красоты или считает это способом приблизиться к Богу, такие люди предались большему куфру». Дела, хӀара еша, цхьа муха ю хаьий хьуна, цхьа больной, цхьа хӀу ю иза, цхьа ЛДПРовчий, цхьа хӀу ю, педофилший, цхьа церан медицинский заключениший, цхьа иштта муха хир. Здоровый стеган корча дор ду. ХӀа, типа того ду хӀара. Цхьа дерьмо собачье ю-кх. Богу, такие люди предались большему куфру, чем первоначальные поклонники идолов, и они совершают куфр хуже, чем люди Лота. Они худшие еретики и отступники. Ибн Хаджар аль-Хайтами упоминает, что подобных повествований от благочестивых предшественников слишком много, чтобы перечислять, так что я не знаю, почему сегодня никто не говорит об этих проблемах. Тот факт, что никто больше не принимает этих мер предосторожности, может объяснить, почему сексуальный контакт между священнослужителями и молодыми мальчиками имеет место в некоторых мадрасах. Люди, которые поднимают тревогу, замалчиваются, чтобы не опозорить и не запятнать репутацию мадрасов. Это позволяет этой практике продолжаться в тайне. Это зло уже запятнало репутацию мадрасов. Представь, иштта проблемы церан. Как это было с католической церковью. Это больше не должно замалчиваться. Это пятно следует смыть любыми необходимыми средствами. Мы не должны обобщать, это не все или большинство мадрасов, но это происходит во многих местах. Мы должны повысить осведомлённость и прекратить эту чушь. Вот почему благочестивые предшественники предостерегали от этого. Учёные не ограничивали. Ну, короче, арца, нынешние, короче, учёные, ю бохуш, цхьа дерьмош яц, юбкаш йолуш йолу. Короче, хӀинца актуально. Церан озабоченность ю хӀара, и они там, поэтому хьалхалера Ӏеламнаха запрещать дина и бах, цундела ларбелла. Учёные не ограничивали это только безбородыми мужчинами, но любой красивый мужчина, даже если у него есть борода, они считали грехом для другого мужчины смотреть на него с похотью. Тела, Закаев. Золотая середина. Хеза, Ибрахим. Цхьа хӀума ала тал та, цхьа хӀума ала тал. А какого хрена уггар хаза кӀант вац Коянера? Цунах тарвелла Жабраил пайхамаран уллехь вижина Ӏилла вара. Верзан цӀена а ваьлла. Коянера уггар хаза кӀант хилла иза. ХӀокхунна зуда йолччохь лаьцна а йолу санна, хӀуьнан хӀара ву, шовкъо иза Жабраил ву аьлла. Короче, массо а хӀума Жабраила тӀетоттуш хилла хӀокху. Пророкан деш совгӀат хир ду-кх, чтобы он не испытывал никакого стеснения. Со-м кхета, аса-м цу Коянера и уггар хаза кӀантах тар ца волуш. Цунна мегаш хир ду-кх, хӀун дийр ду ахь, цунна мегаш хир ду. Не, Эбрен, цу Коянехь, со кхета, со ала дола. Цу Коянехь цхьа хаза кӀант вац, цунах ца тарволича, кхечу цхьана, вообще цхьанне гина а воцчу Коянера хаза кӀантах тарвелла ван ма гарий, а, ну, цигарниг цунна, может, иза хазахеташ хилла цундела. Дела, и дика аьлла ду. Отказ от ответственности — это не означает, что у этих учёных были эти желания к молодым мальчикам. Они просто предупреждают других. Отмазать беш. Они пытаются... Короче, не ради себя стараемся, боксом. Ну, они пытаются заблокировать средства зла, прежде чем шайтаны получат шанс приукрасить зло и соблазнить хороших людей. Вот, смотри. Просто яздинарг хьажа боху дочо. Аллах знает, боху, какой выбор ты сделаешь. Но выбираешь ты сам, боху. За этот выбор ты и несёшь ответственность. Хьаверза, эй, придурок. Аллахо со хьо дуьнен тӀе ваийтале, жоьжахати гӀур ву со, я рай гӀур ву аьлла, дӀаяздина хьо вообще коьртан ла, иза. Аша муьлха Ӏуьргахула дугӀу те ла? ХӀокху лерга тӀехь долу шина Ӏуьргахула дугӀу аша ла? Кхечу Ӏуьргашкахула ца дугӀуш, хьо лерга тӀе ши Ӏуьрг деллина хьуна, ладогӀа, ладогӀа. Аллах полностью предрешил все твои поступки, которые ты сделаешь на земле, всё, что ты скажешь, кого ты отникяхаешь, кого отрубишь голову, у кого украдёшь. Это всё сделал Аллах. Шу Аллах балабол яцахь, и балабол ялахь, ю ала аса-м шу. Со цунна тӀетойуш ву со. Аллахьан тӀехӀуттуш ву со, шу цхьа а цунна тӀехӀотта кхузахь ца ваьхьа шу. ХӀунда аьлча Аллахьан шаьш лелош дерг Аллахьан тӀе а тоьтту, шайн пайхамар санна лелар ма ди шу. ХӀан ди шу? Да, шу Аллахьах кхоьруш ду, со ца кхоьру Аллахьах, со цунна дийна дӀаделларг ву. ЛадогӀалахь ю. Аллах предопределил всё, расписал каждое твоё действие. ХӀун выбор ю? Предопределение йолу меттехь дош выбор дӀакхуссуш ду уже. Непригодный. ТӀаьхьа кхуьйгӀа предопределение, юха сразу цигахь выбор ю сан бохуш, и выбор дош цигахь вообще кхин лело, использовать дан пайден дош дац и цигахь. Ни хрена никакого выбора в исламе у человека, у мусульманина, то есть нет. GPT хьахийнера, типа, предопределение дош, типа, цо уже предопределить дина боху ма ду иза, дуй хаьттича, хьо нийса ву боху цо, тӀаккха вер иза, тӀаккха сразу следом боху цо, ну, ты сам делаешь выбор, и он просто расписал это. ХӀокхо яздинарг, цу чуьра скачать дина хьадаийтина ду, хӀокхо яздинарг хӀинца яздеш верг вуй. GPT ма вуй кхеран Аллах киснахь лелош. Пайхамарца муха лелийна Аллах кисана волуш? Иштта хӀокхеран ву кхин киснахь. ХӀун яра иза, и цхьа дош, допустим, хийца. Не, вайн GPT ма ца оьшу хьажа. Предопределение бо, предрешил, предопределил. Кхета, вайн хаа ма хаьа, вай матте даш, уже хила кхоллам, уже кхоллам, кхоьллан, хӀара дуьне кхоллале, хьан дай хӀун яздинарг, иза кхочуш йолчохь, чоь, прям хьадуьйцуш иштта ду, короче, царна чохь волу хьадисашкахь ду иштта. Хьо дуьненна тӀе а валале, хьуна ша дерг уже яздина охьадиллина ду. Хьо жоьжахати гӀур ву, ялсамани гӀур ву, уже предрешить дина ду, предопределение. Выбор, предопределение, предрешил долчохь, выбор дош уже кхин пайден дац лело. ДӀакхо диц де, забудь, как и про логику. В исламе логика тоже хьарам. Вообще логика лело мегаш яц бусалба динехь. ХӀунда аьлча хьо логика царна дустар волуш, хьо ислам хьан коьрта чу хуьлур ма дац и. Лаш цхьа шерстенеш кеглур ма ду яц чуьра. Хьо с точки зрения логики ислам коьрта чу долу волу, чу хуьлур дац хьуна. Цхьа 10% бен диснарг арахь дисар ду, когаш кхош. И ду кхузахь дерг, хьуна Дала делла разум и, хьекъал ма делла хьуна цунна. Хьуна гӀо хӀокхара олу, бусалба дин доцуш, хьуна дика а, гӀо муха къасталур ду. Хьо Дела ваза карабаьхкина, нехан зударий теӀо ца безина хӀун вара, хьуна тхуна бусалба хилча. Хьажа, свободный, ШафиӀ мазхӀабехь, например, ден вешин йоӀ хуьлу я ненан вешин. Короче, хьан шича яц? Цунна маркхет ца мегахь вайна? Вообще, цхьанна мазхӀабехь, бусалба динехь ма кхета боху. А ШафиӀ мазхӀаб ма дуй вай нохчаша лелош дерг. Значит, вай хьан шича вац безбородый. Цунна маркхет вариант дӀайолу-кх цигахь, йолу? ХӀинца, например, хьан иштта 10, 11 шо, 12 шо там кхечу шича ву хьан, цунца наедине висий, цуьнга хьежий, цунна маркхетий, короче, уже вариант яц боху ШафиӀ мазхӀаб. Ну, со иштта ойланаш йолуш валахь яц-кх, вай яра сан нормально валахь, иштта ма яйса. Иштта хуьлу иза? Не, не, ШафиӀ мазхӀабехь ца магадо. Кхечу мазхӀабашкахь Хьо нагахь санна цуьнца дагадогӀуш вац иштта хӀума. ТӀаккха, короче, иштта можно, но желательно иштта ца хьежий цуьнга, иштта ду. Фитна, короче, ларвалар. А по исламу цхьа обязательно придерживаться мазхаба дан а ма дац сан схьаийта. Хьан царна юкъара харжа йиш ю-кх. Иштта дуй иза? Реллаш тӀе вау муха хаьий хьуна хӀинца? Хьо хьажа ца вуьйди? ХӀинца хӀокху ШафиӀи мазхӀабехь хьежамаш ша зудий, хьо махьрам йоцуш волу, хьо махьрам воцуш волу, не, цунна тӀаьхьа кхоьллича хьан ламаз карор долуш ду. Ну, хьо хьажа ца вогӀу, кеман тӀера охьавоссаний хьо? ТӀаккха балбала, балбала доьшу, фазанаш яц, дехха кхийсало, хьо цигахь зударшна тӀехула волавелла елахь, ца уьш хьуна тӀехула елахь, хьоьжуш вовшийн дойуш хир далахь цигахь, уже цигахь карор ца долу-кх хьан, тӀулган мотт хьакхохча. Камушек буй Ӏаьржа, цига вахча. Вообще карор долуш дан а дац цигахь ламаз. ХӀуъа дичи а. Вовшийн тӀеяла тӀегӀертош. АгӀой гиний хьуна уьш цигахь хӀун деш бу? Почти Санта-Барбара ю-кх. Цунах цец ю сан бадаг дича, цхьа отдельный зонаш хӀунда ца йо цара еш хилча, цхьа муха дара иза, цхьа мужчины отдельно, женщины отдельно, или цхьа по времени. Кхетам бацара сан бадаг аьлча, со хӀуманна, но иштта отдельно бахча. Хьажа, хьош хилча а цхьа тамашийна хета иза. Воша-вошан тӀе а хьехалуш. Алиев, просто представить де, вай нохчий зудабераш боьхалла юкъа. Иштта цига болхуш буй, иштта, цхьа вахча и дагадогӀу суна, цхьа тамашийна хета суна и момент чу бада, иштта хуьлу. Статистика чу вале, иштта жалобаш дац цига, Ӏуьйчуш домогаться дина шайна. Короче, кхета, кӀай зударий хьабогӀу яра, акхарой обезьянаш юкъа бара, кӀай зуда муха йитар ю? КӀай зуда гича бара, мегаш ма яц. И пайхамар бо мудаккхи шайла хьадис чохь хьовсийша. КӀай зуда, кӀай зуда, кӀай хила лууш ю хӀара вер, бидӀа йохунга ша а хила, кӀай хила, ша кӀай ву ала бохуш. КӀай хьо мичахь хуьлу? 40, 50 градус коьрта тӀехь еш, малх болчохь кӀай хьо ма хир ма вац, придурок. Это иштта погода ю цигахь иштта. КӀай хила лууш хилар цу бидӀа олу. Дашо боги кӀай хиларе чӀогӀа дуьйцу-кх цигахь. Дуьйцуш хӀума дац цигахь, кӀай хӀума, кӀай хӀума яьдинаш, кӀай ву, кӀай хӀума. И шайн йоццаг еза олург, и хир ду-кх. Цхьа боьршалла юьйцуш цхьа нах а хуьлу кху чохь постоянно, и шен йоццаг еза цунна, и юьйцуш хазахета. Иштта хӀара кӀай зударий, кӀай хӀумий, кӀай хӀума яьдина, иштта велла ю хӀара. И хадишта, и дийна а йолуш хӀара велла яхьара, цхьа жимма лело тамехь дина хир дара хӀара. Цхьа жимма. Адамаллам кху чохь, и хадишта елли, цуьнца велча а яц кху чохь. Ну, хотя бы цхьа прием олу цунах, цхьа жимма а. Ну, эхь хир дацара хӀара хадишта, и дийна а йолуш хӀара мудаккха елла яхьара. ХӀунда аьлча хадишта дийна йолчу хӀокхуьнан гуреш хилла цунах, секс-наложницаш хьалаьцча, карабаьхкина зударий дӀанисбе, иштта ду, хьайн накъост йоӀ ялий бохуш, айича ни хрена ца хетан Аллахо. Представь, деш хадишта дийна йолуш, ни хрена. Ово цхьаъ малайна дӀакъажина важа, тӀаккха, короче, дӀаволавелла Аллах связи вуьйш. Хезий 29-й, хеза, хьайн деша йоӀ дӀанисъе. ХӀинца хезаш вуй, хеза, и хьайн накъостий Абу-Бакар йоӀ ас дӀанисъе. Карабаьхкина зударий сразу аьлча хьакхоьчу, дӀанисбе циггахь, цхьа неӀарт хаде. Соцуш вац Аллах связи вуьйлучуьра. Представь, де хадишта дийна йолчуьра, цхьа а связи ваьлла вац, цхьа а дӀанисъе аьлла. Просто ойла еш цунна. Хадиштиг хӀара маре ма вогӀу, вара Альфонс грёбаный вукхунна ахча ду аьлла. Цу хенахь цхьа а связи ца ваьлла-кх Аллах. ХӀокхунна цхьа а возьми себя аьлларг, возьми бохуш. Аллах хӀара а зашары лаьцна латтош хилла-кх хадишта. Хьавел хӀокху шу шин болх ма сийр шуна. Юда шаьшшинна тӀехьа тӀелашна аьлла. Хадишта латтавина хӀара ший и Аллах хӀокхунна хӀара бала болу. Хадишта дийна йолчу хенахь ца даийтина кхунна аят. Шича иштта хьайна дагадеана ша хьулдина хӀунда Ӏийро. Хьайн деша йоӀ цецъяьккха дагадеача царах эхь хетта. Ас эхь дӀадоккхуш дӀанисъяйтар ала хьайн деша йоӀ аьлла. Ахь аят ду-кх, 33-й сура, 37-й аят. И хадешт хала боьршум, действительно. ХӀара подкаблучник, под колпаком, под каблуком латтина-кх цо. Зударий цунна ца безара, и цигарахь ду шуна, и цунна зударий бӀаьргахь баккха ца безара, и ша болу зударий, дукха болу зударий жоьжахатахьара бу бохуш. И цо опускать йина дац, Ӏаччалла. Жимал дӀа ма яьлли, йоккха дебил, короче, цуьнан кога кӀелахь. Цунна бӀаьргахь баккха ца безаш. Иза мел долу, и шаккал дӀаяьлла хӀума и зуда. ХӀунда аьлча жӀаьлица и шаккица хӀо и сравнивать ца еш, хӀума ца йитинарх. Хьаьжци хӀунда аьлча хьекъал дан а дац. И ах адам байна дан. Представь, де, тоьшалла дӀа муха луш, ах адам байна аьлла зуда. Короче, хӀокхунна нана, йиша, кхунна йоӀ, цхьа вообще ойла еш ма ца хилла, цхьа вукхо дукха опускать вина, цхьа диш дац, дукха шен злость йолуш, шенаш бийцабелла. Шен нана а вечно адда хьажина дӀаеккхина нахрин иза аьлла. Она будет аду аьлла, да-нана мичахь ду аьлча. Цигахь богуш бара шуна, иншалла аьлла. ХӀара дато йоккха ублюдок хилла, цхьа а пайхамар яц самадовлуш. Шен да-нана вечно аддогӀуьйтан, и барделчу блядство лело йоьчуьнга мудак ю. Пайхамарам хӀетте яцаре. ХӀара предопределение хьадисаш ца дойуш верг, цхьа жима хьадисаш доьшур дара вай. Сахьих Бухари, 6594. Сообщается, что Абдулла бин Масъуд, да будет доволен им Аллах, сказал: «Правдивый и достойный доверия посланник Аллаха сказал нам: „Поистине каждый из вас формируется в чреве своей матери в течение 40 дней в виде капли семени, затем он столько же пребывает там в виде сгустка крови, и ещё столько же в виде кусочка плоти, а затем к нему направляется ангел, который вдувает в него дух, и он получает веление записать четыре вещи: удел человека, срок его жизни, его дела, а также то, счастливым он будет или злосчастным. И клянусь Аллахом, помимо которого нет истинного Бога, поистине любой из вас может совершить дела обитателей рая до тех пор, пока не окажется от рая на расстоянии всего лишь одного локтя, после чего сбудется написанное ему на роду, и он станет совершать дела обитателей огня и войдёт в огонь. И поистине любой из вас может совершать дела обитателей огня до тех пор, пока он не окажется от огня на расстоянии всего лишь одного локтя, после чего сбудется написанное ему на роду, и он станет совершать дела обитателей рая и попадёт в рай». То есть он ялсамани чу воьдуш новкъа тӀехь а мел чӀогӀа дика хӀуманаш лелийнехь, хьуна яздина далахь жоьжахатохь, в последний момент хьо гала а ваьлла, жоьжахати чу воьду хӀуманаш лелор ду ахь. И также наоборот, хьо мел чӀогӀа вон хӀуманаш лелийна валахь, хьо в последний момент, короче, нисса а ваьлла, ялсамани чу воьду новкъа вер ву, хьуна ялсамани яздина далахь. И бан хӀокху хьадисо, аш цу чохь, цхьа комментарийш чохь хӀун сказкаш дуьйцу ца кхета. Шайгара цхьа хьадисаш выдумывать деш ду моьтту суна кхара. Ну, и цара яздинарг яц, и еша а оьшу. Ну, хӀун яра иза? Короче, разбор хьош хан дац, цхьа примерно и хӀуманаш дара-кх цигахь. Цундела. Левец, Парматти дебач хьажа с Султаном Панкиси. ЧӀогӀа познавательный он. Я очень советую. Цхьа хьалха хьаьжжа моьттуш ву со цуьнга. Парматти цхьа на дебат ваха хӀунда ца гойту, тӀаьхьа ца кхуьу со ванах. Суна и с двух сторон, да, с две точки зрения интересно. Эр суна цхьаммо, да, чу а ваьлла цхьаммо, олуш хӀума дац. Ну, а хӀун дийр ду цара дебатировать Парматица? Там либо цара цо олуш долу мел долу хӀума цуьнан признать дан дезар ду, если уьш Къуръанан, хьадисашна тӀе тевжина балахь. Им придётся вот всё это признать, потому что эти чохь даьзина ма ду, это никуда не девается. А долги знание йоцуш болу, чубаьхкина цхьа простофилаш буй, цхьа хӀума еш а боцуш, цара цо дебатировать йийр ю. Просто иштта цхьа, яра и цхьа шайх, цхьа вевзаш вац, дац, долу цхьа высокопоставленный. кхера халат тоьхна, ёлка тиллина цхьа маж охьахецберш. Уьш баьхкича чӀогӀа дика пайда бер бара, потому что цара хӀун дийр ду? Цара просто мел даьлла долу хӀума дуй, Пхьарматто, Ӏайша 9 шо хилари, дога, кхин мел долу хӀума, просто цара подтверждать дийр ду-кх иза. Кхин хӀумма хир дац цигара. ХӀара кхин Сахьихь Муслим ду. Абдулла ибн Амр ибн Аль-Ас, да будет доволен им Аллах, говорит: «Я слышал, что посланник Аллаха, мир и благословение ему, сказал: Аллах предписал судьбу всех созданий за 50 000 лет до того, как Он сотворил небо и землю». Сахьихь Муслим, хьадис 2653. ХӀинца и предписал боху, там, с двух сторон можно как-то его трактовать, суна схьахетарехь. Предписал то, что ты сделаешь сам, или предписал то, что он тебе велит? ХӀинца цундела кхул хьалха деш долу хьадис ладогӀа ма дезара. Кхул хьалха дешнарг дац, вот ладогӀал. Бухари сахьихь ду хӀара. Так. Бухари сахьихь чохь баха. Сообщается, что Абдулла ибн Масуд, да будет доволен им Аллах, сказал: «Правдивый и достойный доверия посланник Аллаха, да вас Аллах приветствует, сказал: Нам поистине каждый из вас формируется в чреве своей матери в течение 40 дней в виде капли семени. Затем он столько же пребывает». Собар делаш, цхьа минот. Так, затем он столько же пребывает там в виде сгустка крови, ещё столько же в виде кусочка плоти, а затем к нему направляется ангел, который вдувает в него дух, и он получает веление записать четыре вещи: удел человека, срок его жизни, его дела, его дела, его дела, повторяю, а также то, счастливым он будет или злосчастным. Счастливый ты будешь или злосчастный, тебе уже записано. И клянусь Аллахом, помимо которого нет истинного Бога, поистине любой из вас может совершить дела обитателей рая до тех пор, пока не окажется от рая на расстоянии всего лишь одного локтя, после чего сбудется написанное ему на роду, и он станет совершать дела обитателей огня и войдёт в огонь. И поистине любой из вас может совершать дела обитателей огня до тех пор, пока не окажется от огня на расстоянии всего лишь одного локтя, после чего сбудется написанное ему на роду, и он станет совершать дела обитателей рая и попадёт в рай. Сахьихь Бухари, 6594, достоверный хьадис. Номер юха а. ХӀара 6595 цунна тӀехь догӀуш ду. 6594 ас дешар ду, цунна тӀехь догӀуш 6595. Анас бин Малик, да будет доволен им Аллах, передаёт о том, что пророк сказал: Аллах приставляет к утробе ангела, который говорит: «О Господь, капля, о Господь, сгусток крови, о Господь, сгусток плоти». Когда же Аллах желает завершить его сотворение, ангел говорит: «О Господь, мальчик или девочка, несчастный или счастливый, каков его удел и срок, и каким образом всё это записывается в утробе его матери?» Тоже иштта тера хьадис ду. Пармат свет ца йо, дебач. Так, собар де, собар де. Следующий хьадис, Сахьихь Муслим, 2662. Однажды посланник Аллаха, да благословит Аллах и приветствует, позвали на похороны скончавшегося мальчика, сына одного из ансаров. И я сказала: «О посланник Аллаха». Это Айша передаёт. Сообщается, что мать правоверных Айша сказала: «Однажды посланник Аллаха, да благословит Аллах и приветствует, позвали на похороны скончавшегося мальчика, сына одного из ансаров. Я сказала: «О посланник Аллаха, этому воробушку из числа райских воробушков уготовлена Туба. Он не совершил зла, и оно не добралось до него». Тогда он сказал: «А может быть, другое, о Айша? Поистине Аллах сказал обитателей для рая». Ещё раз. Аллах создал обитателей для рая, когда они ещё находились в чреслах своих отцов, и создал обитателей для огня, когда они ещё находились в чреслах своих отцов. Муслим 6, Муслим, ца доьши тӀаго, оццул наха, тхайш дӀахази тхайшчи, хьо юкъа кхисло. Муслим 2662. Ой, чресла бохуш, хьо дӀа а ехча нахана уьш хӀуй ма ца хаьа, уьш хӀуй, креслаш дуй же, хӀуй уьш. Ну, и, короче, да, специально замутить дина кхара, но до ещё на стадии формирования органаш чохь волуш хенахь ше, да, цу хенахь, короче, предписать. Кхин цкъа повторить до шуна. 2662. Сахих Муслим. Сообщается, что мать правоверных Айша сказала: «Однажды посланник Аллаха, да благословит Аллах и приветствует, позвали на похороны скончавшегося мальчика, сына одного из ансаров. Я сказала: „О посланник Аллаха, этому воробушку из числа райских воробушек уготована тоба. Он не совершил зла, и оно не коснулось, и оно не добралось до него“. Тогда он сказал: „А может быть, другое, о Аиша? Поистине Аллах создал обитателей для рая, когда они ещё находились в половых органах своих отцов, и создал обитателей для огня, когда они ещё находились в половых органах своих отцов“. Муслим, 2662. Иштта гӀоле гӀуллакхе уже сразу хаа ма гӀагӀна хӀун боху, чресла хӀуй те бохуш, дӀа мой череп чесать деш, что чесанул череп и подумал, что такое чресло, так, бохуш. Хаа ма ца хаьа нахана уьш хӀуй. ТӀаккха кхин цхьа момент ю цигахь. Позвали пророка боху, хӀун къамел ду. Тезет кхайкха вуьгуш хилла, ден дӀатӀера. Просто хӀара кхузахь непонятно, хӀун ду хаьий шуна во всём этом. ХӀинца ша йолу дуьне сценарий яц, вай чохь долу сценарий шайга расписанный хилча. Цул тӀаьхьа еш йолу спрос яц, цуьнан смысл дӀайолу. Параллельно две вот эти вот протекающие истины, скажем так, они обе не могут быть одновременно. Либо человек должен иметь выбор, либо человек не должен наказываться. Кхетий шу, стагана хьан выбор яцахь, если хьуна сцена и муха ду аьлча, ахьа яхьа а яхьана, короче, Санта-Барбара кино йина-кх. Полностью так, мотор, камеры, хӀун дина, пш, дубль один, дубль 1000, хӀун дина, кино йоккхуш ву хьо. АхӀа, хӀара нийса тайна, юха яккха, иштта кино яккха а яьккхина. Юха потом цу кино иштта хьажа а хьаьжна полностью. Хьажа Дела лакве цо, короче, Мейсоно динарг, короче, цхьа хӀун дина, чу хӀокхо динарг, вукхо динарг бохуш дац. И движение яьккхина, юха и кино чекхъяьллачул тӀаьхьа цу чуьра актёраш бац. Уьш шишнаш тӀе хийшош и, багуш и, короче, цхьана расстреливать беш и, буьйху хӀуманаш бохуш. Вот иштта ситуация хуьлу-кх кхузахь. Цхьа хӀума дагадеана суна, допустим, хӀора стагана выбор ю боху луш, либо ангел, либо человек. Если ты ангела выбираешь, у тебя есть выбор, есть, наоборот, служишь Богу. Если ты человек, ты делаешь свободный выбор, так, и хӀума цхьа тамашийна хета суна. ХӀун дара, со тӀаьхьа хӀума ца кхиа, аьлча. Ну, хӀинца суна хӀун хезна? Каждому человеку даётся выбор либо стать ангелом, либо стать человеком. Да, дуй иштта цхьа дуьйцу. Шайн даре, суна хезам дац. Цхьа софистский тема хир ю моьтту со тӀаккха. Первый раз хезаш ду Алиев. Ти и законно туьйр догӀун дац. Ладно. Муса, оцу ала гӀерташ вари дика хан ю моьтту суна цо. ХӀара хьадис дац. ХӀокхо вообще цхьа а къамел ца дойту-кх. ХӀара Бухари хьадис дуй? 6594. ХӀара запомнить делаш. ХӀокхо цхьа шанс ца юьту-кх сагана, цхьана нийсвалли иштта хӀума хила. ДӀаязва езар иза, Бухарик, Бухарик, 6594. Башмулла. Муслим а ду хӀара. Муслим а дӀадоьшу аса хӀинца. Цхьаъ Правдивый, правдивый, достоверный, доверие посланника Аллаха, сообщается от Ибн Масъуда. Так. Правдивый и достойный доверия посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, рассказал нам: «Поистине каждый из вас сначала формируется в чреве своей матери в течение 40 дней в виде капли. Затем он столько же пребывает там в виде сгустка крови и ещё столько же в виде кусочка плоти. Затем Аллах направляет ангела, который вдыхает в него дух и получает веление записать четыре вещи: его удел, его срок, его дела, а также то, злосчастным он будет или счастливым. И клянусь тем, помимо кого нет иного Бога, достойного поклонения. Любой из вас может совершить дела обитателей рая до тех пор, пока между ним и раем не останется расстояние всего лишь в одну локоть. И тогда сбудется записанное ему на роду, и он станет совершать дела обитателей огня и войдёт в огонь. И поистине точно так же любой из вас Поистине, точно так же любой из вас может совершать дела обитателей огня, пока не окажется от огня на расстоянии всего лишь одного локтя. И тогда сбудется записанное ему на роду, и он станет совершать дела. ХӀара Брюс Ли ву кху чохь, бехк ма белла иштта. И цо и тӀаьхьара доьшуш дац те, и цицкий бре. Цундела, хӀинца цо Аллаху акбар олу бохуш. Дела, сецар уже кӀордина суна, короче, вообще, Брюс Ли. Цо тӀаьхьара доьшуш ду бохуш, ари. Дела, Брюс Ли Ӏад ца Ӏаш. Короче. ДӀавала са цо чохь палца буьйцуш боху, пока не окажется, а? И тогда сбудется записанное ему на роду, и он станет совершать дела обитателей рая и войдёт в рай. Хьажал, Брюс Ли сразу в стойке дӀахӀутту-кх и дӀадоьшу. Дела, ха, дела, палбо, а буьйсанг стери бохуш, реза доцуш, да, юхавала. Этот хадис передал Муслим, 2643. Также этот хадис передаёт Ахмад, 1-382, 414, 430, Аль-Бухари, 3208, 3332, 6594, 7454, Абу Дауд, 4208, Ат-Тирмизи, 2137. Короче, хӀокху хьадисо шадерг, как бы, кхо хӀун боху, ахь хӀуъу леладахь, хӀуъу лелийна болуш хьо валахь, хьо мел чӀогӀа дика кӀант хила гӀертахь, хьуна жоьжахати яздина Аллахьа. Хьо в последний момент, короче. Хьо в последний момент оцу жоьжахати новкъа, короче, йолу движение лийр ву-кх ахь боху. ТӀаккха хьо жоьжахати чу дӀа чу гӀур ву боху. И после этого, когда говорят, иштта, цунна просто хаьара, юха цо дӀаязйира цхьа иштта, цхьа несостыковка хуьлу цунах, цхьанна аьлла. Просто и даций дуй боху дац кхузахь. Нагахь санна иза иштта далахь, цул тӀаьхьа наказание яц, иза уже непонятно хуьлу. ТӀаккха кхин цхьа аят ду хьуна цу тӀе догӀуш. Шех дакъаделла аьлла дарий, уже перо поднято алар цигахь муха. Так, симуланаг дарий. Чернила высохли дар ма. Да, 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 да. Иза а цу тӀе догӀуш ма дуй, шех дакъа типа яздина ваьлла ша, пошли нахрен боху ма дуй. Ас уже, короче, шун дендаг ас дӀаяздина. ТӀохал дӀа ма дуй, хӀокху наха хьоьгара болу бали. Вечу нах богар барий. И ду шех дакъаделла аьлла. И ду иза а цу тӀе догӀуш ду-кх, стопроцентно. Брус Ли кху чуьра Брус Ли креза вацара, иза Ӏадуьйш, цхьа вон сальтош еш. Кена тӀе. Ӏатте бари тема чухуш ду цо. ГӀайрца ваьлла. Да, чё? И цицкаш дерьмо чӀогӀа чувствовать ма ю цара, бля. Да, версту. ЧӀогӀа чуйка йолуш ма дуй. Хьан муьлха-муьлха адамиг шаьш хьаста ца хьостий, тӀе ца доьду. До того чӀогӀа иза ю церан интуиция, чуйка дика ю. Пал веш вуй хиъна. ТӀаккха кху яра иза, после определения, язъеш ша ву иза. Шу цецдоккхур ду, шу кафирш хила бохуш. О, террор еш ву кху тӀе. Террористический угроза. Петушиный угроза, йо, цу де дукъо, я. Йо, иза, вай определение йина ваьлла хилча, тхоьга хӀун доьгӀа, вай, хӀун а бича тхо либо жоьжахати кхуьуш ду, либо ялсамани кхуьуш ду. ТӀаккха тхоьга деха. Да. Хьо, иза петушиный угроза хӀун дан еш ю аьлла, аьлча дӀадохуш дарий дам. Ну, кхузахь, со, например, тахана, суд къемат де хӀун а дин бо. Со без суда и следствия дӀавохуьйтур волу, йо, ас буя тӀе дӀалур долуш ду цунна цигахь. Вообще ши копейка, ма пусар хӀама бац цхьа. Ша бо бит базбин, короче, суна тӀе теттина, бидал вале, аса эр долуш ду, аса. Ахь де аьлларг дина хьавеана, ас хьайн ден дакъа тӀекхадариг бохуш. Ма бетташ со ву. Хьуна даг ца даийта цуьнга аьлла йиш йихьа. Хьокхара цхьа пайхамар воцург, массо а велхаш, шен да-нана, шен доьзал, шен йиша-ваша кӀел кхоьссина а, ша верг иштта кхеравелла, ялсамане вогӀу лууш. Представь, докъа къамел Ӏаш а. Просто хаза ма хеза вайна, хьемаш хези, милла а, цхьа пайхамар воцург, массо а шен да-нана кӀел кхоьссина а, доьзал кхоьссина а, чу вогӀу гӀерташ ву бохуш. Чу, мича чу вуьйцуш ву хаьий шуна? Аллахьи голубой дом дац, публичный дом, чу-чу. Цхьа чобала бо кӀентий, уьш а бу шуна ялсаманах кхоьллина. Чобала, ой, чобала хилла цхьа гуреш яра, 72 путани, из шафрана, буц яц, буццах создать йина болу. И 72 Аллахьи путана дуй, кукка ду, AliExpress чохь духкуш а ду шуна и куккалаш. Ва алейна ва алейкумуссалат, алейна. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. И 72 и жиро ю, буццах йина, шафран, буц ю кхи, трава. Акхар 7000 чобала зан мальчик ву, уьш а бу из рая созданный. Царах хьайн да, нана, хьайн жа верг хийцина, и чу вуьйцуш ву хьо, и ю хьуна обещать йина, и ю, и вечно виаграй. Вечно Ӏостам бу хьа лаьтташ. Короче, и хи йистехь и гуреш бац, их лишать девственницы. Вся твоя цель, вся твоя миссия, совокупление, вино, девочки, мальчики. Короче, вечно бразерс еш, хьайн дӀаийр ву хьо чохь. Короче, чохь хотя бы и яц, и Цхьа частичное предопределение ю, хӀинца предопределение ада и рая. И вообще цхьа, короче, иза ца хуьлу-кх цунна тӀаккха. Полностью цигахь ягайо-кх и понятие яц. ХӀинца хьуна ад, рай предопределить хьуна уже йина хилча. ТӀаккха цхьа Действие, это подразумевает уже под действие, ты уже совершишь те, которые уже определяют или в рай, или в ад. Так, это стопроцентно приводит к тому, что и эти действия записал тот же чувак, до трон тӀехь Ӏаш верг. Нет, а? Вот цо ца дича хуьлийла ма дац и. ХӀара кхолла а кхолла. Да, хӀинца, например, хьуна определённый срок ю, иза язйина хилча, это понятно. ХӀинца хӀокху хенахь, примерно, са дӀавур ду, короче, хӀокху дийнахь, хӀокху нийсса новкъа дӀавоьдуш валахь. Это понятно такое, ас вообще логике дилча дац. ХӀинца хьуна там 50 шо язйина, 20 шо язйина, там цхьа шо язйина, хӀокхул, короче, срок ю. Цул тӀаьхьа хьуна тӀе кема доьжна, хьо просто легаш, короче, цхьа лаг иккхина, короче, хӀуъу хилла, дӀаер ю хьан пух. А когда тебе предписали обитатель рая и ада, и потом у тебя спрашивать за твои деяния, вот тут уже, вы меня извините, это полная шизофрения получается. То есть там или это не так, или это не так. Цу шиннах цхьаъ дӀадаккха деза. Цхьаъ дӀадаккха деза хотя бы. Я рай боху иза, я предопределение дӀаяккха еза, я, короче, хӀара действеш яц, уьш выбор яйла еза хьуна. ХӀара выбор де, короче, айса харжа, айса хӀун дийр ду. Сайн хӀуманна дахале, со миччахь хиле. Хьо дуьнен тӀехь ца хилча дӀакхаьчча, цхьана меттехь хӀуманна да а вац, хьо жоп доьхуш ду вега. Боккха бу кхара. Олуш цхьаъ дацара вай. Диъан дуьне доцуш хӀинца дӀакхаьчча, хьо хьийзор ву ца боху бохуш. Хьуна хийла приходишь етташ хеза-кх баккхийчара. Диъан дуьне долуш санна дӀакхаьчча, кхузахь а ву, буххе Ӏаш хӀара а ву. Короче, таӀзар даьлла, кечвелла Ӏаш бохуш. Приходишь еттарх. Дуьне диъан веана хьийзор вац цунна Ӏаш бохуш. Диъан дуьне ду. Так, хӀара цхьаъ дезаш боху кху чохь, 2664. Так, Сахих Муслим. 2664, он же 6774. Передаётся от Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, что посланник Аллаха, да благословит Аллах и приветствует, сказал: «Сильный верующий лучше и любимее перед Аллахом, чем верующий слабый. Однако в каждом из них есть благо. Будь упорным в том, что приносит тебе пользу, и спрашивай помощи у Аллаха. И проси помощи у Аллаха. И не сдавайся. А если постигнет тебя нечто, то говори: если бы я сделал, то не говори: если бы я сделал так-то, то всё было бы так-то и так-то. Отнюдь говори: это предопределил Аллах». То есть, ахь ма олийла, ас цхьа иштта дина хиллехьара, иштта цхьа аьтто хир бара сайн, гӀолехь хир дара, я хӀокху кхузахь, короче, нийса хир дара, иштта дина хила деллара ас, ма ала боху. А говори: это предопределил Аллах, и Он сделал так, как Ему было угодно. Поскольку если бы открывает возможность для козней шайтана. Поскольку и если бы алар дуй, открывает возможность для козней шайтана. Короче, хӀуъу хилла хӀара иштта Дала иштта яздина дара, цундела хӀара иштта хилла-кх аьлча, хьан гӀуллакх чекхдела бара. Да, это тоже, но там, видишь, опять-таки, если мы берём, хьо именно хьан сроки, короче, хьан Кху дуьнен чохь йоккхуш йолу хан, или же хьан там рицкъ, например, хьуна цхьа, короче, цхьа пачка туьха дуур ду ахь аьлла определить дина, и пофигу там, в какое время ты его поешь, сколько ты его разделишь во всей жизни, короче, всё равно хьуна оццул пачка бен туьха догӀур дац. Оццул, короче, хи мер ду ахь, оццул ништарг хьалюзар ю ахь. Когда тебе чётко говорят, что ты обитатель рая или обитатель ада, вот там у тебя ответственность дӀайолу хьоьгара. ХӀунда аьлча ахь, короче, хьо жоьжахати чу хьуна яздинчо ма яздина цо хьуна, или ялсамани чу хьуна яздина цо. Ткъа цул тӀаьхьа цхьа хьан бехкан дуй, хьо бехке варий, цхьа иштта нисло-кх иза. Цу шиннах цхьаъ дӀадаккха деза цигахь. Шайна Аллах ца веза дера дийцар аша иза. ИбрахӀим, и мел болу, и халкъ, вот концепция всемогущества бу аьлла хета суна, и цаьрий просто вот и всемогущий Аллах бохуш, и пал цаьрца ца кегийнехьара, у них вот не было бы вот таких, хӀу олу цунах, дош дийцалла-кх суна. Противоречиш хир ма яцара цига чохь, потому что если Аллах всемогущий валахь, то он как бы по определению знает, или, вот, да, по определению создал тебя таким, как, ну, это предопределение йолуш, всемогущество, концепция мел йолу иза свобода действий рушить ма йой. Цундела, я думаю, и вот из-за того, что они споткнулись на, и цхьа чӀагӀвеш дац, и Аллах чӀагӀвеш, они этот термин чӀогӀа, Ну, я там думаю, что это вообще в несколько веков, несколько этапов, цкъа первый иштта цхьа хӀума, короче, цхьа чу туьйхи, потом несостыковка. Да, да, как с этим, хӀу яра, нет принуждения религии бохуш дерг санна, дог, сначала, да, цунна тӀаьхьа дош ду, я вообще къаьда ма дуй. Всё равно философаш буй, там люди, которые размышляют, они хӀара муха ду, там задаются же вопросами, как это так. И вот получилось так, что одно на другое накладываться деш, цхьа иштта противоречие нисъелла цигахь. Сначала на первом этапе выразили какую-то несуразицу, а потом это попытались ещё дальше подровнять, и получилось ещё хуже. Ибре, цундела ма дац в мире 100 лет дукха долуш целый сборник Коран. 70 сури, 40 сури, 41 сури. Ша долу сура, аят тӀехь долуш Къуръан 100 лет бан, цундела ма дац. ХӀинца хӀара сценарий яц, хӀара ша йолу вай прокрутить еш, даже вай кхуза TikTok чохь Ӏаш, хӀара нагахь санна вайга изменить ца йолуш сценарий юй хӀара, тӀаккха, короче, грехи ши, раи, адди, короче, вообще смысл дӀайолу цигахь. ХӀинца хӀара муха ду вайна ца хаьа, ма-дарра дийцича. ХӀара сценарий иштта ю я яц, как бы ты не можешь Да, Ибре, точности сказать. Но нагахь санна иза иштта елла, то грехи, раи, адди вообще цигахь бессмыслица ю. Нагахь санна хӀара иштта а доцуш, цхьа выборочный, цхьа иштта хуьлу, тӀаккха уже по-другому нисло. Выборочное предписание, там, и эр ду кхой цхьа. Цхьа выбор хила йиш йолуш, там, ялсамани, жоьжахати ша выбрать ян йиш йолуш, тӀаккха уже как бы там, да, есть, короче, ответственность. Ибре, да, со кхулчу хенахь иштта со запрограммировать йина цо шена тӀе дӀалур долуш, иштта цхьа ойтур ву ша. Ша шена тӀе дӀалуш кхоьллина ву цо со вуй. Иза иштта хуьлу-кх иза, хӀунда аьлча хьо хӀинца ламаз деш лаьлла, на один локоть, короче, приблизиться дина ахь ялсамани. Но потом, как тебе на роду предписано, хьо, короче, уже тӀера дӀакхийса волала дехьа. Если цигахь эца концепция следовать да, мазохист кафир валахь, хьо ялсмани кхочур ву, если он предписан дала, из ду, и ду самый. Да, да, юха последний момент, кхин вариант и мега. Ибра, хьайн доьзалхо вийр вара, хьайна тӀера дӀалуш, иштта Дела сайн мац делла сайн тӀера дӀалуш доьзалхо кхио веза аса аьлла. Ца хаьа суна, ца йоьзу концепция. Я не могу. Хьажа хӀинца хьо доьзал кхиош ву, иштта. Ну, всё, не, всё равно суна хуур дац, хӀунда аьлча философски там можно много вариантов думать. Суна и ца хаьа, просто я не могу это знать. Просто здесь не в этом речь. Речь в том, что специально дуьхьал йолуш доьзалхо кхуьур ма вац. Ну, всё возможно, чёрт его знает. Матрица, короче, иштта специально, иштта. Ну, кхузахь и дац, кхузахь важно хӀун ду, если ты уже всё, сценарий расписал, то потом ответственность, грехи, вина чья-то, это не работает. Адал сом уже салават дохкуш тоже, чёрт подери, бохуш. Аузубилла, чёрт тӀехь дийцина. Ламаз дукъун дайс. Левым вац вистхиларч, маршо. Маршалла хуьлда, ИбрахӀим, цхьа дагадеанийра суна, коьртера дела суна, цхьа дийца гӀерташ вара со, хӀинца дац уже. Походу, хьан дагадогӀур ду. Бадиг дийцаш ца хаьа, если цигахь, короче, муха яздина дуй, муха дина дуй, хӀара шадолу гӀуллакх вайна хуур дац. Хьозан Ӏаттина валар и пайхамар. ХӀара шадерг вайн билгалдаьлча, кхунна цхьа а смысл а хир яцара. Виндет лахь ца лахь, ялсамане вогӀуш ву-кх хьо. Я, 50% шансов кхеча. Ну, вахархочун дайн факт другой. И, масала, кху дуьнен чохь вон, дика, иштта, и противоположные стороны шу, и ца хилча цхьа, как бы, иштта смысл дӀайолу кхунна. Вот, уже подробности шу, уж сложные. Ибра, хьо санна Ӏаттина валар и пайхамар ву ша бохуш лелаг вац, ца хаьа суна аьлла. Малх мича буш бу? Бовха Ӏамчу грязный источник буш бу. Ва хӀун яздина муха, ва иштта шегара и хӀумаш ца дуьйцу, и Ӏаттина хьо санна иштта ца хаьа аьлла. Нормально дӀадоьдуш ма дара. ЧӀеран букъ тӀехь плоский дуьне ду кхара, ахь хӀун дийца? Колышкаш дац цо тоьхна долу, уьш. Эх, хаза хӀун хир дара, хаьий? РСЛ, короче. Хьан гуча а даьлла цхьа. Действительно, дуьне плоский а хилла. ЧӀеран букъ тӀехь хилла дац. Дела, ма кӀезиг эхь хетар дара оцу ЦТ-шний, оцу Закир Найкший. Вообще, короче. Дуьхьа бахи, страусиное яйцо. Цхьа грамм эхь хетар дацара цара. Сразу же цӀог хьовза дац. Гой шуна, и цхьа хӀунда кассиро Ибн Ӏаббас цара, цундела иштта. Пайхамар шича ма ву и цо, цундела Ӏалийла ма йоху знамение вара, Аллаху акбар. Ибра, и цӀелахо дӀатоьхна долу колышкаш дац, уьш хӀинца колышка царна чу тухуш хӀума ю. Гунаш, наоборот, иза була хьалайовлуш хӀума ю. Иван Ниндин из одного места, руки, у тебя руки из не того места выросли, олуш дара. И хьадис дало деза те кхуза. И колышкаш царна чу тухуш хӀума ю, Иза лаьмнаш, лаьтта боху тектонический плиташ тӀе а хьалайолуш хӀума ю. Доккха хӀума ду, АллахӀан дешнаш нис бӀостанехьа дерг ду хӀо дуьнен тӀе дӀайоьдуш йолу физик, логик, массо а хӀуманна дуьхьал ду-кх цо дийцинарг. И ва мичахь ву те? 29 тӀевогӀучу цхьа жима хьекъал дӀадогӀур дара те цуьнга? И чӀериг метта ца буьллуш, Ӏад тӀе аьлла ца магар те цо, колышкаш ца детташ. Метта ма билла, аса дуьне долу тӀе вадиллина аьлла. Обязательно цхьа сырьё еза-кх вай, чтобы цхьа колышкаш, цхьа просто иштта будь аьлла, иштта, да? Суна и распросвалы, и шадерг дуьйцучу хенахь, хӀара барыгаш постоянно иза, уже палаткаш етташ кузанаш, кузан маьӀаргаш хьала ма керча, Ибрахим, постоянно. Так, сел хьажа, хьажа, хьажа. Иштта кузан маьӀаргаш муха иштта хьала ца керчаш, вай иштта хьалма туху хӀокху аьлла. Давай, да, иштта дӀа чу яздора вай иштта. Хьала ца керчийта дина. АллахӀа иштта метта ца делийта. И дина эр ду вай аьлла. Шайн года, шайн шин бӀаьрга хьагуш дерг дӀа а хьош иштта, примерно олу дӀа чу яздина ду. Тахана цхьа накъост гина суна оха TikTok чохь. О, къехь де, и АллахӀан мостагӀий, Васин цӀе, короче, оха эфир чу ваххуй, хӀара дуьйцу вара, и жоьжахатехь богар, жоьжахатехь. Оцу наха и жоьжахати юьйцу, да. Со тахана хӀинца соьга цхьамма ван а веана, вай кхоьллинчо, хьол марехь болу зударий хӀара дан мега бохий, вай кхоьллинчунна шена хьалха охьатаӀийта лаьий, до того цхьа капризный барин ву иза, бохуш цхьа хӀумаш дийцича. Со цунах ца тешша аьлла воьдуш ву со, цу жоьжахати кхеташ вац со. Суна ваъ и вообще и Делера информаци ю, и мичара ю, я Далла тӀе харцо а кхоьллинтан, цунна тӀаьхьа а гӀоьттина, со дӀалелла а аьлла. Со Далла тӀе харцо а кхоьллинтан, цунна тӀаьхьа а гӀоьттина, со дӀалелла а аьлла вогӀуьйтуш ву со, цу жоьжахати кхеташ вац со вообще. Массарна мега, хьуна мега. Ва массарна мега, хьуна мега ма ди. Вообще, цхьа хӀинца дика ду, ас поклоняться ца дина, там, ца хаьа суна кхин дина. Со денвина, со ваго, хӀу бала бу вообще, со вагича хӀу тало? И дукха ша дега. Ну, надо же наказывать, бехчун дайн, короче. Шен са ца гаттале, цхьа чу хьажа иштта, да, так, со чу ас багош беш бу, так, со чу ас кайф тоха бойтинарш бу бохуш, чу а хьоьжуш Ӏийр ма вуй. Йогуш шу кафирш бохуш, АллахӀо кхел йича и хуьлу шуна бохуш. ХӀе, вай а цхьа хӀума придумать ян еза, йо, массаьрга дийца, хӀара хир ду шуна бохуш, хӀокхаьрга. И жоьжахати ма йийцар, доккха ма ду и, и хӀума дийцар дац, сан тӀекхуьуш ван 21 векехь и хӀума дийцар. И хӀу, и нах мича измеренехь Ӏаш бу те, ба? ЦӀарах кхоьллина долу иблис дац? ЦӀе йолу. Цига кайф тоха догӀуш ду иблис, со галваккхитан, со хӀара уллехь кайф тохуш Ӏаш ду, йогуш а кафир. Хьажал, со мел по кайфу Ӏаш ду, со а ма дуй цӀарах кхоьллина, хӀокху цӀе ю, хӀара сан хата ю хьуна бохуш. Вукхунна ни хрена хуьлуш дац, цӀаро цӀе ягайо. ЦӀарах кхоьллина ма дуй иблис, АллахӀ бала болу яцахь. Юха хӀара со вогуш тӀе цӀока охьакхеташ, охьаӀенаш, ноткъаш тӀеюьттуш, лерг свинец дуьйцуш, со хӀаллаквеш ву, хӀара приходчу ечу Ӏаш ду-кх суна улле а хӀоьттина. СадоӀуш ду-кх иблис. Цепи ша вин дайти салам. Цепи. Юха мила вара кху чохь хилла цхьа гӀур гӀаз вара, мила вара. Цо ша шун жоьжахати чу оьхуш, короче, шу добивать дийр ду бохуш. Аллаху акбар. Я и уммат, цхьа насильникаш, маньякаш, цхьа мазохисташ, душегубаш, педофилаш, бачабазисташ. И кош Ӏазап дац, и кош Ӏазап концепция, и вообще чисто цхьа русский тюрьма яц. До суда и следствия, да. Цхьа гӀо, короче, дубинкаш тӀе хьийзаш, дубинкаш Ӏуьттуш, токаш етташ, цхьа палца кепа. Кхочун тӀевигале бая насиловать еш. ХӀа, но пупка риши оцу чохь латтош, там, да, показания выбивать еш, короче. Цхьа иштта движение ю, Кош-Ӏаса, чисто русский тюрьма. Ша дерг после суда харцо бакъо къастийна цхьа хӀума деш хилча, это понятно, короче. Подтвердить дина, дӀа меттехь ша дерг. И вообще и суд да концепция дӀа ма йолу цигара. Если тебе рай и ад уже предписаны, и Даджал вообще там нормальный парень. Чисто он выполняет приказ Аллаха, массо а галвоккхуш. Нет, там вообще суд не имеет смысла, потому что всемогущий, он знает, что будет, и он это создал. ХӀун яхьа дина хьо? Ӏен хоржуш ма дуй, и цо хоржича, цунна хаьа, хьо хоржур ду. ХӀун ду, да? ХӀун хир ду хууш, цо кхоьллина хилча тӀаккха? Цуьнан кхоллам бу-кх и, цо ша дина-кх и. И ду-кх и, он имеет смысл, если у тебя есть возможность выбора. Ну, цигахь я ма яц возможность выбора, и у тебя проводят суд, и ещё до суда и следствия кош чу хьа хьуна, но цхьа пупкариш хьа боху, дубинкаш Ӏуьттуш, короче. Хьо полностью токаш етташ, голодом морить веш. ХӀинца цхьа робот йина ахь, допустим, цхьа деш йолу робот яц. ТӀаккха дӀахоьцу ахь цхьа, типа, цхьа ша гонах йолу обстановкига хьаьжжина шен цхьа функциш выполнять йо цо, короче. ДӀахецна ахь, цо ша деш ду и ша дерг а. Типа, уже ахь лелош ма яц и. Но, типа, короче, цуьнан бехк бу-кх хӀинца и цо ша дерг а лелийча дац, короче. Ахь йина яц и, хьуна ца хаьара цо хӀун дийр ду. Лахь ца лаахь, эца 72 гури йолчу вогӀучу вуй. Мила ву боху, а, 72 гури йолчу вогӀучу? Ну, эца ялсамани хьуна ца езахь, иштта хьуна предписано далахь, хьо мел боьха кафир хилча, цига дӀавогӀучу ву-кх, яра, Аллахо шайн предписаница. Хьуна шадерг ду-кх вообще, хьуна коча доьллина ду-кх шадолу хӀума. Иза хӀун яхьа дина, ахь айхьа выбор ма йо боху. И выбор еш болу корта, и мичара баьлла вообще? Цу чохь цхьа устройство ю и еш? Я просто вообще хьох зависит деш долуш, цхьа мичара йолу ца хууш ю и выбор? Типа, или хьан коьрта чохь цхьа устройство хила еза, и выбор еш, а и устройство йинарг уже Аллах ву. Да, хьан выбор, устройство яцахь, а? Хьан выбор не подвластный Аллахом хила езаш ю-кх иза. Либо у тебя выбор должен быть не подвластный Аллахом, либо он подвластный. Не, и не подвластный а хилийта, и цхьа дӀахецна и, короче, хьо иштта. И цхьана агӀор, и Аллахо кхол ма кхоьллина хьан корта и выбор еш болу. Значит, цу чохь цхьа механизм ю и выбор еш, короче. ТӀаккха хӀинца, допустим, хӀан-хӀа, механизм а яц, цу чохь цхьа а правилаш дац, цхьана агӀор хуьлуш дац и багӀахь. А вообще мичара долу ца хууш, цхьа вообще цхьа ша хуьлуш хӀума ду-кх и тӀаккха, хьох зависит деш дац и. Хьуна еш йолу выбор, шадолу хӀума, хьо муха ву, хьо муха кхоьллина хьаьжжина ду-кх и шадолу, ахь мел лелош долу хӀума, хьо муха кхоьллиний, хьуна гонах хӀун тӀекхаьччий, и гонах тӀе мел кхочург а хьан ша хьан тӀе кхочун, ахь хаьржина дац, ахь цхьа хӀума харжахь а, гонах кхаьччуьнгий, хьайн хиллачуьнгий хьаьжжина кхоржа ахь. Короче, ша йолу и процесс яц и. И расписывать ем цигахь оьшуш ма дац и ма дара дерг аьлча, всемогущийчунна. Ахь хӀун лелор ду хаьа, ахь хӀун лелор ду хууш. Хьо кхоьллина-кх цо. ХӀокхо хӀара лелор ду, так, аса хӀара кхуллу я ца кхуллу? ХӀаъ, кхуллу аса хӀара, юха жоьжахатех вагор ву аса хӀара, хӀун ду дан? Так, ладно. Хьоме вежарий, йижарий, махкахой, хьеший, накъостий, террористаш, ваххабитчикаш, галбаьхнарш, массо а Дала нисбойла. Цхьа жимма хьекъал лойла, цхьа жимма Ӏеха ца дайта хотя бы. Иштта ойла, маьрша саг вуй, маьрша корта а болуш, вот и хилар чӀогӀа доккха хӀума дара-кх иза. Кхера а ца кхоьруш, маьрша иштта ойла, нийса дерг, вон дерг къасто. ХӀара тахана дӀаерзор яра-кх вай жимма са а доӀуш. Ӏадика йойла. Ӏадика, массеран. Объяснить. Массо а марша Ӏойла, тӀаьхье Дала беркате йойла.